baba bẹgbe, na ko gha ru uwu baba o, na ko gha ru uwu baba o. Igiogba, ọghe ọmọdiọn nọ o, igiogba o ye. Ọghe ọmọdiọn nọ, ọna ima na mu ne ovbi okhuo, na ghẹ mu akpe gbe ọmwa fua o. Igiogba, ọghe ọmọdiọn nọ o, igiogba o ye. Ọghe ọmọdiọn nọ, ọna ima na mu ne ovbi okhuo, na ghẹ mu akpe gbe ọmwa fua o. A gha re, a gha re oye, a gha wa ghe ta wa o. Emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, mummy, ọ na keghe na sinmwi o, ra mwẹ. Emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Vbene ima ha ya tota mwa, wa rẹn wẹ imẹ mwẹ ọdiọn. Vbene evba sẹ evba, I wa stand by my words. Anything I rhirhi a ta is final. Ma i muẹn nian. U ma i muẹn. Sister, not in this issue. Ẹ vbe gbe issue vbe na. Wẹ okhuo, wẹ okhuo, mẹ okhuo, ikhuo ikhuo ma ya khin. Ma ya mwẹ equal right ne ima ya guan ye ẹmwẹ na. For what? Ebiuwa. Ebiuwa. Ao, lare. Ma mu uwẹ wa. Ebiuwa lọ rhie mwẹ. Lọ rhie mwẹ Ebiuwa. Wẹ ye tuẹn vbe kere uye, uye ba u. Uwu yere, obọ mwẹ vbe eva na, ẹ ya khuọ wẹ. Iyeke mwẹ na, ẹ ya mu wẹ vbovbo. A gbe obọ ne ọ kpẹrẹ ọmwa Ebiuwa, ne ọ gbe obọ ne ọ kpẹrẹ. A gba mu din, a na bọ wẹ kẹ vbe agbọn. Sister! Ah, ah! Vbene uwẹ wa ya guan ye na miẹn wẹ te uwẹ wa mianmian ghe ọtẹn ima ne kherhe na khin. Eh? Ọtuẹn ne kherhe, ne ọ i sẹ ẹgbẹe na. Iye mwẹ. Sister, see I. Mudia nẹ, ẹ o, wa eva na, mẹ ma understand. Na wẹ irẹn fi ero na. Mẹ ma understand, ọna ma dodo vbe emwa na. Eh? Honestly, enough of you, enough of all this. Sister, wait. You want me to do it? You want to agbe? I want to. You want to agbe? Sister, let me tell you one thing. And ya je wẹrẹ. U jere gbe, ẹ u wọ ọkpa ka suẹn. Ne u wẹ gbe vberriọ na vbọ, ọkpọ ya ne kẹrẹ ọgbọ na, ọmọ ẹ o. A ka miẹn gbe yu ẹgbọ khuọ mọ. Let me tell you. Ọna ye do tama mwẹ vbe na. Mẹ mobọ, mẹ da ne ghẹ ne uwa vbe na. Rhunmwuda, ne imẹ a te mu egbe ban, ọ vbe kere rrie. I ghe uwa rre, ẹi na wẹ ne I vbe tota na vbe wẹ i, iye Osaro ma vbe tota, ẹi na tota, ẹi na wẹ ne I danmwẹ uwa. Sokpan ọkpa nọ eva nọ, Ebiuwa, oke ma vbe wẹ na vbe gbe ugboghodo. Ọ khian khian. Arriọghọ vbe iye ne ọ rrọọ rẹn. Iye. Arriọghọ vbe erha vbe iye ne ọ rrọọ rẹn. Iye mwẹ. I a lọghọ. Forget about that. I a lọghọ. Ugba wọ tuẹn. Wẹ. Ọmọ ọmọ ọmọ. Ọwọ mu mẹ. Ọwọ mu mẹ. Biuwa. U ma na ya tell me. Ẹ lẹ mi sẹ na Biuwa. Ma, iye, let me tell you. Biuwa. U are, Iye. U are your honor, when your honor, if you deserve respect, I give it to you. Ọni mẹ. But you don't deserve it. U wa miẹn Ebiuwa, you will see the other side. Ọni mẹ nọ. You will see. Ah, mi o tell me now. Osanobua. Ọma. Osanobua. U rhie Ebiuwa do rhovbiẹ mwẹ. Ii, sister, I ma rhie ẹre do rhovbiẹ wẹ. Iye mwẹ, Osanobua. What is going on here? Sister, uwẹ wa mu mwẹ. Dia o. Uwẹ wa mu mwẹ. Ne I gua rhovbiẹ ọtẹn ima nọ diọn. Okay, mẹ rhie owa. Emwi ne ọ rhirhi a ta, I mu egbe họ ẹre. Ebiuwa. Ebiuwa, jere ghe ọtẹn ima nọ diọn nọ. Ebiuwa, egbe ne ọ muẹn na. Hey o. Iye, vbe a khian ke suẹn? Vbe a rhie na ọdiọn ma diọn, ọvbokhan ma ọvbokhan. Esa mwẹ wa ru gbagbagbagba bi nẹ na gha khuẹ erha mwẹ rẹn kue ye na. Ma rẹn. Wẹ khian nene meeting? A ye do meeting. A ma do meeting ye mwẹ. Vbọsiẹ? Ebi uwa vbe ta mwẹ, iran gia do meeting a. Gbe ovba, gbe ovbi iwe, ẹzọ, igbinna. Iya, ẹ ne kherhe, odaro ku ekede na. Vbọ sunu ne iran na gbinna ẹre? Esther mwẹ mu egbe ne ọ ya gha wẹ erha mwẹ ra? A wẹ na wan kẹkan wẹ, ya wẹ ne I wa do ye obọ ye ebi uwa otọ, ebi uwa wa si amẹ wa gbe Esther mwẹ obi, ọ gele gbe khuẹrhẹkhuẹrhẹ. Ẹ i mẹ wa ya yọn ẹmwẹ otọ, yọn ẹmwẹ otọ, yọn ẹmwẹ otọ. Ẹ i wẹ te ebi uwa ma te right. Esther mwẹ mu egbe ne ọ ya gha wa ni, ọ ma mu egbe yeye. Big mommy na ọghe. I ma rẹn o, mẹ a vbe kha ghe ọ vbe bi evbivbi na. Eh? I ma rẹn o, mẹ ne ọ khian ye 100 by 100 ya ru, with 10 good rooms, siẹn ọkpa wa mu. Ẹ te ẹ ma na yan, ẹ ma possible. Ah, wa tama ọka gbe ne ọ ka bọ guan yọ. Ẹ te wa rre evba ne emwi a rria na. Egbe ne Esther mwẹ, mẹ ma ya yi ghi iran mu egbe ne ọ ya danmwehọ ọka egbe ima ni. I ma mu egbe, I ma ya yi ghe ọ mu egbe. Mẹ khian vbe kue ne ọ do ye ọka egbe, ne ọ do ye oya ya rrie ọka egbe, imẹ ọka egbe erha mwẹ ni. Awa, rhunmwuda brother mwẹ, ọ mu egbe ye ukpo ne ọ khẹke. Eh? So we must respect, yes. Inu ọmwa khian ta wẹ ọtẹn ne ọdiọn wu, emọ ne ọ sẹ a ya gbọn, iran dọlọ odaro yi nẹ, iran ru iyeke ye nẹ. Abi ne ọ yi ikpakpe na ya khu agbọn ya ne ọ viọ ne ọ mu owa kpa. Wa wẹ ne ima ka khian nẹ, a wẹ ne ma a do gha re. But my uncle is not like that. Very nice, nice man. Ufu wọn na. Esther mwẹ khian gbe yọ. Big mommy, ọ ma ya vbe ni. Okhọn ne ọ sunu, emwi ne ọ sunu, rhunmwuda ebi uwa khian kue nẹ, ọnii mẹ ya ghe vbọ. Ovbi ẹre nian ghe Osa rrọọ, ọnii ma vbe responsible at all. Osanobua khian save ima hia. Isẹ o. Osanobua khian save ima hia ne iyeke ghẹ do rhie aginna erha mwẹ, ẹmwẹ khian gha na erhuanrẹn. Ah, awa. Mummy, do rhie evbare mọ. Wa le. I te ba iwinna ne ọ rrọọ. Ebe te ẹdẹ khọnmwẹ, obọ sokpan wa mwẹ gbe mwẹ. Fi kherhe mẹ ne uwẹ ne u do rrie ẹki ne u ya catfish wa, wa dẹ, wa ya le pepper soup ni, ne wa yọ ghẹ ẹdẹ ya rriọ. I te ba ẹdẹ khọnmwẹ vberriọ ni. Ọmọ, ide. Ka mu mẹ. A peaceful man like my father. Erha mwẹ gualọ emwi ne ọ tọn. Eh? Ha. Ah, ah. Iye wa rre ba, bọ wọ ye? Ne Osa rre bọ khian. Ọ jẹ. Yes, emwi iwinna vbe a ye. Ọ, sa wẹ si iwinna, gha, yes. Meeting vbe jọ vbe owiẹ na, vbe ọ gha jẹ? E meeting. E meeting rrọọ vbe mwẹ. Ah, e meeting rrọọ. Imẹ ke kpa rre iwinna ọghe, ọ ma wu wẹ rre meeting. What is there? Erriọ I te ta nẹ, sokpan ọkpa nọ, e meeting, a ma ghi do e meeting hiehie. Vbọ sunu? Ẹ, ovbi iye mwẹ ne ọ wẹ irẹn miẹn evbiẹ ne ọ ghẹ yi viẹ. Erriọ ghi sẹ nọ. Erriọ ghi sẹ nọ ghi yi viẹ. I yi viẹ o wẹ, wa ghe ne irẹn na ọdiọn ni, ukpẹ ọ sẹtin a lu ẹre yan ma vbene ọ rhirhi miẹn wẹ, ẹmwẹ kẹmwẹ ne ọ rhirhi tama ima ni vbe iye ni kotọ, ma wa zobọ lele. Sokpan ọkpa nọ, I khian sẹtin sunu vberriọ. Ẹ te sunu vberriọ vbe mwẹ. All things are passed away. New era, ẹ i ma ye na, ẹ sẹtin sunu. A wẹ ibiẹka ne ọ ka ya ghi ma ni, mẹ ghi ọvbokhan. Vbene imẹ i vbe ye na, ọrhuọn ọkpa dede a gbọ yan mẹ deghẹ nọ na ovbi iye mwẹ ne ọ diọn. Ẹ te sunu. Ọ tue ne ọ dẹ ma kọn wa wẹ meeting. Vbe sister isi wa ye, wa ye, wọ i ta yọ. Ọghọ ni, wa sẹ ọghọ ni ra. Uwẹ wo ovbi iye mwẹ ni ẹguan. Ẹguan. Vbene ọ ghi fu sẹ vbene ọkpa nọ ta. Ulọkọ na ẹwẹ, wẹ ẹwẹ, ọ ta yọ. Wa cha, ghẹ sister si wa guan, ọ fugbe, eh? Ọ si ọ fugbe. Ọ da mwẹ vbe. Ọ da mwẹ wẹ, te vbene ọ ta ye wẹ position ghẹ ne mẹ ye. Wẹ ju ẹ na. Wẹ ju ẹ, te position ghẹ ne mẹ ye. Oh, ovbi iye ima ni ọkpa ghẹ mwẹ right ọkpa nọ ya lu ima vbe na miẹn wẹ, ọ nobody, ẹ i ma ghi ma mwẹ sẹ ọkpa vbe ke nọ ye. Je la wo, ọni sẹ, ovbi iye wa ye khin. Ọkhọkhọ wa la wa ta ẹse, right. Ọna na, ọ ma sẹ wẹ, ọ ma ne wa khan vbe a gu iye. Wọn ovbi iye nọ. Ọbọkhian mwẹ la wa. La wa. Sokpan ọkpa nọ, imẹ yan dandandan. Odẹkodẹ ne iran rhirhi wẹ iran la, emwikemwi ne iran rhirhi wẹ iran ru, I rre evba ni khẹ iran. Ever ready. Ẹmwẹ nọ ta sẹ. Emwi ne ọ sẹ mwẹ gbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Emwi ne ọ sẹ mwẹ gbe o, mummy, ọ na keghe na sinmwi o, ra mwẹ. Emwi ne ọ sẹ mwẹ gbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Eh? Mummy. Ivie. I gha ladian. I gha ladian na. Wẹ wa vbe kpẹsin. Ọ ma ne u dọlọ emwi ya yi. Mummy o. Ukpa meeting ọghe ne odẹ ne uwa yo, ọ wẹ vbe yu. U ma i gu mwẹ guan. A ma ghi do meeting rhọkpa nian. A ye do meeting a. Ebi uwa gia do meeting a. Kẹrẹ ikẹ ne ọ gha rhovbiẹ mwẹ ne odẹ ghe ebi uwa. A ma do meeting. Iye ne Osa. Wẹ i rhovbiẹ wẹ ba? Dede ni suẹn. Ẹ ba vbe owa. Ọ wẹ na gha owa. Owa nọ, mẹ khian kue na gha re. Ukpọkpa gbalaka i rrie yo. Ukpọkpa ghẹ gba nẹ, ẹ i ya na do ya oro rre uwu egbe ya ghẹ da gha owa. Mẹ. Mummy, wẹ vbe take it easy. Ẹzọ na wa so ene ẹzọ fo, wa sẹ ebe ne ẹzọ fo. Ha? Wa vbe ivbi iye wa koko ta, vbene uwa khian gha khuo na rẹn. Nene peace a rre ya. Nene emwi ya wa yọn. A gha khu. A gha khu yan mẹ ne ọdiọn. A vbe rhie obọ gbe ẹre ọmọ ọdiọn vbe gha khua. Ọmọ ọdiọn yan, ọ yan wa. Ivbi iye yan hin na. Ikhuo ma khian ọmọ okpia rre uwu ẹbu ima. So for that reason, mẹ ne ọdiọn ne okhuo mọ yan wa na. A gu mwẹ gha re. Mummy, a ru vberriọ. Ọ ma vbe rhie uwẹ ka ta rhie uka deba iran ghe kekeri rrie. Ivbi iye yan hin, wẹ vbe ivbi iye vbe a? Ah, mummy. Okhuo na, owẹ na, ma understand, owẹ na do tua gbe. A wa gu wẹ guan, u rrie. Bowa baba. Wa tọkẹ. Iso wa mwẹ. Bowa baba. Kọ baba, bowa. Bowa baba. Egbe a ye. Egbe ya wa ma. A ya wo wa. Ya ma. Kọ baba. Ya ye egbe na wẹ. Avbe 20 kẹ vbo. Egbe wa rran ma baba. Kọ baba. Ẹmwẹ owa ọghe erha mwẹ, ẹ i rhunmwuda ẹre do miẹn. Ọ dia? Ẹ o, ọ ma de baba. Wẹ ghẹ etẹn mwẹ na wẹ ukpeha ma ke do gha okhuo erha mwẹ. Ukpeha gba nẹ nọ, ma hia ghi si koko a na wẹ ne ima tie yọ. Deghẹ ne imẹ na rre evba, okhuo gha de ne ivbi iye ivbi iye, ẹre na ta kherhe na. Ẹre na wẹ ne erhulẹ do khama wẹ baba, rhunmwuda ẹmwẹ ne iran gha khọn yi, ukpeha gba nẹ ne ọ khare wẹ na do gha khuo. Ọ wẹ sokpan ima werriegbe vbe mudia, ne ukpọkpa werriegbe vbe gbe iran. Ọni mẹ, ọni mẹ rẹn vbe, vbọ ghi zẹ de vbe ọrọre orhiọn ne ọ gu kha wẹ na wẹ ne ukpọkpa ba ukpeha ne uwa ya koko ta. I ma rẹn baba, okhọn ne ọkhua nọ, I na wẹ ọ ma khẹke wẹ ne u do họn unu na, unu la vbe odẹ, ne I tobọ mwẹ iran dee ne I do tama wẹ, ne I miẹn na rẹn emwi ne ọ sunu, uwu ẹbu ima vbe tẹn mwẹ. Okhọn ghi wa ye na. Ẹ ma ta. Okhọn ne ọkhua nọ baba, igbinna, okhọn. Wẹ sẹ. Ọmọ. Ne u na do khama mwẹ ẹmwẹ na. Okhian ne u khian na, okhian si uwa khian zẹ. Wẹ sẹ baba. Eban na zẹ erha uwa, agbọn ne ọ ghẹ emwi, ne ọ na kha wẹ omẹwaẹn ẹre u khin, wẹ a wo okpia ẹre uwa khin ẹre. Ma mẹ do bẹghe ne ọtẹn mwẹ ya ta gbegbe ya. Wẹ sẹ, wẹ sẹ vbe erha mwẹ, emwi ne ọ ye vbe kherhe vbe kherhe. Wẹ ghẹ gbe okhuo nian, ma gbẹn mẹ ghi họn nẹ, bu emu ne uwẹ sotọ. Ya gualọ ẹdẹ, I tie uwa eha, ne I guan ye ẹmwẹ na. Ehọn baba. Ma. Ehọn. Wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. I de khama iran wẹ uwa nian rrie evbare guẹ. Ẹ o baba. Ọ ma ru rhie vbe owa. Ẹ ti ma ru ni rhie vbe owa, wẹ I rhie evbare ne bank a dee. Ya were gbere. Ọ ma. A mọ gha le evbare mu ye kula mu gera mwẹ. Wẹ i vbe rhie ọghe mẹ nẹ, wẹ sẹtin le evbare gi mẹ. Ya, ya. Vbene mẹ vbe rhie evbare na, u te ka vbe rhie ọghe mwẹ. I wa rhie evbare bank wa dee. Ọ ma. Avbe mu ẹkhẹ dọ vbe. Iran baba. Wẹ sẹ baba. Kọ. Iran ya do wa, wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ. Kọ. Iran do. A gha wa ghe ta wa o, emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, mummy, ọ na keghe na sinmwi o, ra mwẹ. Emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Ukhu baba, ọ na e ne orhiọn ọkpa mu. Ukhu iye, ọ na e ne orhiọn ọkpa mu. Ukhu baba o, ọ na e ne orhiọn ọkpa mu. Ivie! Uwa. Vbọ ye? Ẹ sẹ. Kọ. Ah ah. Uwẹ aro vbe, uwẹ aro vbe dẹn? I do miẹn ọmwa na. Egbe vbe ye? Yes, sir. Mummy o. Ọ rre owa. Kọ. Big mummy o. Ọ rre owa. Ọ ma. Wẹ do. Take care. Bye bye o. Osa. Ihọnmwi mwẹ, Ọkagbẹ call mwẹ. Ọkagbẹ te. Ọ vbọ sunu? I ma rẹn. Ẹmwẹ ne ọ call mwẹ ba. Ja, maybe ọtuẹn ne ọ do kue ya report wẹ ma. Ọtuẹn ne ọ do ya report ma. Then iran ghọghọ na vbe mwẹ. Te a ka vbe wa ghọghọ. Ẹghẹ ne imẹ miẹn na te emwi ne ọ rọnmwẹ orhiọn ma Ọkagbẹ. My God. See, honestly, I'm no longer comfortable with all this. Okue property na Ghana. Eh? Ima orhiọn, ima isotọ okue property. What did you mean? No, sir. Okay. Inheritance ne ọ si mẹ egbe. Ne I wa si a nẹ, imẹ kpa wa ladian wẹ iran wa claim ẹre a. Isn't it say a? Inheritance. Worry about it. Erhunmwu passenger so wa kpa ẹkan. A gbe na ji. Eh? Ọ wa kpa ẹkan. A gbe. A nọ evba ne uwa khian gha. Ẹmwata khọn nọ, u khian u gha. Ọghe wọn, ọghe mwẹ. I must claim that my share. Ya claim ẹre mwẹ. Wan. Ọ ma wo property owner. Ọ property owner. A gele do gele ya kpita wa gele miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọghẹ. Ne Osa wọ guan na. Okay, re ne erha uwẹ na wu. The reason uwẹ na ya claim property erha uwẹ. Ẹ tu gbe a sẹ. Mẹ lele iran drag ya. Ọ wa je emwi iran tie mwẹ dẹ, a de ore do rre ne ọ sẹ obọ vbe property ọghe erha. I ma lele iran drag na. Ẹ vbe ẹsẹ vberriọ. Ẹhẹn. U wa wa khama iran wẹ, u mwẹ emwi ne u ye property erha ya ru o, wẹ iju ẹre nẹ. No need ne iran viọ. Wa ta vberriọ. Ija, ọni a fi so, it's my birthright now. Keke ne really, no, so. Osa wa ghe, wa gu mwẹ wa. Ati u ghe obọ mwẹ na. Ya u bi ye kobọ ya wa gbe ye unu na. I gha gbe ye unu na. Egbe wa yin mẹ, emwi ne ovbi iye mẹ wa ru mẹ ne egbe yin mwẹ. Wẹ te wẹ ọ khẹke ne u understand. Huh? No, I understand, but at least work off. You guys should take it easy with her. Awa wa. Well, take it easy. Iye ti take it easy. Why? Wẹ ghẹ ya, ẹ i ya te story ne ima wẹ wẹ, I ma rẹn ye nẹ. Erha mwẹ na kpa. Ẹ ọ train mwẹ, ọ koko mwẹ. Erha mwẹ, ọ wẹ mẹ ye position ne imẹ ye na, ne ima wẹ enjoy. Till tomorrow. So, a property ni khian vbe ghe vbe obọ erha mwẹ, even if it is just half room, is anybody, no matter what, is a. Mom, I understand, no, ma, you understand you. So, Papa, no, why just, why go time? Why go kpan drag you? Why you take it easy with her? La wo wo. Eh? Man, we just do agbona ba mi property, no ma save me. Please, just take it easy. That is good. That is if she wants it easy. I will take it easy with her. Hey, excuse me. Je wa ko property, wa ni property, wa ni nọ si family, wa la wo wo. Vivi ye gbagbe o, vivi baba gbagbe na la o, vivi baba gbagbe, na ko gha ugbo baba o, na ko gha ugbo. Eyan, ẹgbẹ mwẹ. Baba, egbe o. Egbe wa ma. Mọni ya egbe. Ayẹ ma. Ọ wa vbe ro. Wa wẹ se. Emwi ne ọ ya mwẹ tie uwa. Iwe niyẹn. Vbene uwa ghi ya zẹ vbe iro ẹmwẹ ma ne uwa ghi mwẹ vbe otọ, vbene uwa gha ya gha ọtẹn mwẹ ẹghẹ erha uwa, ọ ya mwẹ tie. Wẹ sẹ baba, ukpo ne ọ dẹ ma vbe ima khian gha ẹe, sokpan mẹ ma ghi rẹn ne etẹn mwẹ ghi khọ yi wẹ na. A na sẹ vbe ẹghẹ sẹ. Ọkagbẹ dọmọ baba. Ọtẹn ima ne ọ diọn na, agreement ima eha wẹ, erha ima wu, ma wu, ma rre 3 years yọ, ima hẹ ya gha okhuo erha ima nọ wu. Ma ghi sẹ eke ne ọ ye ya khama rẹn wẹ zẹ vbe ọdiọn, ma na vbe rhie uyi ni nẹ, ma na bu ẹre rre owa wẹ, vbene ọ ghi ye na, ọ sẹ na ya gha ukpe a gba, 3 years and some months now, ne ima do gha khuo. Ẹ ọ vbe iye ima ne ọdiọn na khama ima wẹ, ne ima ye vbe rhie an additional 1 year ye vbe yọ vbe ukpo ne ọ dee, ẹ i ma khian gbe khian gha khuo ni. Baba, eya ima di ma na, rhunmwuda ma khian kue. Isi uwa. Baba. Uwa ya ma na hẹ. Ọsọ na rhie gele rhie ma mẹ yan wẹ ọkpa vbe 3 years. Nẹ ne ọtẹn mwẹ ghi wu na ghi hẹ ẹre. Uwa ya zẹ iro na hẹ, iro ne irẹn vbe otọ. Wẹ sẹ baba. Vbene iran eva ta ẹdẹ na, iro ẹre wa nọ na. Sokpan, 3 years gba gberra, ọ vbe rhie uki ne ọ khin vbe yin egbe. Ẹ i ma vbe bi wa na zẹ vbe owẹ ne ima do gu iye ima nọ ne ukpe eha gba nẹ, ne ima ghi do gha khuo. Ma ghi sẹ evba ni nian, ọ wẹ irẹn werriegbe rhie ukpọkpa vbe werriegbe vbe evba re, 3 years and some months now. Ọ wẹ irẹn mwẹ ẹghẹ vbe ẹvbo ni, wẹ irẹn mwẹ ẹghẹ ne a gha khuo. Ọ wẹ ne ima khian, ọ wẹ ukpo ne ọ dee, ma gha dee. Evba ni ebi wa na wẹ irẹn kue vberriọ, ukpe eha gba nẹ, ukpe eha vbe gba gberra. Ebi wa i vbe sọlọ imẹ ko mu egbe kẹdẹ ra dee, mummy, gie ima do gha khian, gie ima do gu sister, ma ma na gu sister, ẹ tobọ ẹ te ima, ẹmwẹ na vbe wọ ma, gie a do gha khian. Mẹ ma ghi rẹn ne ọtẹn mwẹ ne ọdiọn ghi mu yo mu rre vbọ na, wẹ iran ru egbe vbe rhie ukpọkpa vbe ba ẹre. Ọ yi mẹ wẹ ne ima bu uwa dee ne ọ ya mwẹ ya bu uwa dee do talọ ma wẹ vbe ẹdẹrriọ. Ma ya keke ọkoko rinmwi, da dọghẹ sẹ otọ, ivbi emọ da dọghẹ, eyẹ wẹ rhie eyẹ. Ha? Idẹdẹ talọ ghi khin bọ na. Sister, ẹ ghẹ ti gba vberriọ. Ọ wu ukpo ne uwẹ rhie ba nian, wa baba, ma kue. Ma chi wa ne uwa do gbe zọ. Vbene ọ khian ye, ya ru mẹ tobọ imẹ gha rre. Na rhie gba ẹre. Ẹhẹn. Idadọghẹ ne ọ sọ egbe. Exactly. Ya mẹ ma gualọ ẹzọ uwẹ ke uwa rhọkpa. Wẹ sẹ baba. Ẹ ko gba ẹre ne ọ sẹ. Ma. Yes, sir. Yọ ni sẹ. Yọ ni wa sẹ. Wẹ sẹ baba. Sokpan I gha dee, I gha rhie orhunmwu ọkpa rre uwu ẹgbẹ, ne ọ ni vbe gha ru osẹ vbe imẹ. Da ọmwa dọghẹ gha vbe dee, wa na, wa vbe viọ emọ ivbi uwa, wa viọ nene werriẹ. Wẹ sẹ baba. A wẹ da ọmwa dọghẹ sẹ ne osẹ vbe aro. Yes, sir. Na ya wẹ. Ẹhẹn, Joe, mẹ khama ne u khian meeting, meeting gha ye. Meeting wa ma vbe mwẹ. Meeting was very, very okay. Meeting wa ma, was good. Oh, okay. Ọkaegbe, ọ ghi khama ima wẹ, rẹn tobọ irẹn, ẹdẹ Sunday, iran ya tobọ irẹn gha owa nene ima. Oh, wa ma vbe. Ọ wẹ ima dee vbe ẹdẹrriọ, ọ wẹ ne ima rhie ivbi ima, ovbi ima, ne ima rhie lele egbe a dee. Ivbi uwa? Ẹn. Ah. Ima rhie lele egbe a dee. Ẹdẹ Sunday nọ ni khin? Ẹdẹ Sunday nọ dee na yan. Ẹ o, I miẹn obọ o. Ha. This Sunday, this Sunday, mẹ kha vbe wẹ na, na wẹ this Sunday, birthday ọghe ọse mwẹ na. And I suppose ni gu aro from morning. Yeah, Ọkaegbe. Mom, I can't go. Ẹtin, I miẹn obọ. No, sir. I miẹn obọ. No, sir, vbe mu ada diẹn gbe a, no, sir. Huh? Family first. Whether you like it or not, you are going with me. Ah, ah. Final. I miẹn obọ. Please, I can't forfeit my friend's birthday party. Ah, ah. Ẹgbẹ mwẹ nọ, ọ wa yan party. Ọ ghi ọgọ mwẹ vbe uwẹ. No, I miẹn obọ o. Wa tobọ uwa wẹ yin uwa. Darọ vbe. Ma? La vbe mwẹ, Adizọla nọkhua this Sunday, ma vbe kele unu. Ẹ o, ẹ do wa, what even? Unu dọlọ owa yi. Vbọ sunu? Ọkaegbe vbe irẹn dee ne irẹn do mu ima. De ne ọ do? Ọ wẹ iran gha wa, iran gha khin. Dokhu ne iran khian gha? Ẹ, owa na. Owa na? Iya. Iran do gha wa na. Wẹ ne iran ẹdẹ rre, iran gha rre. Vbe ọmọ na ye sọlọ sọlọ kẹdẹ rre, a do iran ma gha re. A ghi do dọlọ yi ne iran do gha re. Wẹ ne iran rre, iran na la emwa. Emwi ẹvbo iran khian miẹn, emwi ne iran ru iran re, iran ghe ọmwa iran do vba vbe owa. Ọna mẹ wa ya ta ẹre wẹ, ọ rhie ma wẹ imẹ biọ. Ẹkpẹn biọ jẹ wu. Iran gha fian wu. Iran gha rre. Hey! Iran ya ru iran diri ye kevbe nẹ. Isi iran isi mẹ he, wẹ isi iran ni mẹ. Vbe iran ye ne Osanobua rọ ne iran ye kpele obọ ni, ọ gu wẹ ba vbe ne ọ miẹn. Emwi ne iran, wẹ sa, ẹmwẹ iran, wẹ ne iran dee. Obi wẹ. Wẹ ne iran dee. Esagiẹn mẹ ọ vbe wẹ kpe. Wẹ mẹ ghe, ọ wẹ ghe, ya vbe suẹn ne bọ, u do ada mwẹ yi, wẹ ne iran, wẹ ne iran, wẹ ne iran. Emwi iran ru iran, wẹ ne iran la emwa. Wẹ ne iran dee, wẹ ne iran do gha wa. Ebi kẹsẹ de Sunday Osanobua. Wẹ ne iran dee. Ọ gbe ima vbe dia. Iran do gha wa na. Ẹ lọ, iran lọ diọn rre. Iran lọ diọn rre. Wa ma vbe mwẹ. Ọmọ ọka nọ nọ wẹ. Iran lo okpia rre nian. Iran do gha, wẹ ne iran dee. Iran bọ wọn. Iran wẹ iran wa. Do gha, wẹ ne iran dee. Iran wẹ iran wa. Owa Sinoga. Brother. Wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ. Musa. Ẹse nọkhua. Ah! I ma believe ne uwa mẹ vbe bẹrẹ ra vbe nọkhua sha. Ah, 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 ah. Ẹ ghi mẹ vbe dẹrẹ, mẹ na ye ovbi ẹ, ovbi ẹ. Ya, vbe campus bẹghe, bẹghe nọ ta. Ah, wa wẹ sẹ, ah. Normally na, we dey for you now. Ma keke we appreciate ma. Ọse ne ọ sẹ ọtẹn ma ghi ke, so we dey for you, my brother. Ẹ, wa nọ, wa na khin, wa na khin, wa na khin. Ghẹ, ọ ghe ne ẹmwata. Ma gele wa hia. Sokpan, wẹ tama wẹ, wa i lele Jesu ni nọ, na birthday mwẹ. Ma rre evba nian. Ghe enosa sa. 6 o'clock mẹ sẹ uwẹ nẹ. 6 o'clock. Okay, okay, very good. But ọnii ọkpa wọ sha, but I ma ka khian rre o, ya rre sha, but ọ gha re later, rhunmwuda iye mwẹ. This Sunday ne iran wẹ, iran gha property ọghe erha vbe ẹdẹrriọ, so ọ wẹ ne I lele iran khian. So mẹ gha through ne evba nii. Ya do vba wa odọ ni, definitely I will come. Ghẹ tama mwẹ ghe u ma rre. Hẹ. Ya rre na, ẹ vbe miss ẹ. Nosa, u do wu ya vbe rre na, we try we rre rre. Ẹ, a do ya rre within 5 or 6. Okay, so far I come. Ẹ, only mama go along. My brother, my brother. Ọ, ghẹ wa, ọgha ọnii nọ. Ẹkpẹti wo de gbe ma gbe. Ẹ, yọ, iwe bẹdẹ ọvbe nu wẹ. Ah, mo ike gbe. Sọlẹ, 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 ye de we bẹdẹ ọvbe nu wẹ. Wa wẹ, wa wẹ. Ọba ẹsẹ vbe rriọ, I will try my best to Very good. Yes, o. Ayo na. Ẹ kira gualọ ke yo. Okhuo nọ vbe Johnson wò dọ. Oye. The man ye wa. The man ye wa. The man ye wa. Ọghe ọmọdiọn nọ, igiegbe oye. Well, ọ tie uwa, wẹ I ma do guan, na do zẹ okan ne ọ kan mwẹ ukhu ne emwa nọkpa si ẹre do, vbene a ya gha ẹre. I tie uwa ba, zẹvbe etẹn mwẹ ne uwa khin, ne ima gba tae, ne a rẹn vbene a khian, vbene a khian ya gha ẹre. So, I tie uwa eva ba, ọnii wẹ ne ima do guan kan na. Bros, wẹ sẹ, ẹ i te vbe ma vbene u vbe mu ẹre na, sokpan wẹ mẹ vbọ, mẹ te vbe tua khama ima vbene a khian ru burial the big mummy. To me, okhuo na ma wa dey important for now. Well, ọ ghi mẹ, emwi ne mẹ miẹn wẹ, ọghe property ne uwẹ tama, a wẹ ne ọ ya miẹn ọkaegbe. Ẹhẹn, iran wẹ ne ọ te emwi ne ọ sẹ. So let's also let them to know about this discussion, you understand? Na emwi iran ta, and then we can move further to the next step. Wẹ vbene u ta ba wẹ, ọ te wẹ eti wa na do discuss vbene a ya big mummy. Yeah, eni ya vbe deba, you know, ọ vbe okhuo vbene a ya gha hu ẹre, kevbe vbene a ya big mummy, eni ya wẹ. But vbene uwa vbe ta na wẹ, na ka miẹn ọkaegbe nẹ, vbene ọ te mwẹ ta ba. That's fine by me. So, a wẹ ya miẹn ọkaegbe, so, na. Yeah, na ya miẹn ọkaegbe. And again, much property everywhere now. So it's not that house and the other two lands, that's all. Well, that's fine. Well, much property there. Hello, bros. Bros, how far? Na food don dey house. Well, maybe, yeah. That way na, food don dey, food don. Je. Ewẹ. Je, wa ye je meeting vbe akhuẹ? Ya yo, ẹ ma ma yo. Ọkaegbe wẹ ne ima hia dee, na do te vbene a ya gha khu erha mwẹ. Ẹmwẹ ma yo vbe mwẹ. Mẹ te mwẹ eke ne imẹ rrie. Wa rrie? Ya mẹ sẹ. Ẹo. Ọkaegbe wẹ ma dee, ọ wẹ ne I da dọghẹ rrie ovbi ẹre ọkpọkpa rre. Ya khian ikha mẹ ne ọ wẹ mẹ ọ ya tama rẹn wẹ ghe emwi ne ọ sunu vbe owa ima. Ẹhẹn, mẹ ọ khian ikha ghi ma miẹn ọmọ rrie rre. La wa lele mwẹ ye ma. Gọ. Wẹ sẹ. A ma ye mẹ tian wẹ, ọmọ khin mwẹ ye. Wa khian re evba nẹ. Ii, ọka nọ. Dene ya ghẹ, dene ya ga. Ẹ, u mu nene iyan rẹ nẹ? Ẹ, mu ẹre. Ẹhẹn, ọ ma nian. Kọ. Wa wẹ mu nene ebo gare ni gu wa bolẹ emwa. Ẹhẹn. Kọ vbe mwẹ. Ọmọ ne uwa. Ẹhẹn, wa ko sẹ. Wa ko yọ. Sayi. Sir. Egbe wo? Wẹ la kpọnmwẹ Osanobua egbe ya, egbe ma. Wa ko yọ. Dọmọ sir. Wa bo khian. Dọmọ sir. Wa kọ. Wa bo khian sẹ. Wẹ ne I rhie la asẹkẹn na, ya kpọnmwẹ uwa zẹ vbe iro, kẹkẹ vbe emwi hia ne uwa ru kugbe ne a ya miẹn wẹẹ, egbe ọtẹn mwẹ ne ọ rhie ẹwa, a ru ẹre, wa ru ẹse, wa ru ẹse kakabọ, wa ru ẹse. Ah, enọ, wa tọ kpẹẹ sir. Wẹ ne a ya wẹ ima hia kakabọ kpọnmwẹ. Rhunmwuda okakabọ ye a ne ima, ne a ya miẹn wẹẹ a do ru emwi ne egbe ọghe egbe ne erha ima nọkhua. A na miẹn wẹẹ a do hẹ, a do mu ẹre ye otọ, u ru ẹse kakabọ. Osanobua fiangbe. Dọmọ sir. Enọ, on behalf of my younger ones, ẹwẹ ni rẹn lahọ. Na rẹn ẹdẹ na khian, na khian do ra vbene a ya gha okhuo ọghe iye mwẹ, ọghe erha ima nọkhua ne ọ si a. I da dọghe miẹn na rẹn vbene ọ ru ọghe ne ọ ye ọghe o. Osayi, unu wa kọe nẹ. Ọna emwi na kherhe yi. A khian wa ẹko tota mwa na. Zẹ vbe wẹ emwi ne ọ sunu kẹkẹ emwi ne a la gberra. Emwi na kherhe yi, wa zin egbe ruẹn. Wa gha zin egbe. Wa họn. Emwi ne ọ rre evba rẹ wẹ, a wa zin egbe nẹ, ne a re iye uwa ye otọ rre nẹ. A ke do gha miẹn, a ma rẹn nian, okpia dia, ọ khẹke na wọ ni. Ọ wẹ, ẹmwata nọ hin, ẹmwata hin nọ wa, ẹ na miẹn wẹ a ma re iye mwẹ, ẹ da mwẹ nọkhua kpa, a re. So, ma zẹ egbe, it's okay. Wa kha vberriọ, no problem. Okay. Dọmọ sir. Wa ko yọ. Wa kọ. Dọmọ sir. Wa i kpa o, I khama iran ne iran ru emwi ne uwa, ẹ te wa sẹ owa mwẹ nẹ, wa kpa vberriọ. Wa họn, Daddy. Ẹ o, ẹ ti tọ na. Uwa do tuọ mwẹ, ọ khẹke ni, ẹ? Yo. Wa ko yọ. Wa ya ko khian. Ikpọnmwẹ uwa ya fẹfẹfẹ, wa na mu ẹdẹ mu ẹghẹ, ya do gu ẹn nẹ, te iran tie, vbe ugbẹn na khian gha vbe ẹdẹ nẹ. Baba dọmọ, la ẹgbe o, imẹ okhuo ne uwa guan kan. Okhuo ne ọ tẹn mwẹ, erriọ iran mu sẹ a, owa na. Baba, ọ gha mu owa na wa kha, a i tie gha re. I tie gha re. Will you shut up there? How dare you? A rhie ẹtin nuẹn, ne uwa ya guan ye mẹ ni, kene ima ya, ke imẹ ke tẹrẹ kọka sẹ guan. A wẹ, ọ hẹ mu a ma guan. Wẹ vbe a vbe rhie ẹtin ne u ya guan. Hey! Don't touch my phone! Mo ta ẹgbẹ́ nu kunu. Yes. Part of this family. No. Ọkpa usun of the family. You get it wrong. Part of this family. Ẹ i miẹn erha vbe iye, ẹ i ma wa ikpa miẹn iye nọ vbe ẹgbẹ na. Ẹhẹn. For what? Ẹgbẹ ne imẹ ghi biẹ ọe yi, ẹgbẹ ne ọ ghi kere, wa gha rhie ẹre obọ. Wa rhie ẹre obọ, rhunmwuda ẹgbẹ na biẹ ọe. Asan ovbi ẹgbẹ na khin, orinmwẹ vbe Osarọ, ovbi ẹgbẹ na. Ẹ, ovbi ẹgbẹ na. Osarọ, erha mwẹ wẹ ma biẹ Osarọ na. Yes. Good. Ẹ lare, uwẹ mu igbinna vbene ọ nọ. Nọ yọbọ. Ọghọ ide. Owẹ, usi na vbe nọ yọbọ. Ọkaegbe gu ẹ guan. Ha? Ye wẹ ota, Ọkaegbe guan, wẹ gẹ. I tota vbe mẹ. I tota vbe mẹ. Ọ tuẹ mu iran gbe. For what? Iran baba. E baba wẹ ne uwa tota. Egbe ne uwa mu rre. Wa eva. Wa eva na vbe ne uwa na. Ma miẹn ne ọ wa sunu baba na. Ẹdẹ ọvbehe wa na wegbe danmwẹ. Wa na wegbe danmwẹ, ẹdẹ ọvbehe ọ na sunu. Baba, ebi wa gba rhovbiẹ mwẹ rhovbiẹ. Ọghọ ide, u gu owẹ guan. Wa gu ẹ guan. Gu owẹ guan. Owẹ, ọ rhie emwa na kẹkan. Zẹ vbe osẹ. Ne ọ do danmwẹ ẹre ne ima khian ya gha fo na rẹ. Ne ọ gha khama ima ne ẹgbẹ emwi ne ọ khẹke ne ima ru. Ẹgbẹ wẹ egbe sunu. Wẹ guan, u i nẹ. Ẹ i re ẹtin ọkpa ne ọ ya guan ye emwi ne ọ kọ sa nẹ, uwẹ erha uwa, ọ tọ nẹ. Eye ẹre nọ, owẹ guan. Baba, I must to guan yọ. Asọ mwẹ ne ọ kan yi mẹ nọ. Emwi ne ọ favour ye mẹ khian guan yi. Ọ ma biẹ, ne I khian na guan ye mọ. Emwi ni kẹrẹ ma na. Emwi ni kẹrẹ ma. Ọnise, wẹ guan. Ẹne kherhe, uwẹ i lẹlae. Wa guan na, what's in that leg? Wo khian zẹ ni mudia ne iran do gbe mwẹ ye ẹmwẹ obọ. Uyinmwẹ ne iran yin bọbọ na, avbe emwa na, ẹ i re uyinmwẹ si a kaka. Ọ ke ma ne gbe ye wẹ, vbe wẹ vbe ya rre. U ye egbe. Imẹ e viọ obọ evba ya do ọga ya gha khian. Ẹmwẹ, iran wegbe do miẹn mwẹ. I khian rhie iran uhi yọ, ẹkpẹti vbe ovbi egbe tọ lẹ. Mẹ gbọn ya fẹfẹfẹ, ẹ i ghi re ne Osanobua kha. Eye mwẹ, ivbi otu mẹ. Emwi ne iran ma ru vbene iran rre agbọn, ọ do sẹ ghi mẹ, iran werriẹ nọ, a wa. Iye. Ẹ sunu. Ẹ wẹ na, na ye vbe khẹkhẹ mu baba. Iye. Ye. Amen. Iwẹ vbe ọ mobọ sunu ne big mummy vbe iye nọ sa. Ẹvbo ne uwẹ mu kan na rre mẹ rre. I ma emwi ne ọ sunu nian. Rhunmwuda, emwi ne ọ wa sunu vbe na, ah, no, no, no. Ọ ma dẹghẹ ke ye ye. Eh? Na miẹn wẹ Osaro, ọ na ya lele ne Osa gbe na. Ẹdẹ wẹ ẹmwẹ dan, ọ rhie ugigie o. Osaro lele ne Osa gbe na. De te Osaro mu respect ye egbe egbe. Ohan gie ne Osa kpaegbe nọ, ne ọ gha gu ẹre na. Ugbẹn ne Osaro sirra ẹre ne Osa ho vbe iye. A ghe mwẹ wa ya wa ẹre na. Mummy, uwẹ ghi support emwi ne Osa ru ni ghe emwi ne ọ ma nọ. I ma support ẹre ye emwi, get me clear. I ti support ẹre, sokpan vbene Osaro wa ya ru yama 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 ni, ọmọmọ na rre ẹgbẹ na nọ vbe challenge ẹre. Ẹghẹ boundary. Mẹ ne iran ni, mẹ ma rẹn ne imẹ a wẹ vbe iran rẹn. Ẹmwẹ ne Esther mwẹ ya ru vbe owa, iyẹn ne ọ na mu ovbi ẹre. Ẹ ọ ye Osaro ya ru gabu gabu wu yan ghi yan wẹ na mẹ. Ah? Enosa, iye vbe khọ. Ah? A si ẹre iran na ru vberriọ ni na. Wẹ ma ru yanghan yanghan vbe emwa ni vbe nodẹ. Ẹhẹn. Evbi biẹ ọmọmọ khọ. Ẹyẹn ọ vbe biẹ. I wa pray sha o, ne na na do resolve emwi ọvbehe. Ẹ resolve emwi rhọkpa vbe mwẹ. Atalakpa biẹ ọyẹvbu, vbene iran ye, erriọ iran biẹ. Sokpan mẹ rre uwẹ kpian nẹ, I'm in their middle. Ẹhẹn, ebi uwa, ọtẹn mwẹ ne kherhe, e sister mwẹ. I ya ẹko a gu iran guan vbene ẹtin mwẹ sẹ. Osanobua vbe enikaro khian gha rinmwian, wẹ ẹmwẹ ne I rhirhi a tama iran ne iran gha rrie, ne iran ghẹ koko erhẹn ye erha mwẹ iyeke, ne a do miẹn ghi iyeke erha mwẹ ọ do rria. Ọnii mẹ ghi na erhuẹn. Wa gu iran guan. Wa gu iran guan. Esa mwẹ ma ghi ya ẹdẹ yerre ghe ọdiọn rẹn. Ọ ma ghi yerre, ọ wa rhie Osaro, ọ wa rhie mwẹ obọ. Ma wa kpa ne ọ wa rhie Osaro tota. Ọ wa ne iyẹn ma, ne iyẹn ma, ne iyẹn. Ọ sẹ ọnii na unu na u, ọ wu. Big mommy, ẹ dẹ picture at all, ẹ picture. Eba wẹ guan. Enosa ma gbe obisẹ. Mommy. Eh, now. Enosa ma gbe obisẹ na. Ha. Vbene iran ye ni, for instance, would you welcome it? Would you like it? Wẹ ne iran tie ẹbọ mẹ. Awa. You will not like that. Ah, you will not like it. Agha wa ghe ta wa o, emwi ne ọ sọ mwẹ gbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Emwi ne ọ sọ mwẹ gbe o, mummy, ọ na keghe na sinmwi o, ra mwẹ. Emwi ne ọ sọ mwẹ gbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. My sweetheart. I mu egbe ne, I khin khama wẹ ya ye birthday party ọghe ọse mwẹ. So, khian do a khin. The birthday party. Ọghe ọse wẹ. Ẹhẹn, khama wẹ na. Ẹ, Nosa, ẹ na, ukpa vbe owa rre vbe na. I gu ẹkpa vbe owa rre vbe na ye at all. Vbe emwi ọrẹrẹ ne ọ sunu ẹre na, ọ wia na kpa vbe owa rre. I kue o. Ye, ọ gha rhunmwuda ọnii nọ. Ah, Osaro ọ kherhe gbe na, rhunmwuda Osaro na diẹn mwẹ ọdiọn. Osaro ẹ te uwẹ emwi rhọkpa. Ẹ khama wẹ te uwẹ muan o. Eh? Uwẹ muan emwi ne ọ sunu. Wẹ ma rẹn ye uwẹ. Nosa, ọ khẹke ne uwẹ rẹn mẹ before now. Ẹ te ọmwa mu mwẹ. Sokpan ne spirit mwẹ ma khama mwẹ ne u kpa owa rre vbe na ye. Ye la wo wo ya khian. Ẹ, ne I khian khama ọse mwẹ, I do khama ọse mwẹ ke I dee. Kene na khẹ mwẹ nẹ. No na, please, let me just go. I will be back. Nosa, I sẹtin, I sẹtin accept ẹre. Emwi kemwi ya fẹ ne uwẹ rhirhi uwẹ mu orhiọn yan wẹ, wa ghe, you are strong on your own. I ma ghọ ni, spirit mwẹ khama mwẹ nẹ wẹ, I kue ne u yo. You are going nowhere. Ye la o, let me just go, please. Nosa, I sẹtin. I don't think I can. Mẹ o, mẹ wẹ ne do amo Osaro, Osaro khan tie mwẹ, Osaro tie mwẹ vbe rhọkpa na. Ogho gha ye. Ghe iran tie mwẹ na, Uyo tie mwẹ na. Eh? Hello, Gaffa. I dey o, I dey house. Okay, okay. How was the meeting? How any meeting like here? And the meeting go well. Me ga say, okay, I will explain everything to you guys. Me dey come now. Hope no problem. Everywhere good now, no wahala. Maybe. Okay, no wahala now. Ya khama, ya khama, worry. All right. Yo, beg iran tie mwẹ na, je la o, gu mwẹ a khian. Eh? Nosa, wa wẹ ne de to a wẹ gbe call iran, call iran back, a miẹn wẹ iye wẹ wẹ irẹn kue ne u kpa vbe owa rre. I kue ne u kpa vbe owa rre na, Nosa. Can't. La o, gu mwẹ a khian na, ya rere rre. Eh, ya rere rre na, emwi ne I khian kha vbe kha mu yi ghi ẹtin rrie party ọghe iran. Ah, it's not possible now. Nosa. La o, la o. Gu mwẹ a khian, ya rere. Nosa, I na dobọ guẹ a khian. I na dobọ guẹ a khian. You promise me one thing. Wa yo. Promise mwẹ wẹ, u khian kpẹgbe, wa rere rre, u vbiẹ odọ ni yeye. Ah, ah, ọni ọkpa wa nọ. Ah, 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 definitely now. I won't sleep out. Promise. I will come home. If that's what you want. Ọgha ni wa nọ, ya rrie owa, I vbiẹ. Na wo wo. Thank you so much. All right. I love you. I love you too. I'll be back soon. Now, take care of yourself. I will. Na wo kan. Oko e ma vbe gbe. Amiẹn ne uwa yan viọ rre, irẹn wẹ, mẹ te mọ khian viọ rre. Ẹ o, iran viọ rre nẹ ba na, ẹmwẹ ru mi ta kha wẹ na wẹ. Ẹ, ọ sẹ mẹ na die owa. Ah, Enosa, what's the matter with you? Ọ wẹ irẹn dee, ma ba ka ta irẹn ghi meeting, a wẹ mianmian. Family meeting ya, so, mẹ a rre ba. Okay, okay, no wahala. The drinks, ne iran viọ ye ẹgbẹdin ni na. Eh, ọgbẹdin ni na, na wẹ ni wa kpọn iwẹ, then iran bi a jọ kide, I pay yọ nẹ. Ọma, ọna iwẹ lẹ la wa na. Ọma. Okay, my brother. Brother, where is that? Oye. Oye, see. Iya. Eghe ẹghẹ ẹghẹ ya ghe POS wa ru wẹ. POS mẹ ya de ke mẹ sa na gbe ye mẹ mẹ. Unu ya mẹ rre. Ikpẹre ne Osa ya mẹ rre ya dee. Ọba, la wẹ. Ekhi ya bọ da ẹre. Iyẹn khin ya bọ da ne Osa. Ohan ma muẹn ne Osa ma gbe ko, ọ na gbe obi ye ma o. Ohan ma muẹn. Ẹwẹ na khama mẹ ya vbe ne Osa. Over my dead body, ẹ ti ya bọ. Brother, ẹ ru vberriọ. Ene Osa ọtẹn uwẹ ne kherhe nọ. Han? Ọ sunu nọ, ọ sunu nọ. Ọkpa ma ya khin. Esagiẹn ọkpa, ẹ i ma khin. Ivie wo guan na, biẹ wan lele uwẹ guan. Brother, let bygone be bygone. Ivie wo guan na, mẹ ya vbe ne Osa. Ohan ma muẹn. Osa na lele mẹ gbinna. Ọ na lele mẹ gbinna. Eno u ma khẹke. Ọ ma khẹke yeye. Sokpan, as ọtẹn nọ zin uwẹ khin, ya bọe la wowo. Ọ na lele mẹ gbinna. Brother. Wo wi ma. Ọnise, la wowo. Ye peace reign. A wẹ mẹ gi mẹ na sẹ. Mẹ ya hẹhẹ vbe van. Wo fẹ, mẹ ti na o, Osa na gbe obi ye ma, ọ ma muẹn, obọ ni nọ ya gbe obi ye ma, imẹ mwẹ la ẹre. Imẹ mwẹ khian la ẹre. Iye. Ẹsẹ imẹ mwẹ khian fian wẹ ya o. Ẹsẹ imẹ. Awa. Ẹ i guan vberriọ. I ma gbọdiọn dẹ, I ma gbe nọ si mwẹ dẹ. Ẹ i guan vberriọ, brother. A gha call uwẹ vbe na wẹ ne Osa wua, emianmwẹ dekun, wẹ a gha ghọghọ. Wẹ a gha gbe viọ wẹ ye otọ ria. Ọ na gbe mẹ. Ọ na gbe mẹ. Unu vbe na yin nẹ, ọ na, ọ sọlọ mẹ ne mẹ a na wa. Brother. Brother. Ọ do gbe o. Brother, la ọ nian. Brother, la wo, forgive ẹ, la ọ. Eye o. Teresa. Ivie. Come on. Vbọ khin, tota, vbọ khin? Mummy. Ekpa ghe emwi sunu vbe ẹdẹrriọ. Ọ ya mwẹ rhie emwi do gu wẹ guan. Vbọ sunu? Ighẹ brother Osaro vbe ne Osa. Ne I ke wa yin brother Osaro, ẹ i vbe rhie message. Ọ ma vbe zẹ ye ọnrẹn re. Mẹ wẹ ma gbọn tama. Ao, lare, Ivie, Ivie, ne u gba tie wẹ. Ọmwa ne ọ gbe ubi ye ovbi iye uwa o. Ọ ma mu ne Osa, orhirhi ma gbe kuẹ, ne Osa na gbe ubi ye ovbi mwẹ o. Wẹ a do a rinmwian. Ao, lare nẹ. Ugbẹn eso, I gha nẹ egbe mwẹ wẹ, mẹ ọ ku ebiọ. A, iran ya wẹ, iran yọ ọmọ ya ọmọ mẹ vbe hospital. Mummy. U ma rhie ẹkhọ mwẹ. Mummy. U ma rhie ẹkhọ mwẹ. Osaro, ọ wa rhie ẹkhọ mwẹ. I gha wẹ Osaro mudia, wa mudia, I gha wẹ mudia. Ọ wẹ. Ivie. Unu nọ mwẹ ọ ya gu ọmọ nọ biẹ guọ. Mẹ a yin vberriọ. Ene Osa, ọtẹn mwẹ vbe nọ. Ọtuẹn nọ. Esagiẹn ọkpa, ẹ i ma mwẹ. Ọtuẹn nọ. Ah, ene Osa ovbi ọtẹn uwẹ nọ. A wẹ ovbi ọtẹn mwẹ, ovbi ọtuẹn nọ. Ya mu, ya gba vbovbo, ya gba ye iyeke. Ovbi ọtuẹn nọ. Vbe iran do aro vbe imẹ ghi do wa dẹdẹ gbe. Ha? A ò lare uwẹ mwẹ mwẹ ra? Mummy, wa nẹ. Erha iran ru wẹ aro a Ivie. Ah, mummy, eni ya vbe gberra, ne a gberra evba nẹ. Ah, ena ya ne uwa tọ na, wa mu ẹre, wa mu ẹre rinmwian. Ivie, gu mwẹ a dẹghe iyeke wẹ. Ivie. Ivie ọkpa. Mummy, la sẹ mi, ẹ fo, u dia guan, u dia guan. Wẹ baba la wẹ gbe vbe agbọn. Uda nọ kiro no ji la wa. I baba la wẹ gbe. I ma di o. I ya yọ mwẹ ne iran vbe ya hu wa o. Iran vbe mu emwi ne uwẹ nẹ. Uwa wa ya mu emwi ne uwa mwamwa, wa miẹn. Bu iran. Uwa wa ya mu emwi ne uwa mwamwa. Osaro ọghe ovbi mwẹ ni, ọ rhie uyinmwẹ mwẹ. Ọ rhie ekhọe mwẹ. Ọ rhie ekhọe mwẹ ne ọ na ma. Ma miẹn ọnọna ma ma na guọ bi na, guọ bi na ọlọmwa rre na. I ma ke ne ọ la mwẹ rre. Ọ ye vbe ọ miẹn ikpe rre. Ọghe ye o, ivie baba bẹgbe. Ọghe ye mwẹ ne ovbi ye o, ivie ye baba. Wẹ ghẹ, tama wẹ vbe do ghi ya rre vbe check wa nẹ vbe sẹ nẹ. Ẹ na do ye wẹ rre, wẹ level ni na, ne a tama wẹ, at my business. Igho, ya rhie ba igho ni ya rhie ku 500,000. Oh, you actually told me, I know, this Sunday. Na ye Sunday na, Sunday, Sunday. This Sunday. Oh, Sunday. Ah, okay. Ọma, a de rriọ nọ, nọ sunu. by Friday. And better still, one day, I will wire the money to you. Wait, see. That's my big bro. Ma miẹn avbe ọtẹn ima ni kẹ na support mama ikhuo ne ọ rrọọ. Hell, e life ma wa dey easy. Avbe ikpia ne ọ rre side ni, iran miẹn ima lo vbene iran ro ne iran lu ima. Yes, now, I'm a strong lady. I like to work. I know. But say, brother. Eh, brother, ma ya miẹn Mister Aikpitai. Oh, Ọkaegbe. Ẹhẹn. Oh, wẹ miẹn ne u ye rre, u miẹn te ima. Okay, yeah, Ọma. Yeah. Gẹgẹ tie ẹre mianmian. Kọ. Bo wa, baba. Iso wa mwẹ. Baba. Ọbokhian. Bo wa, kọ, baba. Emwi hia ye. Ọ ye sẹ, baba. Wẹ vbe vbo? Egbe wa rhan mwẹ. Kọ. Kọ, baba. Etẹn mwẹ vbe owa owa. Ma ya wa ma. Kọ, baba. Wẹ vbe owa ye mwẹ. Egbe wa rhan, baba. Ọ rre owa. Kọ, baba. Avbe tuẹn ni kẹ vbe uwẹ emwi iran. Ẹ o, I ma emwi iran kẹdẹ ra dee ne emwi ni ya sunu. Ẹ o, ma miẹn ma miẹn egbe. Emwi ne ọ sunu ẹdẹrriọ, ẹ ne kherhe. Egbe wuẹ mẹ. Ọmwa gha khama imẹ wẹ, ọvbokhan ni ghẹ Enosa. Ghe ọ yin gbe uyinmwẹ vberriọ. Iwe ne ọ bo ne ọ bọ ẹre kia. Okay. Ene erha nuan mẹ bẹghe vbe Enosa vbe ọ lo mi. Iye. Erriọ emwi ya. Erriọ mẹ vbe ye baba. Egbe wọ mwẹ. Hey. Mẹ ma vbe miẹn Enosa vberriọ ni dẹdẹ mwẹ dẹ. Ọmọ mẹ, ọmwa khuẹrhẹ khuẹrhẹ, ọ ma he zẹ ogheghe ba ẹdẹ ima dẹ vbe sirra mwẹ. Egbe wọ mwẹ vbe uyinmwẹ ne ọ yin vbe ẹdẹrriọ. Eni ya si ẹre egbe na wa wọ mwẹ ne ọ ya mwẹ a dee na. Mẹ ma ghi ru, mẹ khian ghi ru. Ọ ya mwẹ a rre na, baba. Emwi rhọkpa i rrọọ ne u khian sẹtin ru vbe ẹghẹ na nian. Iya ọkhan ni rre evba, ọ wẹ i la ọghẹ gbe ọtẹn mwẹ. Ihọn, baba. Ne ima ta deba. Emwi rhọkpa i rrọọ ne u khian ru. Vbe ẹ te iran rre ne iran do rinmwian imẹ. Uhi ne I wẹ ne iran zẹ, iran ghi zọe. Iran gha zọ ni nẹ, mẹ i ke kha, I ke do vbe emwi ne I khian ru. Vbe ẹghẹ na nian, emwi rhọkpa i rrọọ. Ọ ma, baba, u gha vbe kha vberriọ ni, u ma dẹdẹ dobọ mu owẹ yi, ọ ma vberriọ. Ne a ke emwa kpẹ ya gha rrie odẹ ọtẹn mwẹ ne ọdiọn, ne iran khama ẹn wẹ kẹ mwẹ ne u ta. U gha rrie iran ọhi, u ma dẹdẹ ru emwi ne ọ ma gba hiehie. Iran rre. Vbene iran ma na zẹ uhi na, ẹdẹ ọvbehe iran ru ne ọ sọ na. Kakabọ. Mẹ Ọkaegbe iyẹyẹ vberriọ. Ọkaegbe na gba ke iyẹyẹ. Kevbe wẹ ọ vbe khẹke ne iran mu ọmwa ne iran mu ọnrẹn vbe ẹvbo na. Vbe ọ rhirhi a ye, ọ tie ne iran khin, ẹ i khin. Erha uwa, ọ ma ye obọ dan mu mwẹ dẹ. Mẹ vbe ro ne iyeke na, ne iyeke na miẹn wẹ emọ vbe ye vbe iya ne kẹ wẹ iran ku. Ẹ i na ọre dọlọ yi. Uwẹ sẹ, baba. Uhi ni te iran zọe. Uwẹ sẹ, iran zọe. Mẹ a vbe khama iran. Ya khama ọtẹn mwẹ ne ọdiọn. Iran do zẹ uhi ni. Sokpan ọkpa ẹre nọ, baba, lahọ, wo, wo, lahọ. Lahọ. Lahọ, baba. Vbe iyeke iran, baba, ni baba. Zẹ vbene iran rre emwa na, ne I rinmwian wẹ ne u lahọ. Ne u lahọ, wo, wo. Kemwi kemwi ne iran rhirhi ru ya fẹ, ne u lahọ. Ne u gha ye ebe ne ọ mwẹ, erhan ne ọ mwẹ ebe ya fi ma emwi, lahọ, wo, wo. Rhunmwuda a ye vbene egbe ya tọlọ ọmwa, vbene iran wa ya ru yanghan, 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 yanghan na. Deghẹ iran ye erha mwẹ, I ma rẹn vbene na hia, vbene na hia wa do ya sunu, eni ya wa do ya fi werriẹ ba vbe ukhu. Ha? Ne ọ yan khughwu. Erriọ ye. Ha? Ẹ fianfian ma. Ihọn. Erha uwa, ẹ. Uwẹ sẹ, baba. Uwẹ sẹ. Erha uwa te vbe kpa vbe agbọn na rre, saguan ne ima. Ọ ma ye obọ dan mu mwẹ dẹ. Uwẹ sẹ, baba. I vbe ye obọ dan, sẹtin ye obọ dan emwi. Ivbi ẹre rọ. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, baba. Uwẹ sẹ. Sokpan, emwi ne I wẹ ne iran ru, iran ghi do ruẹ. Iran ru. Ẹdẹ ọvbehe iran ghi iran danmwẹ. Erriọ nọ. Ọnii ro ni gbọ ye ẹgbẹ na. Ehọn. Iran wẹ, ọ ma nian, mẹ a khian do a khian, iran wa ya sẹ odẹ ọtẹn mwẹ ne ọdiọn na. Ọ ma. I wa khama ẹn ghi sẹ dia wẹ ghẹ vbene u tama mwẹ. Papa, la wo wo, egbe a khian ma nẹ, a rere rri evbare, u rere a rri evbare ye ghẹ. E wa rri evbare o. A rri evbare si, wa rri evbare ye ghẹ. Rri evbare. U ya rest, wa hẹ wẹ. Ma, ẹ vbe si osi ọghe ima na vbe gbe. Ẹ o. Ẹhẹn. Ẹ o. Emwi ya de yọ ba. Sokpan wa ma kugbe ni. Ma. A gba ta ẹmwẹ ọkpa. Ọni mẹ gualọ, mẹ gha vbe bẹghe uwa, mẹ gha ghọghọ. Uyinmwẹ gha suẹ. Kọ baba. Kọ baba. Kọ. I khian rrie egbe. Ma o. Wẹ sẹ. Ọghe ye o, ivbi baba bẹgbe. Ọghe ye mẹ ne ovbi ye o, ivbi ye bẹgbe o. Ivbi baba bẹgbe na la o, ivbi baba bẹgbe. Na ko gha wu. Sister Bowa. Odẹ ọkaegbe ke dee. Ọkaegbe wẹ irẹn ma dẹdẹ happy at all. Emwi hia sunu vbe ẹdẹrriọ. Ọ wẹ ke ọ ma rhirhi rẹn yọ. Ọ wẹ ne I khama ruẹ wẹẹ, te uwa khian do zẹ uhi yọ, ne uwa do miẹn. Wẹ uyinmwẹ ne uwa vbe biẹ uwa yin vbe ẹdẹrriọ. Ẹo, ọ wẹ ke ọ ma rhirhi rẹn yọ yeye, ẹ i rhunmwuda ra dee. Ẹhẹn. Vbe ọ wi ru? Vbe ọkaegbe wi ru? Sister, sister, vbene na wẹ khian ya rhie ọdiọn yan ima? E baba wu nẹ, ọkhọ na deke ne ọ rhie mu wẹ sẹ, ẹn? Ọkaegbe wẹ uyinmwẹ ne Enosa vbene iran ya biẹ vbe ẹdẹrriọ, ọ ma, ọ wẹ ke ọ ma rhie rẹn yọ yeye. Ghẹ, ọghe ovbi mwẹ ne uwa wa rhie yọ, ne uwa wa rhie. Wa wa rhie ifẹ, vbe Osa rrọọ a wẹ? Vbe ọ wi? Wẹ ma rre evba ni vbe ẹdẹrriọ vbe Enosa gu bi Osa rrọọ a, ọghe ovbi mwẹ. Ohan ma mu Enosa, orhirhi ma gbe kuọre. Ọ Enosa na vbe ẹtin, ọ na gu bi Osa rrọọ a o. Ah, eke ne iran khua yi vbe Ẹdo na, mẹ a miẹn. Sister, ovbi ọtuẹn. Ẹ te imẹ deba Enosa vbe emwi ne ọ ru ni. I ma deba ẹre yeye. Sokpan, ọna evbare, ọna evbare. Agbọka ne iran, agbe iran nọ ka, akhara wẹ ya je, iwẹ ya ya khin, Enosa, ọ wuẹ, Osa rrọọ, ọ wuẹ. Sister, sister. Ghẹ, irẹn ghẹ te u khian support ẹre. Irẹn ghẹ te uwẹ wa rhie gba ye iyeke bi uwa kankankan. Tẹlẹtẹlẹ, ebi uwa wẹ mudia na. Sokpan ọkpa nọ, e plans ya ne uwa wa mwẹ, e ya diguo, e ya di ye owa. Sister, de plan ni mwẹ, eh? I ma rre do gie ẹzọ vbe emwa na. De vbene I ya mudia ye ebi uwa ye ke? De vbene I ya mu ẹvbo vbe hẹ? Ah? Da wẹ ọ ma he mu egbe rrie otọ zẹ vbe ọdiọn ne erha mwẹ wu si ima na. U ma he bring yourself down, sister. Calm down. Ne u viọ ima, ne u si ima koko, ne ima gha ọkpa, ne ima gha ta ẹmwẹ ọkpa. Ẹ i rhunmwuda ẹre, I ma rre do gui, I ma rre do gui ẹzọ vbe emwa na. Ọkaegbe wẹ te uwa zẹ uhi yọ. Ne uwẹ ne u mu egbe ne u ya miẹn ọkaegbe. Ee, ee, lare, gbele ebo yan mwẹ. Irẹn ghu je school. Gbele ebo yan mwẹ. Sẹ wa gbele ebo yan mwẹ. Ya tama ọkaegbe ra. Wẹ imẹ ne ọghọ ẹre ye, wẹ I dee. Emwi ọkpa vbe lare. Iye, mẹ, wa ma ne uwa fi obọ yi. Sister, emwi ne u na ma, uyinmwẹ ne u khian yin vbe iyeke baba na, ẹ ma, wẹ ne ọkaegbe vbe ra, abi okhọ a ya wẹ khian okpia ne u do khian ọkaegbe ye ẹgbẹe erha mwẹ. Eh? Okhọ na ya wẹ khian okpia ne u do khian ọkaegbe ye ẹgbẹe erha mwẹ a, sister. La wo wo, la wo ghi yi ima na. Eh? La o, sister, mu okhọ fua. Ẹghẹ gha sẹ, wa gha rẹn wẹ mẹ ọ kie odẹ ne uwa, mẹ ọ ye uhunmwu mwẹ ne ya kie odẹ ne uwa, sokpan wa ghi sa agbọn nẹ, wa gha wu wa rẹn sẹ mẹ. Mẹ, ọghọ ẹre ye, ma vbe uwa, ma gbe osusu gualẹgualẹ vbe ẹvbo na. Eh o, God forbid. Ma vbe uwa gbe osusu gualẹgualẹ vbe ẹvbo na. Oh, sister, God forbid. Wa vbe ra wọ vbe iye ne ọdiọn ne uwa mwẹ. Sister, God forbid. Wa je gbe ọkhọ mwẹ ọkhọ. Egbe a wa ọkhọ wẹ. Egbe a ọkhọ wẹ. Ya tama ọkaegbe. Wẹ imẹ ne ọghọ ẹre ye, wẹ I dee. Ọ ma. Iran zẹ kpẹ. Ọdiọn, otiku, ẹ i nọ. Ẹ i vbene a nọ khian rhie ọdiọn. Levba sẹ evba, ọmwa rhọkpa nọ gu wẹ sinmwi ọdiọn na. Ma rhọkpa ma gu wẹ sinmwi. Vi ima, vi ima ye, mu ima, ne ima si koko, ne ima gha ọkpa. That's what I'm asking you. Wa kpolo yọ mọ. Ọdiọn ne otiku. Wẹ ọdiọn ne otiku. Mẹ ọdiọn ne otiku o. Isẹ wa nẹ, I ọdiọn ne otiku. Wa wọrria, ọdiọn ne otiku. Mẹ, wa ọdiọn ne otiku ẹ i mẹ. Biwa. Ma, uyinmwẹ ne Osarọ vbe ne Osa wa yin na. Wẹ kẹkẹ vbe sister, vbe ọna khian su ima sẹ? Ah, ena ma nian? Sister, ẹ mọ yan ta ne uwẹ nọ na. Iye Osa rrọọ khẹke ne uwẹ a nọ ọta na, imẹ. Ebi wa ye obọ wẹ gu nuẹn. Ye obọ gu nuẹn. Ne u a guan vbe na ghọghọ khama uwẹ bu. Ah ah, what has come over you? Uwẹ mianmian ghe ọtẹn ima ne ọ diọn. Vbene ọ rhirhi a ye, ọ khẹke respect a rhie nẹ. Ẹ wẹ ọ emwi a wa sunu, a wa rubbish ẹre to the last. Exactly. Ẹ ma vberriọ na. U te ta ẹse, sister. U te ta ẹse. Sokpan ọkpa nọ, ọtẹn ima ghi ye Osa rrọọ, ọ ma yin vbene ọ wan. Okay, ọ te uwẹ ta na. De vbene ọ ta ye wẹ vbene ima sẹ vbe ẹdẹrriọ, ọ na gele yin vbene ọ khẹke, zẹ vbene ọ wan. Ukhu ni, ọ gele gie ọghe dadọghọ, tota ọ receive ima vbe na ghẹ siblings ọghẹ. Ọ gba vbene na sunu a? Iye Osa rrọọ sẹ mẹ ne ọ si ọnii. Okay, ọ ma, ọ sunu nẹ vberriọ na. Ọkaegbe na, ọ wẹ ne uwa vbe sister wa do miẹn. Ne uwa do apologize. Emwi hia ne ọ sunu na, uwa do apologize. Levba sẹ evba. Ọ wẹ te irẹn khian rrie uwa uhi, uwa eva. Ọ wẹ uhi ne iran rrie uwa, uwa ma na zọe. Ọ wẹ okhuo ni ọ wa gha re. Yes. My father's property will not be shared because of you people's attitude. Okay, that's good. Sounds right. Ọni wa rhie ma wẹ, iye Osa rrọọ ọghọ wua. Vbene a na miẹn wẹ, a i ghi share property, iye Osa rrọọ ọghọ wua na. Because iye Osa rrọọ i khian kpa bọ ka egbe yan, ya kha wẹ iran ya zẹ uhi ni. Ọ wẹ irẹn dẹdẹ zẹ, a ma wẹ te a khian gha property. But ọkpa nọ, sister, wẹ ne I tama wẹ. Eke na si ọmwa sẹ, iye Osa rrọọ te a si ẹse evba. Ne ọ ya ba ku ma ẹdin nẹ gua. Ebi uwa. Ah, sister. Ẹ tie wa vbe sa ka gba khọn ye baba ke wua. Eh? Uwẹ ka mwa mwa ye otọ, ẹzọ na wa ka mwa mwa ye otọ, e baba ke wua. The way you are talking, ọ ye na miẹn wẹ, ẹzọ na wa ka wa rre otọ de yi. We were not like this before. Ima wẹ ne egbe ima na ye ukpọnmu nọ na, nọkpa ye ukpọnmu nọ nọkpa. Ima koko lu eto kugbe. David na na wa sunu vbenian na. Oh, just 3 years now. Eh? Okay. On the other hand, de sister hia ya miẹn ọkaegbe. Wẹ ya miẹn ọkaegbe. Go and do your own bit. Ya apologize to ọkaegbe. Wẹ vbe ya wọ ni? All right. I will go. I gha yo. I gha ya rinmwian, ọ ghi mẹ kẹkẹ vbe ovbi mẹ ghe ne Osa. I rinmwian ọ ghi ye Osa rrọọ avbe ovbi ẹre ba ẹre. I gha ye ọghe ọkaegbe. I will go there, I gha apologize. Mama. Iye Osa rrọọ wẹ ne ọ tobọ ẹre vbe a khian wọ. Sokpan ma i yo, evba ni ẹmwẹ ye. Ọma, e problem rrọọ. Ya wẹ owẹ ne ọ wẹ la. Ebi uwa, Enosa o. Osa rre winna, sister. Vbe I khian ta na. I ho wẹ wa sẹ owa ne u khama Enosa. Eke ne ọ rhirhi na miẹn Osa rrọọ, ne ọ apologize, ne ọ khama rẹn wẹ ne ẹ gui. Osa rrọọ vbe diẹn Enosa kherhe. Sister. Yes. Sister, wẹ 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 na miẹn wẹ, mẹ a gu wẹ wẹ de esagiẹn ọkpa ma vbe uwẹ khin. Sister, why you no dey hot? The reason wẹ na hot. Ubu ọmọ da rhie egbe, sister. Ah, okay, uwẹ ne Enosa ya rinmwian Osa rrọọ. Yes. Okay, Osa rrọọ gu imẹ a de do rinmwian imẹ nẹ, Osa rrọọ na tie ẹbọ ne imẹ rre ovbi imẹ. Uwẹ ne ovbi imẹ ya rinmwian Osa rrọọ. Osa rrọọ tie ẹbọ nuẹn. Wẹ vbe sister suẹn ne na ya fẹfẹfẹ. A ma ka miẹn egbe ọre vbe ẹgbẹ na dẹ. Wẹ vbene u ya erriọ uwẹ vbe sirra Enosa, erriọ sister vbe wẹ vbe sirra Osa rrọọ. That's why this whole problem. Because wẹ a ru grigri nẹ, Enosa gha hue, ohu gha muẹn. E sister vbe sẹ owa, ọ ru grigri, grigri, Osa rrọọ gha hue. Wa ma na ghi lu ẹwaẹn, Enosa gha viọ boys ẹre, Osa rrọọ viọ boys ẹre, ẹdẹ ne uwa họn, iran koko a gbele gbe uwa vbe adesẹ, a do gha tie uwa ne uwa, wẹ wa la rre o, ivbi uwa eyeye, iran khian gbele gbe uwa. You think my father will be happy? U ya ye erha mwẹ, erha mwẹ will be happy about that. Vbe emwi ne ọ ye. Wẹ family nọ ka, ne ọ ye vbe na ghẹ very united children ne ovbi ẹre sẹ ya agbọn. Wẹ akọn ya rrie egbe, ẹre ọ ghi do a mu ima egbe na. Because ọkaegbe nia, wa yan obọ nẹ. Sister, are you afraid? Afraid of what? Good. Vbene uwẹ wa miẹn imẹ ye Enosa, ebi uwa, I'm ever ready. Ever ready. Odẹkodẹ ne sister wi, ọtẹn ima ne ọdiọn wi iran mu imẹ, imẹ la. Vbene ọ wẹ ne iran wẹ, I'm ever ready, sister. I mu egbe khọe. Emwi rhọkpa i sunu. I sẹ ovbi ẹre kẹkẹ emwi irẹn, ẹ si mẹ vbe imẹ hẹ. Ọ need a peace. Imẹ te nẹ lele. Ọ na need ọghe oya. Ebi uwa. Ebi uwa, ẹzọ na, mẹ mwẹ obọ vbọ. And I have every right to pull you out of this whole trouble. Ọtuẹn ne ọdiọn ikhin, ọkhọn ne ọ gha kpẹdẹ ọkpa ya diẹn wẹ. I have every right to use you, eh, positively to my father and to my family. Alright. So I'm not interested. Ene na ya wa talọ na, I'm not interested. Once you leave here, make peace. Mu eno sari otọ. Tama ẹvbo mwẹ ya gu ọtẹn mwẹ ne ọdiọn khọn. It's none of your business. Bring out the children out of it. Tama ẹvbo ni. Then one day then Osa will not answer you and dance to your music. So, pull Osa into it. And you yourself, family na, I'm not behind you at all. I know that it's my father's property. We need to share them. We need to share those property. But do or die. We are not hungry. Are you hungry? Are you? Sister, I'm not hungry. So what are we talking about? Tell your sister to do the right thing at the right time. It's off. I'm off it. Please, I'm off. Why you not come over? La, ima mẹ nọ ko, do. Please, I beg your pardon. Ebi ama hian wọn, ẹ amẹ nọ ko. Oh God. Unu ahu, ọ wi khọ. Ọmwa nọ khọ, iran gbe kan yọ obọ. Ọmwa nọ khọ, e gọọmenti mu owa ya nẹ, ẹ tu winna oke bọ wa wẹ, winna oke ni igho nu ya dọlẹ. Nonsense. La viọ ayọn ladian ne u gia wọn ghi, I wa mẹ. Ẹhẹn ni kire evba. Bi uwa! Mama kpori. Ẹhẹn, mẹ ma dẹ ba mama kpori. Kọ. Efosa, vbọ ye na? Kọ, my darling. Kọ, bọghian. Kọ. Yes. I khian te wa so vbe iye mwẹ. Okay, okay, okay. Nosa, congratulations. Ẹ vbe do te miẹn wẹ ba. Ẹ ti wẹ nọ nia. Ẹ wa ha ite. Ẹ ti mwẹ vberriọ. Ẹ ti mwẹ vberriọ. Mọ mẹ a na bu ọmwa dee, ọ na rhie. Eh? Ẹhẹn. I just gave you a little advice and you accepted and u na ya rhie form ni, ni khama wẹ ne u ya rhie. Yes, yes. You see that you are enjoying it now. Eh? Before you know it now, in 5 years' time, you become a DPO in one, That's good news. Ma bẹghe. Good news. So education is the best thing that anybody can acquire. Okay? Ẹhẹn, we are well now. You're looking different. Yes, you are look different. You're looking so cute. Because ebe ru wẹ nẹ. Yes. Ẹhẹn, a wẹ ne police eso ye school, iran wẹ 20 naira ni, ẹre iran ye. Iran wa rhie vbe ukpo. But I thank God, I wa advice ẹ, ọ na wa rhie, na wa ya rhie form. You see? Ọ na wa khian, na wa ya rhie form. Oh. Today now is something else. Exactly. Congratulations. Wẹ se mọ. La wa ide, I really less was. Okay. Ọtẹn mwẹ ladian. All right. Ide, bye, eh? All right. Call. Bye. Sister, a guy na, ọ gia lo. Yi, ọ ya ya ru. Uwa. Ọ gia lo. Ne u tie uwa. Mẹ ghe ọkaegbe gie okhuo ne ọ wẹ ẹre ọ ni kevbe ivbi iye mwẹ eva nọ mwẹ ikẹ. Ẹ, wẹ ne I tama uwa, I ke gha khian. Iye, vbe ọ ka gbe ọghọ sunu, de ne ọ wọ sunu, iran miẹn wẹ ba. Ẹ gba ẹzọ ne kherhe ne ọ gha rrọọ vbe ẹdẹrriọ, ọ wẹ ima na rhie egbe ma khian gbe iran. A mu ukhu na gha rrie, ma deghẹ te iran fi ima nẹ, ma gha ghi gha do, gha yerre do gha khuo. Iye, ọ gha wa ọghe vberriọ wẹ te iran fi mẹ, mẹ ọ ke do gha khuo na, mẹ dẹ mwẹ ke, mẹ dẹ yo yeye. Rhunmwuda wẹ ukhu na, ẹ khian vbe gha miẹn, ọ miẹn ghe ya gha re. Brother, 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 emwi ne u ru na, ẹ ma. Ah, wa, ẹ ma, brother. Hey. Vbọ ma tama ẹn? Han? How? Ivie. Ivie. Mẹ ka tae. Mẹ ka tae. De esagiẹn mẹ, ọ ru wẹ, te I ye viọ. Sẹ ẹre ne u gẹrẹ ovbi mwẹ. Ọ gua guan ghe madam. Sẹ ẹre ne u gẹrẹ ovbi mwẹ. Rre ovbi mwẹ. How la re? Tobọ ne uwẹ mobọ ye bọ. Tobọ ne u ye, obọ ima wẹ ye, obọ ghi iran ni wẹ ye. Ye I rre obọ rhọkpa. Eh? Imẹ kene mudia yi. Nene akugbe arrọọ. Ẹ i ye. Ẹ i ye wa la wo. Akugbe nọ gha wu. Ọ wẹ irẹn guan. De mẹ mobọ biẹ uwẹ mẹ ma rẹn. Iyeke na ya hu ẹvbo, ẹko na ya hu ẹvbo, ewẹ ne ọ wẹ. Nọ si eso, wo vbe guan. Ya ku wẹ ladian mwa na baba na do ma, do ma rua. Wọ kpa ya la kutẹ. Wẹ sọ na ẹwe bia sẹ ọba. Ka ta ẹse gbe. Ọkaegbe wẹ. Imama do, imama na do rinmwian irẹn ne I fi ima ọre. Mẹ nọ. Na ẹvbo yo. Ẹmwẹ a ovbi ẹghẹ ya gha kho na, ọ fa mwẹ khọ, emwi bẹrẹ tọ le gbe. Erriọ nọ vbe ivẹ. Ẹ gele ma rhie. Your wish is my command. Ẹ ba wẹ emwi ne imẹ ta sẹ. Wa, mẹ ghe obọ gbera mwẹ ne uwẹ ta. Ẹ ba wẹ understand mẹ. Mẹ vbe kene ma rhie. Wẹ nọ khẹ mwẹ. A tie mwẹ na, a tie mwẹ gbọdọ, a tie mwẹ, a tie mwẹ ye uwẹ. Fian ku. Tie mu ku do, a tie mwẹ ye uwẹ. Ugbẹ. Uni mu phone na ju. Ayen de Enosa, de Enosa mu ima rẹn. De Enosa ko piọn ekọ na ima rẹn, Enosa, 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 ọ gbe iwe ba. Ọga gha tie ọre vbo? Mẹ ne iyẹn ta na. Ukhue baba, ọna e ne orhiọn ọkpa mu. Ukhue iye, ọna e ne orhiọn ọkpa mu. Baba, dọmọ aba. Ee, ọbokhian. Ee, baba, la ire. Ee, irẹn bẹghe wẹ. La ọghe nẹ ne ọ sunu vbe ẹdẹrriọ. Ọ ghi ma vbe ivbi iye mwẹ. La baba ne u ya obọ wẹ ekhọe ne u la baba. Kpaegbe, kpaegbe de ne uwa de guẹ yi. Kpaegbe vbe iguẹ tota, kpaegbe ne u tota. Ọtuẹn ne okhuo ma gu wẹ guan. Ọ gu mwẹ guan. Ọ gu wẹ guan. Ẹn, ọ wa gele ma vberriọ. Ma miẹn uyinmwẹ ne uwa eva yin na. Ẹ i emwi gu yọ. I khian wa vbe rhie uwa yi vbene ọ khẹke. Vbene ọ ye na nian, u kpa, u ya diguẹ rinmwian. Wa eva, ẹkpẹti vbe odegbe uwa khian gbe. Wa i koko ne igho kugbe nian, wa ya de odegbe na ye obọ bi. A de carton ne biẹ ba ẹre, ne uwa do ya zọ ẹre. I gha wẹ ne I ya ghe uwa, vberriọ ne I wa dọlọ ẹmwẹ na yi ne uwa, wa khian ẹdẹ ọvbehe wa ọ ye wẹ egbe sunu, wa gha zọ ọnọna. Wa na bẹghe igho ne ọ la uwa obọ rre, ma ya ye ẹdẹ ọvbehe wa wẹ egbe dan uyinmwẹ ne uwa yin na, ne uwa yin na. Ọ ma baba, hẹn emwi ne u khare. Ẹhẹn. Sokpan ọkpa nọ baba, ọta ne I khian nọ wẹ, emwi ne u fi ima eva na, eva, ne u fi ima ẹre na. Ima khian koko dọ ra, orhunmwu ọkpa, da dọghọ khian dọghẹ, ọnii wa ọnii rẹn vbọ. Wa eva ikobọ kugbe, a i do odegbe ọkpa, wa i de carton nọ, ọghe bia mọgọ ne ọ ye wu, ọghe hot, a i mu ba ẹre, a viọ ikpẹvbe rẹn, a i viọ yọ. A ya ruẹ. Ama baba, ọnii do ovbi iye mwẹ ne I gha dee. Ọnii ma i kan mẹ. Ovbi iyuẹ ghi dẹ o, ọ ma dẹ o, ọnii ma dede kan mẹ. Mẹ emwi ne imẹ tama uwa, uwa khian ruẹ. Wa eva, ọ wẹ koko de vbe ẹdẹ na khian ruẹ. Ama baba, irẹn mwẹ ne u khare. Dọmọ ava. Dọmọ, ma ya sẹ odẹ gbe. Ẹ ma. Ọ baba. Ee. Vbe iran do wu owa. Wa wẹ nene emwi nẹ, wa do wa vbe ọmwa nẹ guan vbe unu. Wa te a khọn ọkhọn ne uwa khọn ẹn na. Wa vbe wẹ ọka gbẹrẹ ẹvbo na. Wẹ khian na li ekere nian ne u do rinmwian. U khian, eni igho khian rhie mẹ, da ayọn ne u khian dẹ mẹ nian, I na kha nian wẹ ọ ma, emwi ne I te fian ni wẹ, I ma fian uwa ẹre. A wa wa, uhi na, I a rhie uwa ẹre. Te ọ rẹn gie ọka gbe guan vbe ọ gie mẹ gu ivbi etẹn mwẹ guan. Ẹmwata. Ẹ wo ọka gbe guan vberriọ. Irẹn ma ghi gbe rinmwian ẹghẹ sunu. It won't work now. Eh? Wẹ tie arrieva. Ha. Oh. Mẹ vbe kue. Ọmwa vbe imẹ, mẹ yo. Ẹ ti sunu, mẹ si ti never. I yo wọ tẹn mwẹ ni. Erriọ ne uwẹ khama iye uwa ẹmwẹ ne ọ gu uwẹ ya pass the information. U khama ẹre na ne ọ gu uwẹ ya khian, uwẹ khian ya rrie evba ni. The problem rre evba, mẹ tobọ imẹ, eh? Mẹ a rhie igho, you know your mother na, emwi kherhe ni khin. Emwi kherhe ni khin, igho ma rre evba. Better. Mẹ tobọ imẹ a rhie imẹ, mẹ a ya ru emwi na ni ya. Exactly, ọ ma sẹ. Mẹ a ya rhie ọghe ovbi iye mẹ, ya khama ẹre because opportunity ne iran te miẹn na khin. Vbene irẹn na kha wẹ irẹn khian stand the ground irẹn, wẹ ne ima ghẹ gha property ni, mẹ a use number 6 ọghe imẹ, ya use ẹre nẹ. Exactly. Wa tobọ ru emwi ya, ne ọ ya rrie evba ni. Yes. That would be better. Exactly. Ha. Ọ gha ta. Oni odẹ ne irẹn mudia yi, odẹ ne irẹn mudia yi. Wẹ a vbe ovbi iye ne uwẹ mwẹ. Beg, Mister, you know what? Oh, my dear. Wa. Ẹsunu, ivbi chance ni nẹ, a khian gha property ni tọ gba. Mẹ ne bi uwa. Iran ya gba ẹmẹ na. Wa bu khian vbe otuẹ. Emwi ọkpa ni I ta wẹ, wẹ, iran tie mwẹ. Mọti na ma bẹrẹ ẹro. Wẹ mọti na? 28 ni ma ma. Ah, 28. Wẹ ra vbe nọ wa na. Uwẹ wa wẹ ni nọ, wẹ ra wẹ nọ. Nọ wa na ya gha property na, na wa. Property, my brother, ọna jọ wa tẹ mu kua na jẹ mu. Ọmwa vbe di mẹ ye nẹ gie jẹ mẹ, wẹ, ukhu nọ khian, ẹvbo bera vbe ye vbe vbo. Ya khe wẹ ni ya gbegbe wọ. Uwẹ nọ na. Wẹ, mama sẹ yọ egbe. Ẹni wẹ nọ wa ya nọ yọ, bọlọ, ọmọ na ti gbe nọ. Ọmọ ni yo tọke gbo, bọ ka wẹ. Ẹ jẹ mu wa, ẹ mu wa. Ne ko wa wa mu wa ta. Ẹ, la he o, ẹ, ẹ mu kini bo, wẹ ke fẹ o. Ọni wa, ọ are wa, she is there. Just that she's trying to, you know, play hard. She's giving me attitude. Jesus. Egbe wa ni mẹ je, okhu a yo ma mẹ. Jesus. Yẹn wa vbe yo. Jesus. Mẹ ka sẹ ni wa vbe wa ghẹ nẹ. Uyi yo kino vbe wọ, do wa wọ mẹ. Ah, ẹ vbe rhie ne Osa, ẹ vbe rhan unu vbe te ẹmwata wo ho give me hard time. Ekene na vbe ẹse vbe le uwẹ. Ege ni ama. Ah! Edọn. Eko wẹ na ti miẹn kue. Ah! Uyi, wa te do ba, wẹ tama wẹ. Ọ ma vbe beke esu, ne ọ gele wa ye tọ time nuẹ. Vbene ọ ye value ẹre, sokpan but vbene ọ na ye ne Osa. Wa value ọna. Why worry? I'm going to surprise you guys. Ma ti mẹ wa kpo boy na, wa go na. You guys, don't worry. Wẹ wa ku, wẹ wa ku, wa gie. Ọna heart destroyer. Oh, wa gie. E blender wẹ ya le ri rẹ, wa ri ọ, wa ri ọ. Don't worry. Why worry? I'm going to surprise you guys. Ẹdẹdẹ a miẹn ikire bo ya yi igho rẹ. Uyi, ọgẹ ẹmwẹ. Last last, ukun bọ ha yin mẹ. Last last, ukun bọ ha yin mẹ. Why worry? Ọma, don't worry. Ẹhẹn, babe. Dede ne ọ ghi di burial? I ka tama wẹ nẹ, na wẹ next month on 28. Okay, ẹ i ti vbe mianmian vberriọ, I wẹ ne I wa dey sure. Ẹhẹn. I wẹ ne I tama wẹ, wa lele mwẹ je burial ni date o. I wẹ ne I wa ya rrie evba. Ma ọnii a rrie evba vbe ẹdẹrẹ ẹdẹrẹ. Okay. E problem i rrọọ nọ. Emwi ne ọ sunu wa o, u do tobọ wẹ do tama iye mwẹ. I no understand. I ka vbe tama mummy nẹ. No, you understand. Babe, wẹ ghi ọmọ 16 years, a mẹ wẹ ọmọ 25 years okay. I ka do tama mummy nẹ. Mature as you are. I no understand. Uwẹ wa tell me mature ni, ẹ ka iye mwẹ ma rẹn ọnii. The last time na lele wẹ ladian ne ma tama, ọ gha gu. Eh, are you serious? Ọ wẹ a khian lele anybody ladian. Ọ wẹ ọmwa ni do tama irẹn ẹvbo ke ọmwa ni lele. Hey. Ẹ vbe ovbi ẹre na, ọ vbe rre protect awọ ọkpa nọ mwẹ. Ẹ o, mudia nẹ o. Wẹ ya yi wẹ ma ẹvbo emwi dan rhọkpa nian. Emọ mi na i wa monitor movement wẹ na. Ẹ o, wa na guan vbe iran na. Wẹ ma trust mẹ. I te trust wẹ o, sokpan I ma rẹn de tu fi werriẹ. La khian vbe odọ, I ma fi werriẹ vbe sunu. Hey. Ọ wa dey overprotective, that's all. Ẹ, mudia nẹ o. Ọghe mẹ ta. Ọ ma sẹ ne u khian rhie Mister Right gie mummy. Ghẹ ọdọ ni yo ni ọmwẹ na khin. Ọ ma wẹ ye khian. Ọ mianmian, wẹ ukpọmọ ọkpa nọ mummy mwẹ. Ẹ o, de ukpọmọ ọkpa ghi khin, I wa ya, I wa khian ukpo, I wa mu ẹni ma. I wa sirri yọ, wẹ je, lare obo je mwẹ a dee. Ẹ, ọni ta, mẹ wẹ ne u wa mu ẹni ma, emwi ta wẹ, ọ sẹ ne ọ ya rhie your husband to be rre, mummy vbe adọ ne ọ khian rhie mwẹ na khin na. Based on as a only child. Mẹ na biẹlẹ. Yes, mẹ ke na biẹlẹ yọ. Ọ biẹlẹ yọ evba, ne ọmọ vẹ ya. Because a rẹ mọ vbe otọ, a rẹ ye vbe otọ. Abẹ na sister ọsẹghẹ ni ya duẹ. Gẹ wẹ mẹ lucky ghi mẹ ye uwẹ. Te imẹ wa biẹ uwẹ. Mẹ vbe mudia khọ wẹ ne uwẹ tobọ uwẹ rrie ọdọ rre. Mẹ ọ tobọ ya gualọ ọdọ rrie guẹ. So that ne u mẹ ke na do a biẹlẹ mẹ. Osa wẹ sẹ ghẹ wọ biẹ mwẹ o. Du wọ vbe dobọ biẹ mwẹ. Egbe erha mwẹ iran kue. Iran ye mwẹ ku. Ẹ ma ta. Mọ ọkpa. Ọ rẹn ne iye mwẹ ne ọ khua miẹn vbe obọ erha mwẹ. For that reason, that's not matter o. Hey, Only princess. Don't go there o. Ah, wẹ ma value mwẹ la. Ẹmwata. E family ra mwẹ, iran ya mwẹ. Lai, tell me, inu ya rrie ọdọ rre. Go and bring husband. Oko mwẹ. Ya rrie. Wẹ rrie rre nẹ. Osanobua. My own is on the way. Ẹhẹn, ọgọ mwẹ vbe rre odẹ. We are who? Wẹ ghi mọ khian chief bridesmaid. Sister. Ọbokhian. No, sister. Sister, I rre do khama ruẹ wẹ, emwi na nene ọkaegbe wẹ irẹn fi ma ẹre. Ma vbe ye Osaro ẹre. So by tomorrow, ya dia dẹlẹ ni viọgiẹ. Okay, wẹ u khama sister nẹ? Sister. I ma tama ẹn o. Ma call ẹre yeye. I ma dede call ẹre yeye, sister, because ẹdẹ ya kpetan wa wẹ na tie. A wẹ na tie rre, ọmwa ne ọ khuẹnniẹn, ọmwa ẹre a tie. Because mẹ do bẹghe nẹ wẹ, e sister odẹ ne ọ mudia ye, ẹ na ya gha wa ni. Levba sẹ evba, wẹ wẹ ọkaegbe wa ma na zughi na, ẹ gha wa. Iye Osaro miẹn wa ghọghọ yi yan kakabọ. Mẹ rẹn ghẹ khian zughi. So it's better mẹ tobọ imẹ, I ya dẹlẹ emwi na ne I ya fẹ viọ gie ọkaegbe, because mẹ ọ na gha wa ni. Ọ siẹ ne I ma na tama ẹn, there's no need. So wẹ ọkpa khin wa mu nene igho hia wa ha? Emwi kherhe ni khin na, sister, wẹ na. Ọ vbe ma. Emwi kherhe ni khin. U vbe show maturity vbe ọnọna. Deghẹ nọ, mẹ a wẹ ne mẹ a gualọ igho rhie nuẹn. Ne u rhie ba. Wa gualọ igho rhie nuẹn. A rhie igho nuẹn ne u rhie ba, ne uwẹ ọkpa wa zẹ ma. Wa vbe hia. Okay, you insist. This one is very mature. I say my love, why am I telling you? What we no one? Sister, when you buy, I will wa dun ya ghọghọ. Ẹ o, mi a kere ọdiọn rre, ẹ ma na rrie. Ya ghọghọ gbe, because iye Osaro, ẹ bi eve na ghọ no one. Ọnise, ọnise. Ma miẹn ọna ne uwẹ ru na nia vbene ọ mature. Wẹ ọ ma bi eve na ghọ ọdiọn. Wẹ vbe bi eve vbe ọvbokhan. Ebi wa ma ghi vbe khọ yan o. Abi? Uwa mature wẹ na, ma dẹkẹ vbe wẹ yeye. Ya rhie igho nuẹn ne u rhie ba ẹre. Okay, wẹ sẹ, sister. Wẹ sẹ. Hey. Ukinebo wẹ vbo na? Ah ah. Ẹvbo wẹ wa ye. A ye wẹ na ye ọkpa. Ẹghẹ baby. Ẹgui wa ru emwi. Wẹ zẹgiẹ wẹ ne I gha ru fo. Ẹghẹ, ẹghẹ. Ọ wẹ emwi. Mosua. Afa. Ade o. U tie mwẹ. Ẹhẹn, Afa, ebuẹ ni vbe ẹdẹrriọ. Wẹ de te ẹmwẹ ọnrẹn rre, vbọ sunu? Ẹ ghi ku mwẹ guan vberriọ o, kẹghẹ ne iran dee. I ma tama wẹ, ha? I tama wẹ, I na wẹ vbene u ya va ne u mu ikpia. Ẹ ma, ọ khu ikpia ye egbe rre. Eni ya va ne u mu ikpia. So wẹ wa te expect ne I wa accept boy ni just like that? Ah, sorry. I ma wẹ ne u accept ẹre just like that. Ha. But at least, u vbe a guan, u vbe a gu iran guan, wa ye e love wẹ te ya gu iran guan. U khian kue, u ma ho ne u kue o. At least, wa rhie miẹn egbe ọre ya tuẹ egbe. Ẹvbo ne uwẹ ya van ne u mu okpia. Ẹ ma. Ọnii sẹ ọvbokhan iran khama vbe ne iran ru. Levba sẹ evba, ọ ye mwẹ wẹ egbe ma rran guy ni, ọ si nene gu mwẹ guan kẹdẹ a dee, mẹ i rẹn wẹ kẹdẹ a dee, ọ ye vbe egbe ma rran. Ẹ te a ye vberriọ ni. Ehẹn, how far about your carry over? Wẹ i khian rẹn? Mẹ carry over. Ma miẹn uhunmwu dan ni ne ọ zẹ ne I na mwẹ carry over. Ọ i wẹ at the end, ọ na sẹ emwi, ọ na ya lele okhuo ọvbehe. Ọ na ya lele okhuo ọvbehe. Life na ma easy, eh? Just take it easy, alright? No go away with you. Ẹ wa wọ ni. Ẹni wẹ tie mwẹ ba. Ẹmwẹ ọnii. Ẹ ma vbene ma na, wẹ wa fuck up. De ne a rhie guẹ. You update me. Anything. Ọ ma de ni zẹgiẹ gualọ mwẹ rre. Agha e, agha e oye, agha wa ghe ta wa o. Emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, mummy, ọ na keghe na sinmwi o. Emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Ukhu e papa, ọ na e no rhiọn ba. Kọ, Latọsẹ. Vbe uwa gualọ? Mẹ vbe miẹn wẹ, wẹ ne ọghọ ye, u sẹtin fo ọmwa. Ima rre ne ima do gha kue ra. Ọkaegbe. Ya wa ka rhie uyi wa ni, uyi ni wa ni. Wẹ na miẹn wẹ ebi uwa na la agbọn di mẹ, ọ mudia ju ẹyeke, ebi uwa tue mẹ. Ebi uwa ma tue mẹ, wẹ gualọ tue mẹ. Otuẹn ni u miẹn. U miẹn Ọkaegbe. De ebi uwa sakan ghe ọ ma tuẹ wẹ. Uwẹ tue baba. Wẹ i tuẹ nẹ, u khama baba wẹ, ebi uwa ma tuẹ mwẹ. E baba yẹn họ, e baba han o. Ẹro vbiọ ẹ o, sister, ẹro vbiọ ẹ. E baba ma bẹghe ghe ebi uwa ma tuẹ mwẹ. Rẹn na wẹ imẹ ma tuẹ rẹn. Sister, ẹro vbiọ ẹ o, ẹro vbiọ ẹ. Wẹ nene ebi uwa, u kia ukpu, vbe na miẹn wẹ te iran mu ẹrhẹn yu egbe. Uwa dọ yọ. Ya wa rẹn unu ẹpẹn mu emwa na. Ubi ni a kalọ yua o. Ọ fian ovbi ẹgbẹ. Te a nu gie egbe mwẹ, ẹ na ke rre ovbi ẹmwẹ ra? Gbe na ke ya okọ li mẹ, ẹmwẹ mwẹ ọkpa nọ wu mwẹ. Mẹ mẹ ne uwa gualọ na, vbe uwa rre ba na. Dẹdẹgbe, dẹdẹgbe, a do ya sẹ obọ vbe orhu ọmwa na. Wa tama emwi ne uwa rre ba. Emwi ne ọ khẹke ogi ma wẹ na, Ọkaegbe rre emwa na, ne ima do gha kue baba. De emwi ne ọ khẹke ne uwa rre? Uwẹ na ma do gha, ẹ ọ wẹ. A, uwa la rre, uwa la rre. Ke uwa kere iran Ọkaegbe. Wa i de ivbi iwinna kpa ne uwa do winna. Ghẹ ne ovbi mwẹ, iran vbe rre. Iran vbe rre. Ẹ ọ wa ne iran gha. Mẹ ne mẹ khian fi ro ne iran la wa. A ma wẹ te iran mwẹ ne iran. Inu wa ta, wẹ ti ye ne uwa guan. Wẹ wẹ ọ sunu mwa na re. Ẹ o, Osaro la rre. Wẹ ma bẹghe Ọkaegbe, do ma bẹghe mẹ vbe ebi uwa. Ẹ? Ẹ, wẹ tu ma. Emwi ọkpọkpa, emwi ọkpọkpa hia, a wa ta kẹdẹ ne wa ye. Ọwọ na ki wa na ẹwẹ. Ọwọ na ki wa na ẹwẹ. Okay, ọma. Iran ma bẹghe iran. Ọwa ma. Sister, wẹ sẹ bọ wa. Ẹ ti wẹ a lọ tiọre. Ẹ ti wẹ a lọ tiọre. Iran gbẹmwẹ ba vbe emwi mwẹ o. Vbene iyaya koko rhia. Exactly. Wẹ koko mu rhia, ọ wẹ nọ nene Osa ukoko rhia. Kekua. Ọnise. La wa rhie. Inu gha ne owa khin na. Wẹ ne iran fo wa. Igbe nọ, baba. La wa, la wa, la wa, la wa. Wa la wa, wa la. Wa do gha wa. Wa do gha e. Wa do gha e. Ko, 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 wa do gha e. Wa salu abo gbẹgbe. Trust you, wa. Wa ya salu wa. Wa na, wa na ki wa na. Oh! Sister, wa, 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 wa. Sister, wa ni wa. Sister. Wa gha mu igbe. Wa la wa. Ugo sara wa, olori ma. Egbe wa gha mu igbe. Wa la wa. Wa lọ bi si mẹ. Wa lọ bi si mẹ. Ọkaegbe. Ọkaegbe lórí ikpọ ya mu. Wa la rre. Wa ye bọ mu. Ọkaegbe tie mẹ ba. Ọba ghi mẹ. Ebo ya wo wa o na. Ebo ya wo wa o. Owẹ aro, owẹ guẹguan. Ọkaegbe. Ọ ma si ewu vbe ẹgbẹ, ọ mọ ọdiọn, ọ mu kue ra, ọ kue iṣẹ. Gu mwẹ nọ. Ọna gha. Ọna gha. Ọ Iran te lọ ọdiọn rre nian. Wẹ mẹ ya ta. Ọ ke da mwẹ nu. Ọ ke di mwẹ nu wẹ. Ọ bia gha okhuo na wu, ọ mọ ọdiọn kue ra. Iran vbe rhie ukue ra, iran vbe rhie ukue ra. Ọ rhie ọtọ kan si na ya mọ na. Wẹ la rre nian. Wẹ la rre. Wẹ la rre. Wẹ, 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 wẹ. Touch me, I will jail you. You will jail me. Me. Wa jail me. Me. Ẹ jẹ jẹ, ẹ bọ bọ. Wẹ la wa ni. Ẹ wọ you wa, wẹ la wa. Oru ọsẹ, oru ẹ wẹ. Wa gbin ata lọ. O ma miẹn uwẹ ye, uwẹ kpa nọ tama. Diguẹ. Oghẹ na siọn. Awa, ovbi mẹ. Mẹ. Ovbi mẹ. Mẹ no sarọ. Ovbi mẹ. Eba de eri wa tọ fi wa. Picture bi wa o. Ọmọ tí olùkọ́ rẹ̀. Ọmọ tí olùkọ́ rẹ̀. Iṣẹ́ wọn ti yọ yẹn. Ẹ kọ́ pàtì náà yẹ. Yọ yẹn. Ìwọ pa yẹn, ìwọ pa yẹn. Ìwọ na ya yẹn. Wà á wà á wà á wà á wà á wà á. Sister, so a nonsense in our koko. A nonsense in our koko. The rubbish from head to toe. He's rubbish. He's a nonsense. Ije ya kian fua. Ije ya kian fua. Ya ku wa fua. Coming back for the work. Look at them. Look at them. A ma gbinna ye ukhu erha o. Ẹ o, ọ hu aro wẹ rẹ. Ọ do yangan yangan vbe emwa na. Erha, erha khuidu. Ani I khian khu ẹdin. bleeding. Ya khuẹ. Enu wa ku ijuẹ ye owa rre. I'm going to wipe you, wipe you, wipe you out of my father's house. Mẹ wẹ gbẹdẹ. Justice dagele kan yo tọ. Ya khuẹ, baba. Ọdamẹ. Ọgọ ye, ọgọ ye. Oh. Mẹ mu egbe nẹ nian. Mommy. Mommy. Ekene brother Saro ọba emwi ne ọ gba nọ. Mama. A, ọ ma gba, ma re. Ọ ma gba ne u ma re. Osaro wa rre uwa. Ọ wa tie ẹbọ ne I ye uwẹ. Ne property ne ọ ghe, ọ ghe rre. Ọ ghe rre, ma ma sẹtin ya si mwẹ. Ọ wa tie ẹbọ ne I ye uwẹ, mummy. La wo wo ukpẹ ne ọ ta. Ukpẹ ne ọ ta. Ọ ma tie ẹbọ ne ẹtin. Wẹ emwi ta na. Ọ ma tie ẹbọ ne iran. Te iran gha filo gie egbe. Azẹ wan ne iran gha zẹ, azẹ wan ne gha nọ. Ọ ma tie ẹbọ ne iran. Osaro wa mwẹ right. Gbe wọkọ. Osaro wa mwẹ egbe right ni. Ọ wa zẹ mwẹ wan ni ivbi isu wẹ. Ọrọ vbe iran. Iran ke tie ni mẹ. Wẹ ne uwẹ na rua ọnu ni họ ni. U ghi iran bẹghe iran, u ghi iran vbe rọnmwẹ iran rọnmwẹ mwẹ. Osaro ne ovbi imẹ ọkpa ni ọfo nọ. Ọ wa ma, ọ wa ma o, mẹ rre emwa na. Owa na yi, ọ ma gbe nẹ. Owa na yi, ọ ma gbe nẹ. Oko. Dọkpa. Ẹdọkpa dọkpa. Osaro a rre gbe iyẹn yan wẹ. Ọ wẹ nẹ nian. A o lare o, u ka vbe ta ẹmwẹ ọkpa ba ivie ghẹ, ni gie ya gbinna ye ukue ra. A o, ivie uwa gbe imẹ ọmọ, ọna plan uwa. Wo wẹ guan, mummy. Ọna plan uwa. Osaro guan. Ẹki ne ọ do na, ẹki ne ọ gba, ẹki ne uwẹ se. Osaro a gbe iyẹn yan eti uwẹ, iran gha gbe iyan wẹ vberriọ ni, uwẹ khian ru. Iwẹ khian ru. Kevbe wẹ, egbe wẹ vbe gbe ebi uwa, iso uwa, a khian na miẹn wẹ akpodo, I gha ma rhie egbe uwa wa na nọ. Wa miẹn, vbene uwẹ ru wẹ khin mẹ kọ vbe owa na na. Vbene uwẹ ru wẹ khin mẹ kọ vbe owa na na. Ọmọ, I de nuẹn, I de nuẹn, sokpan ma wẹ imọ kpio. U deba ẹre wa kpe ima, u ni vbe mọ. Wẹ emwi ne ọ khẹke, mummy. Wẹ emwi ne ọ khẹke, ọ ma lọghọ gbe. Osaro guan. Emwi ne ọ khẹke vbe iye rhie ne iran, esẹgie ọkpa wa kpe. Ah, uwa gbele egbe uwa ba ẹre. Ẹre na agbọn ne ọ ma salo na. I ma emwi ne ọ khẹke khẹke vbe iye ruẹ. Ne iran ma rhie ne uwa. Ivie. Ọghe eye o, ivie baba bẹgbe. Ọghe eye mwẹ ne ovbi ye o, ivie iye bẹgbe. Mummy, vbe do miẹn wẹ. Kọ vbe nẹ. Ọ, mummy. Ya ye ghẹ, emwi ya ma. Emwi ya ma, mummy. Mummy. La wo vbe. I vbe do rinmwian wẹ. Kevbe ọmọ mwẹ. I la wo vbe. Kemwikemwi ne I ye mwẹ vbe ọtẹn mwẹ ẹre, ne imẹ khin ya bọda, la wo vbe ma. Ivie wẹ ke kakabọ. I really appreciate you. Ẹghẹ ya miẹn a kẹ wẹ, ọ ye ne imẹ wẹ wa khọ. Yes. U ma khẹ sista mwẹ yeye. Character mwẹ ọ wa gue wẹ. Look at what you have just done. Very mature. Eh? Vbene uwẹ miẹn na. Mẹ oh, I don't have one single grudge against anybody. Iye ovbi iye mwẹ ne ọ dun, ebi uwa ovbi iye mwẹ ne ọ kere. Vbe a ghi lẹgbe ni, I'm only trying to talk to the two of them to understand and calm down. I ma ru mwẹ, not angry at all. Ọkpa nọ, ọ ka gbe iye ẹguọn. Ebi uwa, ọ wa ya kẹkẹkan. The truth is, your mother is too greedy. That is the truth. Okay, emwi hia ne erha mwẹ wa wanniẹn dagbọn ya fẹfẹẹfẹ. Rẹn ọkpa rẹ ye wa mu. Assume ighẹ te erha mwẹ ghi rhie okhuo eva, rhie okhuo eha ro. U gha gha ghe wẹ ọdiọn. And so, u gha khu ne urho ni kẹ ya. Ne ọ na ye mwẹ ọkpa biẹ ne erha mwẹ, ẹ i mwẹ emwi ọkpa mu ya. That's greediness. So, a gu ẹguan họn, abọ a gu ẹguan họn. Mummy, I na ya miẹn wẹ ọna, ọ te ma rẹn. Okay. Iye mọmọ. Okay. Emwi hia ne ọ sunu, aro mwẹ sẹ ya. Okay. Ọkpọkpa nọ, I vbe gu ẹre guan. Unu ọkpa, I vbe wa guan, guan, guan. So, a na sẹ do imẹ hẹn wa dan vbe owa. Okay. Ne ọ vbe zẹ ye mwẹ, erere, ne I wa guan zẹ, ọ wẹ vbe hẹn, e bọ sẹ vbe gua, ne ọ kere wọ vbe go e, iyẹn, na wo wo, ne u la ọ wo wo, la ọ, emwi ke emwi iran ru wo wo, na wo wo. Like I said before, you know, my dear, mẹ vbe ghọghọ wẹ vbene uwẹ vbe rhie odọ rre do ba mẹ. So I'm not happy at all. Okay, and okhian ne u khian na, if I tell you wẹ I ma appreciate it, I'm just deceiving myself. I really appreciate this. It shows that you are really mature. Maturity ẹ wẹ show na. Eh? So mẹ na vbe miẹn wẹ vbe odọ vbe rhie ba egbe mẹ ma, wẹ gu ẹguan vbe odọ mẹ, mẹ gbe bi uwa otọ rhie vbe guan. Everything is going to be fine one day. Emwi a suẹn, ẹ i re mwẹ ọ ma mwẹ end. One day it's all going to come to an end, and we will be one again. We'll be one big family again, happy family. Okay? Anything you have a word with on, anything, just have it in mind that you have your big auntie behind you. I am solidly behind you, okay? Anything wa ghe ghe sa mẹ ma zẹ yọ wẹ, a die dian wa wẹ na khin. Ọn? Okay, mommy. Ẹ kpo ne erha ọkpa rre evba ni, ya mu rre gu mwẹ rhie imoto nọ. Ah, mommy. Okay, mommy. Eh, ya mu rre. Okay, mommy. Okay, dear. Come, my darling. Ivie papa bẹgbe, ọghe eje mwẹ ne ovbi ye o, ivie iye bẹgbe o, ivie papa bẹgbe na la o, ivie papa bẹgbe, na ko gha ru baba o, na ko gha ru. Ivie. Emwi ne I tie wẹ ba, ọre wẹ, emwi ne ọ sunu na, emwi ne ọ rre otọ na, the side ne uwẹ ye vbọ, but mẹ ma understand the side ne uwẹ ye vbe uwẹ. De nọ ni hin? Ivie, ẹ khama uma emwi ne I guan kan. Ẹmwẹ ukhu baba na ta na, ne ọ rre otọ na, na wa na sinmwi na, na wa khọn ye na, the side ne uwẹ ye vbe uwẹ. Ah, brother, nene ukhu baba na, erha uwẹ nua. Ẹ i jẹ wẹ hin. Hàn? Ke mummy vbe tie ẹghẹ ne iran. Mẹmẹ ne ọ gu uwẹ vbe uwẹ re. Ọ ghe ra re, wa ma ya gbinna yọ ghe ra. Wa gbinna yọ ghe, eri isu ẹ. Mẹ ma understand uwẹ o. Ha! Uki wẹ ya ye na khama wẹ wẹ, emwi na i lele iye mẹ gbinna ye ẹvbo ukpo na. Wẹ emwi dan nọ te iye mẹ ghi gie odẹ dan ma mẹ. Ẹ wẹ i khama mẹ na. Brother, ne I gu wẹ guan, I i sẹtin gie odẹ dan ma wẹ. Ọ ghi sẹ mwẹ ne ọ rrọọ, odẹ dan ọ gie ma wẹ. Ọ gie ma wẹ. Ẹ o, Ivie, wẹ mu yan wẹ yi. A si yin ukhu ni yi ma. Wẹ a tẹn ne ma ba unu, wẹ a ta na yi. Oghe nọ a. Wa, u lele ya. Ẹ ma mu yan wẹ. U jẹ ne tabo nu, u wẹ lele. Ẹ yọ gbo ẹ. Brother. Wow. Ó gbọ́ wà bí. U ma na dọlọ emwi ta nian, I vbe gbe ọvbe. I vbe gbe ọvbe. Ọ wa ma. Ọ wa ma vberriọ. Emwi ọkpọ wẹ. Vbene ọkpọ wẹ lu akpọ wẹ, ọ ma kan mwẹ. Ivie, tuẹ ro vbe imẹ na. Eh? Tuẹ ro vbe imẹ na. Ya bu isu ẹ. Ẹ yọ mu wẹ rria. Ya bu isu ẹ. Vbene ọkpọ wa la kpo wa ẹ. Ire ma na, vbọ ya fi ọkọ fa, ifi ẹ kua o. Ya ku wa. Ivie, iji mọ bi wẹ. Iji mọ bi wẹ. Iji mọ bi wẹ. Ire ẹguan na, wa ma ru wa rrie. Wa wa wẹ. Dine wa ke wa so, wa ke a so nu wa, no yan nu wa. Ire ma. U ma na go nu wẹ ni, egbe gbe ọ bi ọvbe. U ma na go nu wẹ ni, egbe gbe ọ bi ọvbe. Ina tẹ mi a ẹpo. Uzu wa, Ivie. Uzu wa. Ina tẹ ma. Oya, kọlẹ. Ina tẹ ma. Oya, oni ke, oya, ale, le ma, le ma gbera. Ina tẹ ma ta, ọ ma tan. Uzu wa, Ivie, uzu wa. Ọ ma tan. Ọ ma tan. Abiagha. Undan. Ima sẹ ye mọ biọ na. Wa de vẹ ẹguae. Ukhu ne ọ benefit ma eva, wa zuọ, mẹ eva kpa ye mwẹ biẹ. Iye ma vbe tọ sẹ wẹ sẹ, ma hẹn, ma hẹn rhie owa na vbe ukhu, ẹ tọ su obọ o. Agbẹ o, oyun dan, ẹ ye mọ biọ na. Nonsense. No, sir. Ẹ dia mi, mẹ vbe do rhie ẹre kherhe. Ibi ha nọ wẹ, ọ ghe this property issue wa ne uwa ghi ẹwẹ vbọ na. For where? Ma ye ẹwẹ vbọ ẹ? A ma ye ẹwẹ vbọ vbe mwẹ. Ọtẹn mwẹ nọ ghẹ iye uwa. Rẹn wẹ ne I relax, ọ wẹ ne I rhie ẹghẹ kherhe ne eba ye uwa do rẹn eki ne imẹ gbinna yi. Wẹ madam landlady, ọ ma ho ne ọ gha owa ni ma. So, iye uwa wẹ ne imẹ relax nẹ. So, ọ wẹ irẹn emwi ne iran ru. Ọ yi mẹ pause, wẹ ma trust iye uwẹ. Mẹ yo te uwa ghi ẹwẹ wẹ nọ da. Emwi ne Osa rrọọ vbe ẹdẹrriọ. This year wẹ rhie iyeke iye iran, side iye iran, wa protect iye iran. Mẹ vbe khama ẹghẹ, mẹ vbe rhie iyeke uwẹ. Eke ne ọ degbe, vbene ọ degbe. Da wa rhie ya, wa rhie ya, a lighe ya wa. Yes. Erriọ a wa wẹ, rhunmwuda, rẹn ru irẹn zun eva, rẹn a khama ẹghẹ wọn ma sẹ ọghe mẹ. Exactly. Ọmọ khin mwẹ re. Ah, ovbi eni ma ma vbe mwẹ. Ah, nia. Wa ru yanghan, yanghan, yanghan. Na wa wan na gbe gbe isa na rọtiẹn. Iran ru iran ti sẹ ọghe mẹ. Ẹzẹ yọ re. Ẹzẹ yọ vbe mẹ ghi sa ẹn sẹ uwẹ. Ọ te my love. Ọ te mwẹ. Go relax. Emwi ya ye agba ẹ na, ebi wa. Ebi wa ta ẹnẹ ta gha re. God knows. Iran vbe mwẹ. Ọbokhian. Mummy, ọsẹ mwẹ ne I gha tama ruẹ na, khin ne I wẹ lele rrie ẹbẹrẹ. Ẹn, I uwa ye mose mose. Ọ ye, iye vbe mose. Erha vbe iyuẹ vbo? Eo. Very sorry. A yan burial ne uwa rrie? Ọghe ọtẹn iye mwẹ nọ. Iya yọ khian ma kherhe. Ọ ma. Inu ikpẹdẹ wa khian gbe vbe odọ na? 2 to 3 days. Iye mwẹ. 2 to 3 days, iye mwẹ wa kpahen wa rre. Iye na wo. Baba cousin mwẹ nọ, iye, ọ vbe si iye mwẹ. Dọ, ya hi ya o. Iye na, do wẹ egbe nọ kan, just a day, I will just go back. Ọna cousin mwẹ ni, and I'm so close to him, ọ siẹ. Ọna wẹ nọ si mwẹ vbe na khin. Ima, u ka obọ gu mwẹ gba ọghẹ ẹse, rhunmwuda rẹn obọ mwẹ rẹn owẹ mwẹ vbe owa na. Iye, Iwan, she's the only princess. Mummy, ọmọmọ ẹhẹn. Iye guan. Ọmọmọ ye khin, a ma biẹ lele ọmọmọ nọ. Yes. Uwa ye vbe la owa ọdọ, I khian ye vbe a tie wẹ ọmọmọ mwẹ. Ẹhẹn, vbene owa na wa digba sẹ na, ma vbe ọkpa ru wẹ. Iran le mẹ vbe avan, iran le mẹ vbe asọn. Ikpẹdẹ eha na ni, ikpẹdẹ eva ne uwa ta nene uwa vbe yan kan. Ya khin ya rrie evbare. Yeah. Ye la wowo. La wowo. Ọma. Wẹ nọ na best friend na. Ọmọ na fia. Ọma. Ka obọ gu mwẹ gba ọghẹ ẹse o. Wa ya khian khian sọn. Then wa wa kpa, wa rhirhi wa kpa. Then wa wa vbe di, wa wa vbe rhirhi kpa hin odọ ni rre, khian sọn ma. Yes. Ma hẹ wa stay accommodation. Everything is well. Ọma mwẹ. Ọma. Ọ ma rhie ọse wẹ la owa. Abi mẹ wa i wa tota kevbe wan. Wẹ ne ka, wẹ ne ka tama wẹ nẹ. Ẹhẹn, ọma. Baby, ala owa. My dear. Edede mwẹ. Oh. Emwi wa ne imẹ ya rhie adẹ, e wa khẹ mwẹ. Ẹghẹ, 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 guess what? Oya, oya, go for it. Just guess. Wẹ ghi gua guess, tama nẹ, wọ ghi. Ẹghẹ ya. I gua guess, wẹ tama nẹ na. Enosa wa call mwẹ, ọ da call mwẹ fo da. Oghe nọ. Enosa call mwẹ, ivbi ato oghe ma wẹ a. Ọ sẹ wọn khin na. Ẹmwata, wẹ i wu wi yẹn. Wẹ tama wẹ, tama nẹ. Wa wi wi yẹn. Ọ ma ta wi wi yẹn, mi rhọkpa. Ọ wẹ ne irẹn nọ mwẹ wẹ dia miẹn obọ ne ima ladian vbe weekend na. Wa i tama, okay, u ma fọ mi. Ẹ dẹ to ghe o, at first, I wa fọn mi o. Ah ah, I ghẹ te wa khama wẹ ma yo na, I wẹ ne ọ ka mudia nẹ ne ọ gu mwẹ ka ro ẹnẹ. Osanobua, erha mwẹ wẹ wa ye. Eh? Enu u tama wẹ, okay, ya zẹgẹ ya ju ukpọn, ya free by weekend. Wa khama wẹ u ma kọ, I ma understand. U ya ta yi. Ẹghẹ wan mu mwẹ, wẹ ghe rhie a ke ya suẹn, a ke da rre vbe ẹghẹ ne ọ na ru rẹrẹrẹrẹrẹ vbene ọ mwẹ si. Wẹ emwi ne ọ ka sunu nian, wan mu mwẹ. Sokpan, ya ya, ọ ye ya gbe. Everybody, they are not the same. Eh? Eh, na. Ọ ma de ne uwẹ, wẹ ni ru na. Wa no call ẹ. I call ẹ. I ma wẹ baba na. Ẹ call baba na. Later, call ẹre. Ma wẹ sẹ. I gha fuck up, I ma like vbene u ya wẹ emwi. Ọni sẹ na. Wa form. Anu wẹ mu ẹn. Wa mu ẹn. Ma ni khuo wa gu uyinmwẹ na. Ẹ ma deba wa kọsẹ. Ọni sẹ. Wa yo iwo. Ya wẹ ya le ya. Ya gia ye. Iwa. Sabo wa. Ọbọ khian. Iya, ọ khian, wẹ dẹ ma wu. Wa gare, wa gare. Ẹkpokọ, wa ivbe khin na. Sare do mi. Ẹhẹn. Igbinna ma nọ. Sister, na sẹ gbinna. Vbọ sunu, vbọ khin, vbọ vbe khin? Sister, mẹ họn sẹ vberriọ wẹ, a wẹ iye Osaro ghe te ọ yan dandandan wẹ, ọ mu ọkpa rre ẹvbo na, rre agbọn na ne ọ sẹtin khama irẹn wẹ ne irẹn gha wa ni. Ha! Ọni wẹ wa, ewu gidigidi ba. Ha? Ẹ tu wẹ họn, dẹsẹ, dẹsẹ. Ohan ghi iye Osaro, sister, vbene ọ khama ima wẹ, irẹn gha wa. Ọ nọ do khama ọka gberra mwẹ wẹ, owẹ mwẹ ghi irẹn gha. Irẹn guọghọ rhọkpa gha. Ọni wẹ vbe rẹn rre ba, wa vbe ho rre ba. Wa get her. Sister, sister, wọ khama mwẹ dan kẹdẹrriọ dee. Wọ ọmwa ne ọ khama mwẹ kẹdẹrriọ dee, if not, isi iye Osaro ọmọ vbiẹ, ẹsẹ mwẹ, ẹsẹ bi wa, ẹ sister, ẹsẹ. Hey, shit. Wẹ vbe a yerre wẹ, e sister ọghọ ye, ẹ vbe nian na, ọ ka vbe ye. Shebi wẹ, abi u mianmian ovbi iyuẹ? Ẹmwẹ a na ka ye, obọ ne ọ ya lu igho ẹre ya guọghọ igho kua ye okpia ne ọ ma ma ne ọ ya rọnmwẹ ni, ẹ ọ do ya khian vbene ọ ye na. Rhunmwuda na na, ọdọ ma sẹ obọ, igho ọ ma ghi miẹn, igho a bọ ute vbe ẹghẹ ne uwẹ ne ghẹ invest on that man. Ọtẹn mwẹ ma rẹn, ọ ma rhie love na rẹn yo aro, love na tu kpakpiloko yọ uhunmwu. Na na, she has no hope. Ọdọ ẹrọ, igho ẹrọ. So, owẹ baba ni, ẹ hope ẹ ya fẹ ghi ye. Ẹ ọ ya change attitude nọ, ne wa yanghan, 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 yanghan. So, vbe a gbe ibiẹ rrie vbe so. 'Cause ẹ rhie esa mwẹ ka ye. Sister, ọni rhie ma wẹ, wẹ te vbe advice ẹre. Ẹhẹn. I gha bu ẹre ude na. Jeez. Ẹhẹn. Ena hia rre ne usun iye Osaro hate mwẹ ba. Because I na tie ẹre years ago. I na do te na wẹ, as my senior sister, ọ ye na iye mwẹ nọ, iye mwẹ. Yes, na. I na wẹ okpia na ne uwẹ invest yi na, I na wẹ reason, I na wẹ okpia na ọ dẹrẹ nọ. Wẹ he ne wẹ okpia na, okhuo vbe ka biẹlẹ nẹ. Okay. I na wẹ invest kherhe ye okpia na, ne u ya wọ guẹ. Rhunmwuda ọdaro, ọ ghi lọghọ mwẹ. Ọ wẹ okẹ, ọ wẹ rhunmwuda wẹ e marriage mẹ fail mẹ nẹ. Okay. Te imẹ ọni mẹ vbe do mu ghi area. That ni sile ẹvbo dọghe fi irẹn love irẹn. Anybody nọ rhie love uwa, ọ na gha van, ọ khu mwẹ werriegbe. Eya rre usun na miẹn wẹ ọtẹn ima ne ọdiọn ni, ne ọ ye mu, ne ọ ka mẹ ne bi wa. I ma rẹn wẹ, wẹ vbe gu ẹre guan. Ẹ, gu ẹre guan nian, ọ bẹghe ọ ya vẹ wẹ ọ biẹlẹ okpia ni mwẹ ọmọ vbiẹ ọre na wẹ. Do wa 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 ye na guẹ dọlọ yi, ọ gha vbe rhie assist wa vbe ọgba ru evba, u vbe dọlọ iye eso yi vbọ. Fine. Ọ vbe wẹ ne uwa mu igho ne uwa ya bọlọ owa lele na vbe ni khian ya ru emwi ya khian na wẹ sister. I na wẹ have a rethink. Okay. Have a rethink. Okay. Because ẹghẹ a sẹ a rẹn ban, ọ wẹ ni si iran re. Okay. So now, now, okay, ẹ gbe ya i kan ba. So I have put all that into consideration. Na vbe ya pity nẹ, kherhe kherhe, ẹ i wa vbe a ru yama, yama, yama lele. I wa vbe ta, I na wẹ ya wa vbe sẹ emwa. Erriọ wa vbe ya guan. Sister, na wẹ erriọ khian vbe ya guan. Okay, wẹ wẹ ne ima i wa sẹ a nia. Uwẹ wẹ ni, okay, next time ọ do ya fi ẹkpokpo. U ya fi gbe ukpokpo ye uhunmwu, ukpokpo ye uhunmwu, ẹ vbene egbe ya miẹn uwẹ na. Eh? I've asked you time without number. Are you hungry? No. Owa ni de ni ma ẹvbo aya. Nothing. So let's do it gently. No gha e ni da dọghe. A must gha wa ni. You know where there no na obi ye. You know where where to go where I say I know where. Everything we enter, is science well, is science well. Me science. So now I play along with her because she may be going through some trauma. Ọdọghigho, ma i gba avia ọdaegbe na ghe ne obọ ya sẹ. Ọdọghi ọmwa, igbe ne ma vbe via ọdaegbe vbọ. Ebi uwa guan. Ya mu ẹwaẹn rre. Ebi uwa guan. Gbe ne uwa khian utalọ gbe, ukhọ gbe. All Ya mu ẹwẹn rre vbe fridge vbe a mu gia gbe na wọn sister. Sister, u ka miẹn mẹ dan, mẹ nọ si ẹdẹ tu wẹ ye bo mu mẹ ma, ya wa se ma na. Vbene ọ ya ru baka baka baka. Oh, wa calm down, I don't understand. Ah? Bad girl. Oh my God. Ya mu ẹwẹn rre vbe fridge, u ki ma wọn ghẹ, a yan ọkhọ mwẹ si na, mẹ ma rẹn ne mọ kpa ya wan yọ. All right, I'm coming. Ewe, ebi wa i khọ wa kpọ. Mẹ wọ nọ ye ọkhọ na ya khọ. Iye o. Ẹ o. Ọ wa kpe toilet vbe weekend na. Eh? Wa kpe toilet ẹna Sunday, Saturday wa ya kpe. Wẹ ma ye kpe nian. Ne ọ ka vbe kpe, ne ọ ka vbe sẹ uwa egbe ne ọ gberra, ọ ma vbe kpe ẹse. Eh? Uni su wọn gẹnẹkẹn. Wẹ ti guan, u mwẹ mwẹ a. Wa na zuọ yi na yi. Igwo na ọna na, are you stupid? Come on, rhie ne erha yoro uzuọ ni kan bi wa o. U gha wa ya kpẹ. Ẹwẹ ne u ya kpẹ, ya rhie egbe yo, na rhie egbe la, wẹ ma kpẹ. Emwi ne a ru ẹre, wa zagha. Wa hoho avbe ne u hoho na, ẹwe ẹwia. Ẹghẹ ne iran ya wu emwi ne emwi ọkhẹke ni ru na, o do gbe odan yọ mẹ ne u fian wu vbe agbọn. Ẹghẹ ne iran wu emwi agbọn, ọ zuọ vba. Wẹ ne u ya kpẹ. Salua. Dẹghe ọ vbe iyọ ma gbọn wẹ khọn. Gu mwẹ zẹ ne u ya kpẹ. Ọ sunu da wẹ yi? Ọ te ma nọ diọn nọ, erha emwa na, ọ wa rre, ọ wẹ, ẹrriọ, ya wẹ ne a ya kpe, Toilet. Ọni sẹ, ọ si ne face uwẹ na wa ye vberrian. Wẹ ma do ye face uwẹ. Ya ru ghe egbe, ne u ghẹ vbene ọ ye, ọ ye vbe kpo. I, u do tama uwẹ ne uwẹ ya kpe toilet. Wẹ ghi vbe unu ne uwẹ ya tama wẹ, I, ẹ i ma kpe toilet. U ma vbe unu tama ẹghẹ ẹ i ma kpe toilet. Ọ na tota mwa. La, la, la. Ọ wa mu mẹ, mẹ te ekpo nọ rre ẹvbo ima, ọ i do visit wẹ. Agha wa ghe ta wa o, emwi ne ọ sọ mwẹ egbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Emwi ne ọ sọ mwẹ egbe o, mummy, ọ na keghe na sinmwi o. Come, mommy. Eh, ivie, come, eh. Eh, ọmọ. Ivie, vbe ọ ye? Come, eh. Eh, eh, mummy mwẹ rre owa. Eh, ọ rre owa. Eh, ama. Wẹ ka hama ẹn ne ima nẹ. Ya, mummy, wa ka vbe la obọ nẹ. Ma, iye do sa vbe iye uwa nọ. Come, mommy. Let us. Come, mommy. Eh. Come, mommy, mommy, la vbe zẹ. Come. Eh, ima vbe do nẹ vbe. Wa kha. Vbene a wẹ wa ye uhunmwu sẹ mwẹ. Vbene sister wa ya wa, ohan wa kọn wa sẹ mwẹ. Ya otutu khian. Ẹ o ye. Tutu na lẹ na khian. Ẹ o, mummy. Ẹhẹn, wa te nu wo mẹ mẹ. Emwi hia ne ọ sunu kẹdẹ ra dee. Ima rre do wa apologize, ne u la wo ne u mu ẹzọ ye otọ. Keke kodẹ kodẹ ne ima na mwa be emwi ku ruẹ, ne u la unu ya bi ima, ye ka ma khian ototọ ruẹ, mummy. Ẹ ma rhunmwuda ẹre. Ẹhẹn, vbe uwa rre wẹ ne ru? Mummy, la wo, ya bọ mwẹ la, iguẹ, la wo. Emwi kemwi ne I rhirhi ru wẹ, emwi kemwi ne I rhirhi tama wẹ, la unu ya bọ mwẹ, ne u rẹn wẹ vbọ, ne u rẹn khọrre. Mẹ gui, ukpọn ba tie ẹbọ, enikaro gbe. I gui yeye, mẹ vbe uwa ghi, uwa ghi ta obọ fina. Sister, irẹn ghe ẹzọ ma wa fo vbe orhiọn ruẹn. Sokpan la wo wo, wẹ ghe ovbi erha vbe iye ma khin. Ma mwẹ kene ima lẹ egbe rrie ma ya na. Ne u mu ẹzọ fua, ne u gualọ, find a space in your heart, ne u ya ya bi ima la wo wo, mummy. Ne ima la owa ne ima miẹn eke na vbe tota. Zẹ vbe iye vbe iye ne ima koko gba si iro. A la owa o, a ma la owa o. Ẹmwẹ na a ta. Ẹmwẹ na a te ta vbe uwa vbe ta vbe iba ẹre, wa la vbene uwa te ta. Uwẹ sẹ, koda. Sister Kọ. Zẹ vbene ima ta ẹban, ima vbe do miẹn wẹ. Ọ te khẹke wẹ ne ima rhie ikpale baba, vbene ima vbe do ta, ma i ta vbe evba khin. Vbene u na wẹ emwa na ma khian tota ẹre na ta, idobo vbe rrọọ, eni ima rhunmwuda ẹre, ọre wẹ, right ọkpa ẹre ima hia mwẹ vbe owa na. Ma eha, ẹre ima viẹ. Ma eha nana, right ọkpa ma na. Ne ima do tobọ ima ne ima ye ẹwaẹn ya ẹko wẹ, ima gha khuerre ima. Ughi gbe ọre owa na. Zẹ vbe wẹ ọtẹn ima nọ dee. Ughi gbe ni de irẹn ọkpa wa nọ ba. Ma wẹ ne u viẹ isẹn, ne imẹ viẹ eha, ne ebi uwa viẹ eva. Sokpan otọ vbe rre emwa na. Otọ na nian, a mu erha mwẹ, a mu ye evba nii. I ho ne u tobọ wẹ ye. Just use your initiative. Ne u ya tobọ wẹ gha re zẹ vbe ọtẹn ima nọ dee, ma ma worry. Sokpan ne ima mwẹ ẹse wẹ emwa na erha mwẹ wu sẹ a nẹ. Vbene ọ ye wẹ hẹ, gha re, ẹ i ma rhunmwuda ẹre. Ọnọna ne uwa wa ta, ne uwa wa ta na. Mẹ ma dẹ mu egbe ẹre yeye. Ẹ i rrọọ na agenda. Sister, ene u ka vbe ta nẹ ban. Iyobọ a gha re nẹ. Vbene ovbi iye ima gele ta ban, mummy. U ghi gbe nọ, wẹ viọ isẹn. Isẹn nọkpa, ọ gha ghi ma vbe ovbi iye mwẹ. Rẹn gha viọ eha, mẹ ghi viọ eva. Ne a la nẹ, ne u rhie ima la owa nẹ, ne u ma ma obọ ne ima khian ghi mu vbọ. Iya, wa uwẹ wegbe nian. Uwegbe, isan na ya kiro. Wẹ wẹ fian o. Erha ne ọ wegbe na kiro. La owa, ne I fian ori ebe gie. La owa, la owa ne u ya viọ isan. Nene u ghi sisẹn, ya viọ isan ne u viọ ye ẹkpo. Ne imẹ ghe vbene fian uwa sẹ. Ẹ o, sister, ne uwẹ na wa wọ nọ na na. Wẹ ghi gha khuerha mwẹ. Ẹ? Ẹ o, wẹ ghi gha, ẹ wẹ ọkpa khin wa mu 10 rooms, mu otọ kẹdẹgbẹ, wẹ ọkpa wa mu a. Wa bọ uwa. Ha? Uwa ya ọdọ khuerha uwa. Wẹ vbe bọ. A na wẹ na ta. Sister, la wo wo. I họn ghe owẹ, ọ yi Jesu. So, khama ẹn wẹ ne ọ pack ẹre vbe obọ ọkpa, obọ ne uwẹ ghe ọ wẹ vbọ, ne ọ pack ẹre ne uwa vbe gba gha. A mobọ ọdiọn vbe owa na. Ẹ, ọdiọn wa na, vbene erha mwẹ bi uwẹ, erriọ vbe bi ima ni kẹ. Yes, now we want to share of our father's property. Okay. Okay? Ah. Ọdiọn ne ọdiọn, wẹ ọkpa ma wa mu 100 by 100 with 10 rooms. Mẹ gha yeye, mẹ gha. Wa si owẹn rri. Sister, wọ si ẹmwẹ ta na. La wo wo mummy. Ya respect ọdiọn ni, ya rhie ẹnu ẹ. La wo wo, owẹ, u khama, u ghe va, wẹ ya do. Ọ ro vbiẹ mwẹ, u ka ro vbiẹ mwẹ. Ọ, ivbi ni a do u ghe va na, ne ọ sẹ mwẹ egbe mwa. Ọni wẹ ne I tama wẹ. Ọma. Bi wa gia kpa. Uwa rrie. Wa lọ, wa viọ. Ọma. Wa viọ wa. Wa. Ẹ nu ta na. Ekhu emu wa bọ wa. Wẹ bọ. Owera. Owera. Mọ ọdiọn. Ọmọ ọdiọn ikun. Wa gha wa na o. Wa fian o. Sister, wa gha wa na. Eh? I've been playing it cool with you, okay? But wa gha wa na. Agian. I've been playing it cool with you where a senior sister working. But my right, you must give it to me. Iga. You are must to my right to me. Iga. I got it. There's no need for all this we una na. Wa kian, ge wa je, ge wa je. Okay? What part do we na audio? What part of it here? Eh? Share my father's property for crying out loud. Iga. Mẹ, mẹ ma na ghi ga na wa si owẹn. Wa si owẹn rri. I too beg you. Iga. You see what your mother is doing? Me. Eh? Is this right? Is this what she's supposed to do on behalf of my father? Hey. Your sister? Me. Eh? Ẹ na mẹ wu nẹ. sẹ, ọ ni ye owẹ ra mwẹ wa. Eru wa yi igho wa bọ wa. Ọ vbe yi igho wa ya bọ ẹ. Mọ yi igho wa ya bọ ẹ. Wa mu ẹ. Awa. How can you alone? Wọ wa wẹ 100. I mu ẹ nẹ. Ebo de. Wa ni nu wa ẹ ti wẹ. Wa ni yan ọkpa nu wa sẹ ti wẹ. Ta lọ la pa wa ta lọ sẹ. Ugọmwẹ na gba gọ sẹ vbe Peter. Wa da yi. Mummy, vbọ sunu na? Vbọ khin? Vbọ khin na? Kpa miẹn vbe agbọn. Nọ khẹ ki iran rhie ne iran. Rhie ne iran, mummy. Ah, ta wa bọla wẹ. Wa bọla wẹ, wa bọla wẹ. Wa i tu wu. Mẹ, ọ wẹ erha mwẹ na. Mẹ, ọmọ ọdiọn. Mẹ ọdiọn erha mwẹ ọmọ okpia. Vbene ọ khuọnmwi lu ẹre, ya ghe erha mwẹ vbe idin evba. Vbene ọ khuọnmwi lu ẹre, ọ ghe vbe uwa. Enikaro, ehia bẹghe ẹre wẹ ẹmwata ne ọ rrọọ ẹ i ta. Ikuku erha mwẹ biẹlẹ, mẹ ọdiọn, mẹ ọ yan owa, I gha, wa si owẹn rri. A mu ẹkpo ne ukpa, wọ rẹn. Was, afa, Enosabu. Ọ wẹ irẹn khian tie uki ni bo. La tie wẹ ne ọ zẹgiẹ nia. Iwinna rrọọ na ru, ne ọ mẹ, a gbinna zẹgiẹ wẹ la, la. Ọ bu wa kọlẹ. La ọkọ. Ẹ o, Osasu, emwi ne ọ sunu vbe owa na wẹ danmwehọ, wẹ bẹghe, avbe ọmọ ọkpa nọ. Emwi ne ọ sunu. De emwi ne uwẹ guan kan na, ọdamwẹ ma emwi ne uwẹ guan kan, vbọ sunu? Iyo, emwi uwu ni rrie owa na do gha ghe, do gha ghe lẹga na mwẹ ta da be nene owa. Wẹ bẹghe iran, abi owa na wẹ ye? Lare ọtẹn mwẹ, mẹ i mwẹ problem with anything at all. Uda mẹ i mwẹ iran igho owa, I mwẹ iran igho owa na. Ẹ o, wa ghe Osasu, uwẹ wẹ iwinna igho owa kan na. Ẹ, iran nẹ, iran dobọ rre, a do miẹn igho owa na do ghae. A do miẹn ighẹ ọmwa ne u gha wẹ sẹ obọ, do wẹ ne u rre emwi ne u kpa, wa i khian vbe agbọn ruẹ. Lare, mẹ ma rẹn ne uwẹ guan kan na. Ọmwa ne u gha mwẹ sẹ obọ, ọ ka wa rhie ẹghẹ mẹ, I ya gualọ owa. Ya I gualọ owa fo nẹ, igho mwẹ ne ọ rre otọ, uda imẹ a sa vbe odaro. Igho mwẹ ne ọ rre otọ, ọ do ẹko rhie mẹ, I kpa na. Ẹ, vbene uwẹ wa ta na. Uwẹ wẹ easy, uwẹ wẹ owa na gualọ, uwẹ wẹ easy. Wẹ zẹ zozo. Ọ vẹ za mama yan wẹ. Uwẹ wẹ na gualọ easy. Ọ ma, I ghi rre emwa na na ike. A i gha ghẹ ẹre. Vbene ọ ghi mẹ wa ye, ọ wa easy nẹ, da, know your way, ẹ i cut. Ọ ma, ọ wẹ wa vbe clear. Ọ ma. Ọghe erha uwa nọkhua nọ, eyẹ ẹre wa khin. Ẹhẹn. Zẹ vbọ ni nian, owa ni ne ọ rrọọ ni, wẹ 100 by 100 a bọ yi, but a na bọ yi 50 by 100, ọ na ke 50 by 100. Ivbi wẹ ne ọ ghẹ ya dẹ 100 by 100 vbe ehọ vbe. A mudia, iran rre do miẹn ọtẹn iran. De ne ọ ghi vbe ọghe uwẹ mwẹ na? Ọtẹn iran do miẹn. Ọ wẹ vbe iran kpa lodọ na gu iran kuan ni ya. U gele rhie asẹn nẹ, emwi gele mu yan wẹ nẹ. Wa vbe ghe o. Ah, brother, ẹmwata na de ne ọ gu uwẹ vbọ yi. De ne ọ gu uwẹ vbe ẹmwẹ na, ha? Ukhu erha rre evba, u ma gbe na yọ. Wo ewu dọ, ọnii na gha rre emwi ma nẹ gbe ya. Wa do afa, kpa, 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 kpa. Uwẹ, erha ne ọ bi uwẹ, ẹ uwẹ fan nọ yi. Vbe ivbi ẹre ye rre agbọn. Erha ti ni guẹ mọ ẹn. Ọkhọ ne u gbe mwẹ, ọkhọ anything ne ọ khọ wẹ, who? Wẹ ne ọ ta ẹmwata, ọ ma dan. I will keep telling you the truth. Ọ gha mẹ ne uwẹ ta ni, ẹ mọ ọtiọn, ẹ mọ okpogieva. Ọ gha na isi mọ ọtiọn, ẹ na ya nene je mwẹ gbinna. Isu aka ọtiọn, wẹ ọtiọn mo gberu wẹ, wẹ sẹtin gbinna yo. Uru eva ọbiẹ nẹ ra, wẹ ọtiọn ọbọ nọ kẹ, u ma sẹtin gbinna ye emwi rhọkpa. Ọgọ wẹ gbẹn na tie ẹre iyeke, u ma mẹ nu. Ẹ yọ ọtọ mẹ fian. Ẹ bẹ wọnì gbọgbọ. Ẹ kẹ wọ́n gbẹ mọ́ mi ṣe na. Lásìkò ẹ. Ukhue baba, ọna e ne orhiọn ọkpa mu. Ukhue iye, ọna e ne orhiọn ọkpa mu. Come, mommy. Hey, my dear. Ọmọ egbe nẹ, ọkpa. So wa, wẹ sẹ vbe tuẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Vbe mẹ, Ya yo avbe werriegbe rere do miẹn ima o. Ya rrie ẹghẹ ya. Wa do rere. Emi ọnrẹn yan wẹ Enosa, ẹdẹ owa ya. Mẹ ọkpa vbe emwa wa rre ikun owa na vbe ọkpa rẹ. Ne u ya rre kẹdẹ na de wa ghọghọ. I vbe miẹn ọmwa ne ima vbe gba vbe a guan vbe owa. Ọ vbe rere ma. Ya rre, tobọ ni. Promise me. Ya rre ye. Okay. Nosa, u mwẹ rhie phone na nẹ, tap number wẹ yọ. Imẹ na miẹn ya call wẹ anytime, ne u ya need wẹ. Wa vbe tie wẹ wẹ ne u do tuọ. Mẹ mwẹ number ghẹ mu wẹ alọ. Imẹ. Ọ ghi mọ, ọ ghi mẹ. Imẹ nọ wẹ. Sẹ yọ. Yeah, mommy. All right. Come on. Wẹ sẹ. Ya sẹ vbe. Ọmọ yi. Matthew, ya wa call wẹ. Ne u wa de ne u do tuọ vbe. U wa mwẹ vbe orhiọn wẹ. U gha mwẹ okhian vbiẹ o. Ah, ah. Wẹ de yọ ghe Nosa ya lovbiẹ. Che, odẹ o. Wo wa vbe rre evba? Ya eva wa rrie eso. Hey. Ọni vbe sẹ ne ọ si ogie a, I understand. Ọmọ Idobo erọ ya, ni ka rre dẹ. Matter. All right. No, ma je, go, go, go. Send me where to your parents, eh? Ọmọ ye, bye bye yo. Bye. Understand? Na, eh? Igiogbe na, etere ne ra bọ, ri mọ na. Wẹ khian rre, ah, vbene wẹ ye. Ẹghẹ, baby. Tota, afa. Oya, gist me. Gist me, zẹgiẹ. De yan gist wẹ? Emwi ya, emwi ya ẹre ni wa rẹn. Everything, ẹgiẹ ọkpa de fua. De nọ emwi ya ẹre? I vbe do khama wẹ vbene ọ vbe ya ye odọ ni hẹ. A do wo ne u tama mwẹ, ọ mwẹ ke ye otọ. Ọni ma kan mwẹ. Ọghe odọ ni ya, ẹ titọ ni. Afa, wẹ i khian. Ẹghẹ. Enosa, ọmwa ne uwa ma nọ. Ma ta. Ọmwa ne aro na gua rrọọ vbe ẹghẹ ya nọ. Mẹ ma yayi mẹ a te a tota without Enosa. Hey, Enosa ma gbe. Ha, erha iye vbe ya ye, iye ghi ma. Hẹ, iye wa wẹ, uvbi, u rhie evbare nẹ, uvbi, u tie Enosa nẹ, uvbi, u Uvbi ọ wa rẹrẹ mwẹ. Ai! So, ewu ma ni, ọ wa nice. Ọ ma ya ogbe wẹ. Awa. Ọ ma wẹ erriọ, ọrriọ okhuo rre ne ọ do a, wẹ na sa vbene iran ya wẹ vbe iye na. A i khọrọ emọ ọmwa zẹ okhuo ni, ọ ma gbe, ọ ma gbe. Vbe a miẹn ne iye ya mu Enosa ẹre. Evba ne Enosa khian re vbe owa, ẹ agbọn ya khian re, Enosa wẹ ba ẹyẹn khian re, ba ni ma lele, eni Enosa rhirhi ta, ẹ ma ya re. Iye mu Enosa vbe na ghe ogie, ọ wa ọdafẹn irẹn nọ, erha irẹn nọ, emwi ya ghi irẹn nọ, irẹn ya gu ọmwa ku, ẹ ne kherhe. Sa wẹ sẹ o. So, iye ni wẹ sure. Ifa wẹ ghẹ ma bọ mwẹ, no wa dey nice to you, just like that. Ẹ o, ọmwa ne ọ ma nọ, ọmwa ne ọ ma ma nẹ. Enosa khama mwẹ, vbene iye wa, enọ vbe like. Ọ wẹ iye like okhuo ne ọ sase egbe, ne ọ bọbọ egbe. Ah, Enosa te emwi ya ma mwẹ nẹ. Mẹ khian vbe kpa sef, iye na vbe tie mwẹ, uvbi lare, do rhie number wẹ mẹ. Kẹghẹ kẹghẹ ya miss wẹ tie, wẹ do tuọ mwẹ. I shy for that matter. Special. Eh, special. Woman ni wa send wẹ. You are very lucky o. Aww. Udẹghẹ re. My sister, that means, ya mu egbe ye otọ, mẹ ya wa asoebi lele wẹ. Asoebi wẹ ta kherhe kherhe na. Mẹ ọ choose colour. Ọ mwẹ ke ne imẹ khe Enosa sẹ, Enosa ma na ghi rre do propose. Ya rrie ẹki a de ring. Mẹ ọ khian propose to Enosa. Mẹ wa lele uwẹ. I wa rhie iguọkpa. Enosa, will you? Very other. Mẹ ọ de camera yi. I wa rhie ẹre yọ vbe iran na. Uwẹ ni ma ti una, uwẹ na ti. Ọ rhiẹnrhiẹn gbọ sẹ. Dẹgọ ye wọ. No be small. Dẹgọ ye wọ. No be small. Hey, wẹ sẹ kakabọ. Ah, you really tried. Ah, wẹ sẹ. What a pleasure. You are a darling. Ẹhẹn, la wa so wa, eh? You went to mommy. Tama ẹre wẹ do. And again, don't forget to tell her that I am going to make her my godmother. Rhunmwuda, I hold my way, I say same mother as breast. Be ready for a quarrel because of holy. Hi. Oh yeah. Yo, cool. Ọma no wahala na. Ọtẹn mwẹ khian so wa. Ah, well, ọghe ne ma ta, eh? Uwẹ sẹ. Emwi ya ne u ya rhie iyobọ ne ima, ọghe ne ọ concern burial na, ọ na vbe ya. Yes. Wa kakabọ appreciate. Yes, okay? We appreciate. Uwẹ sẹ. Ah, okay, u wa kpa na. Yes. Ah, okay. In that case, what's the man wa mudia ni drop you off? Yeah, just give me a few minutes, and make an audio move and drop. Bro, so make me yeah. No, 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 it's not making it. Okay. As Koba no ya collect it over. Then ya la dia, me na drop it. Ma wẹ sẹ. So about that. Zegbe now. All right. She's not in a hurry. She'll wait. Okay, just a minute. Okay. Ẹhẹn, we understand. Ẹhẹn. Let's, ẹkpo ni ma yi moto. Orhiọn ẹre wẹ gu dash. A mu yi moto, ki moto hẹn na mu. Oh. Wa vbe suẹn o. Tota. Tota. Ẹmwẹ ne I họn wiẹ na, ẹ i tie ruẹ ba, Ivie. Ovbi iye uwẹ wu tu irẹn. Ovbi iye uwẹ wu tu irẹn, vbe ọ sẹ egbe vberriọ? Hẹn? Irẹn gha vbe iye. Iye mwẹ. Irẹn gha vbe iye. Rhunmwuda iran gha ru iye mẹ. Emwi ne irẹn ru mẹ, ẹ gha ru mẹ. Ivie vbe wẹ? Baba na gbian, baba na kpo, baba na gba. Isha, erha mẹ khian. Erha khian. Ugbe ugbe ọ kpe mẹ re. Hey! Iye vbe, iye, iye. Iran mọmọ rhie ye mwẹ obọ, iran mọmọ rhie ye mwẹ obọ. Ivie. Hey! Ebi uwa, vbe iso uwa, iran mọ wẹ rhia nẹ. Wa gu tin nẹ. Te ima re, u tin nẹ, ovbi iye uwẹ tin nẹ. Ivie, ọ vbe dọmwa sẹ ovbi iye ọmwa ra? Ọ vbe dọmwa sẹ ovbi iye ọmwa ra, Ivie? Ovbi iye uwẹ. Uwẹ rhunmwuda ọ fi ruẹ ni. U dọlegbe ghi tuọ. Eke wa lẹgbe rrie. Hey! Iye mwẹ. Iye mwẹ. Iye mwẹ. Ṣé ọnii ọkpa wẹ miẹn a? Ugbe mwẹ kẹkan. Ugbe mwẹ ne ọ gbe mwẹ kiekie. Ẹ hospital na mu mẹ. E X-ray ya mu mwẹ dẹrriọ, gboloko mwẹ ya bun. Avbe ribs mwẹ ya rhia mwẹ. Mẹ ya gbe mwẹ, gbe mwẹ. Ovbi iye uwẹ nọ. I mwẹ ovbi iye. Wa mwẹ ke wa lẹgbe rrie. I nẹ. As far as uwa koko rre owa na, u ma na tuo mwẹ. Ugbogbo hia ye vbe a gbe ẹre. Mẹ fẹ te aro wa kpọlọ eto mẹ vbe de a gbe, iyan ye vbe a gbe ẹre. Osa rọ danmwẹ. Ao. Danmwẹ khe. Ẹ tọbọ ma ru. I arrest you. I will jail you. Iye odamwẹ ọre. Odamwẹ ọre wẹ. I gha sẹ gbe ẹre. Wẹ. I ma ya gbe ọtẹn ne emwi irẹn gbe gbe. Wa tama ru ẹko ni. Wa kpa ẹdọkpa. Wa kpa ẹdọkpa. Mẹ wa rre agbọn wa wa duọ na. Ah? Iye gu wẹ guan. Sarọ. Iye gu wẹ guan, iye gbe. Sarọ, iye gbe gu wẹ guan. Iya. A kpenu wẹ na yi. Ẹ tọ rhie azẹn. Wa ya rre na yi. Ọ rhie azẹn nian. Sarọ, ovbi iye uwẹ re nọ, a mu ọnii vbe orhiọn. Wẹ mwẹ tama ọna, ọdiọn ọtiku ẹre nọ. Ne ọ rre ovbi mwẹ. A kpolo yan. Ẹdẹ a gbe ne ẹ tuọ mwẹ vbe oguẹ vbe omiẹn vbe ẹdẹ a gbe. Ọ gha tuọ. Wẹ vbo, ne ọ miẹn ghe kọlọ. Ukpẹ wọ kọ. Wa rre ovbi ẹ, mọ, uhunmwu ne ebi uwa vbe iso wa gie ọre, ẹ ru na. Sokpan ọkpa eva nọ, mẹ i te iran rre owa na, ma vbe uwẹ a rre owa na, wẹ sẹrriọ mẹ a rre ovbi ivbi iye uwẹ. Uwa da yi vberriọ, wẹ vbe Osarọ, ọ ni sẹ ye. Deghẹ ọ nọ ọmọ mi, okha mẹ nọ fi unu. Uyinmwẹ ọgbuẹ. Uyinmwẹ ọgbuẹ. Wẹ, oke mẹ na gbogbo rọ. Iyo, Osanobua ni ra mẹ. Ya ize gbuẹ, mẹ na gbuẹ ti ne wẹ. Oke fi gbe riẹ. Ao, ẹ ghi gbe. Ni ẹ gbe. No ya fi ẹmwẹ eke ne ọ ma khẹke. Mo mu ẹro vbe ubẹghe vbe orhimwẹ ba. Ọ ni sẹ ma vbe uwẹ gba rre emwa na. Ẹmwẹ wẹ fo yọghọ. Ọ ma. Ah! Ọ ni sẹ ghi gbe. Okhuo nọ. Ọ ma. Mẹ a gbẹnẹ, gbẹnẹ ne ọ lare, ọ gele do sunu vbe ẹdẹrriọ. Wẹ ne ẹ tuọ, iya, vbe uwa miẹn na. Ọ dia zẹ vbe orria. Ao. Ebi uwa vbe iso uwa, ọ ghi si na yi mẹ owa na. Iran si olighi yọ mwẹ owa na. Hey! A te ni te gbe. Ivie baba bẹgbe, ọghẹ eje mwẹ ne ovbi ye o. Ivie iye bẹgbe o. Ivie baba bẹgbe na la o. Ivie baba bẹgbe. Hello? Ọyọ se bota. Yo, bota. Mom si wẹ vbo, you, I hope she's fine. Good. Oh, akpọn Osanobua. Ọdọ ni vbe o? Well, ma vbe dey okay vbe dia, we're fine. Well, la wo ẹgui o, you see. Ete o ni miẹn akhuẹ, you know, I ma de do ami bọ. Akhuẹ. Yes, akhuẹ na. I ma sọ ghi ami bu, because ma vbe ye ẹmwẹ kene ma vbe. Emwi ne ọ sunu ya free ne ya gu ẹ. Ah. Well, no problem. Wa kha vberriọ ni. Ẹ ne ọ sunu ẹ, wa true. ọ na free, wa tie mwẹ, just call my phone, then I ma miẹn wẹ miẹn na arrange, I ma miẹn na a guan. Okay, no problem. Call. All right. Mudia o, mẹ ma rẹn emwi ne ọ sunu vbe owa na. Inu wa bọbọ sunu vbe owa na. No, no, no. Ọghe uwa na gha ni, ọghe uwa na gha ni, mẹ. Ọghe uwa na gha ni, wẹ mu orhiọn sunu, mu orhiọn, mu orhiọn, wẹ ye evba ni. Owa na gha na, owa na, ẹ ti gha wa na. Ẹ ti gha wa na, ma understand, mu orhiọn ye evba rre. Ọ ma sa vbe wa sa, I mu orhiọn ye evba rre. Mẹ tama ruẹ ni, ẹdẹdẹgbe, ẹ yan, ọ ma wẹ, ọ na wẹ ho, ọ na wẹ yi, ọ na wẹ ya. Wẹ tama owẹ ni mu orhiọn sunu. My love. Ẹgbẹe ọkpa fun ẹvbo do, ẹgbẹe afianma fian mwẹ. Ẹwa na, iye mwẹ ọre ọdiọn. Iran eha, ẹre mwẹ nọkhua biẹ, iye mwẹ ọre ọdiọn. Ọmọ ọdiọn ọre rhie okhuo ọmwa. So, iran ni ke wa gbinna kẹkan, iran ni ke gbinna. Eke ne iran ro na gbinna, eke ne iran ro na gbinna sẹ, I'm ever ready ne iran gbinna. Because e right iye mwẹ, ẹ i gbinna dee, ọmọ ọdiọn ọre rhie okhuo ọmwa. That maybe okpia iran khin vbe ototọ ban nian, iran họn. Asọn iran eha, ekhukhu iran khin, ọdiọn rhie okhuo ọmwa nọ. Iye mwẹ te ọ sẹ otọ wẹ emwi ya fẹfẹ. So, wẹ ghi fẹfẹ ma fian wẹ. Iran rẹn vbe vbiẹ, iran na gie uwa koko egbe. Iran mu uwa, iran mu uwa. Iran mu uwa. Iran mwẹ nọkhua khin, iye mwẹ ọ gha da mẹ vbe ẹko zẹ, ọ zẹ ghe ọ rre, ọ zẹ ghe ọ kpẹ, ọ zẹ ghe a họkpọn ye okun. Iran ni kẹ ma ota iwa na wa dee. Ma na, obi ma ya winna ni, ma ya họkpọn ni ladian. Iran ma rrie emwa kẹkẹ ovbi ọtẹn mwẹ ne ne Osa ne ọ gbẹn ọvba agbọn nọ na do gbele ọvba akhọn vbe ẹdẹrriọ. Wẹ wa kpo du, ọ ghi wu ne iran do a gualọ okhuo ẹre. A ke tẹ. Emwi nọkhua ke wu, iran ma gbe a la ẹmwẹ, iran gha, iran mu idamwẹ, iran mu aziẹn mu oyi. Ọ ghi wu nẹ nian, property azẹn, ọ ghi do rhie iran, iran khian do, iran te ghe, iran te gha ẹre. Iye sọma fian wẹ, iran wa gbinna yọ, iye miẹn vbe tọ te wẹ, imẹ ọkpa hẹn vbe yan owa na, ọ do khin laligi. Ọ do khin laligi, iye sọma fian wẹ. Ọ ma tu kha ẹre. Ọyọ zẹ ni. Iran ko do a khian, emọ mi te ye ta ẹkẹ. Gbọmọ ma ire, let me be going. Ọ ye vbe te ọ vbe de busy, ọ sẹ ne ọ ma na rre. Kọ wẹ sẹ. Iyo. Ẹhẹn. Mẹ ma understand bra Osayi. Iwe ne ọ ya tie mwẹ. Hey. Uwẹ gie banana. Okay, ẹgbe. Egbe to like wẹ now. Ọ like mwẹ. Ọ like mwẹ ba. Okay. Ne I wa ta ẹmwata ma wẹ. Ghe, ọtẹn mwẹ, brother Osayi. Ọ wẹ I miẹn wẹ mwẹ wẹ, ne I gu iye gu wẹ guan. Ọ wẹ irẹn ọnii ma rre wẹ. So, sokpan, I tama wẹ I sẹtin, brother, ya tobọ wẹ gu ọtẹn mwẹ guan. But, ọ wẹ ne I gu wẹ, gu irẹn, gu irẹn wẹ. U ma serious? Iya, te ne I ma serious. Dear friendship. Ma rẹn ọtẹn mwẹ, ọ wẹ irẹn wẹ mwẹ wẹ. La, do a rrie owa, do tama ne a ghe emwi ne I mu rre, tama mwẹ wẹ. I vbe ga nọ na o, rhunmwuda ọtẹn mwẹ vbe wẹ mwẹ wẹ. De na yo yi na yi. Ẹ khian rre, a ke de. Ẹ ta, wọn wa ọnii ma. Uyi mẹ ọ tie wẹ, wa ho emwi fo nẹ nọ. Ọ na tie wẹ ne u mu egbe, emwi ne ọ khẹ ruẹ vbe odaro. Sister, emwi ne ọ khẹ mwẹ vbe odaro. De emwi ne ọ khẹ mwẹ vbe odaro? Wẹ, wẹ ọkpa ọkpọmọ ọkpa ne erha mwẹ. Wẹ ọ vbe zẹ okhuo rre ẹgbẹe ne ima la bu, ne u mu egbe na, ne u ya gbinna emwi ne ọ khẹke ruẹ. Mu egbe ne I ya gbinna emwi ne ọ khẹke. De emwi ne ọ khẹke? Ọ wẹ erha nọkhua ni, ọ wuẹ nọ. Ọ ru mwẹ nọ. Sokpan, vbe ọ ya ru mwẹ? Ọrọre, Ya ta ẹmwẹ wẹ. Na vbe ne erha mwẹ nọkhua wu sia ẹre. You understand? Wẹ ghe iye mwẹ ghi rrọọ, erriọ Uyi ẹ ghi rrọọ, iye Osa. Wẹ miẹn kun wẹ vuọn. Ọna khin na, ọ sunu. I ma understand. I ma understand. Iyobọ kan wa nọ vbe sunu. Wẹ vbe dagba ye na, ọ vbe ya gberra viọ ogberra rre. Iran vbe wẹ ne iran vbe wẹ ovbi landlady, ẹ i ghi vbe lele. Okay, a gha rrie idagbo vbo. Ekhue mẹ mu wẹ a, ẹ i ma sẹ a. Wa miẹn ovbi landlady. Iye mwẹ a tọ sẹ wẹ sẹ mẹ, ọ khian ivbi owa na vbe ukhunmwu. Of, te wẹ gu guan na, the next landlord wẹ gu guan, ọ ne wẹ a ghọghọ, eh? Landlord in advance. La sẹ mẹ. Wẹ sẹ evba ni ya yi. Ya yi. O rhie wẹ gbe. Mu wẹ gia la wa. O rhie wẹ gbe. Ya la wa. La sẹ mẹ. Uki na wa si wo wa. Ya gu iye mwẹ guan. Iya sa. Iya sa nọ. Ẹ wa sa. Iya hun. Ka mu dia le wẹ ka khian ni ya e na. Wẹ khian. U rhie eni egbe oko na khian, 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 khian. Ẹ wẹ rhọkpa rre owa khian. Ẹ si enu wa na ka wẹ ebe rre ovbi erha nọkhua nẹ before iran ke wọ. Ẹ ma, wẹ ghe erha imẹ nọkhua. Ukhue baba o, ọna eno rhiọn ọkpa mu, iye, iye rẹ o. Arọwa na. Arọwa na. Iran rhọkpa rre owa. Ma rẹn nian. Arọwa. Mummy, come here. Come, mommy, la. Ivie kọ. Iyua. Arọwa. Ya tie mẹ. Ivie. Go and call your mother. Ti ju ẹre. Esuwa. Open the gate. Ivie, open the gate. Yeah. Lọghọ nọ na. These are the idiots that want to take over my father's property. From here to there. Get her arrested. Oya, madam, police, do your work. Police mu mwẹ sẹ owa. Madam, madam, calm down. It's the CID, madam. You are under arrest. La wo kemwi kemwi ne u rhirhi tama, ima ya gu ẹre gu ẹre dọgba fo na. Ọ dị mma. Yes. Mẹ lele uwa. Arrest them. Get her arrested. Hey, my friend. Are you mad? Look, look, look at this coward. Coward. Please, police is your friend. Calm down. Eh? Hey, hey, they are my aunties. Who is your auntie? Who is your auntie? Auntie, who is your auntie? Who is your auntie? I'm not your auntie. Usuo. Ya, This is exactly what you want. You come down. Lele ya. Ẹ kọ sua ye mwẹ nia, ẹ kọ, ẹ kọ. Rana kọ sua ye. Ya me wa gbe mi yọ. Go. Akiamu. Akiamu. Ya lele ya akiamu. Akiamu. Madam, madam. Oya. Ya wẹ auntie ọgụ. Who is your auntie? Ọwa wẹ auntie yẹn. Ivie, take yourself out of this. Take yourself out of this, Ivie. Ivie, okay, we wanna arrest you. What is wrong with you? Go back inside there. Mama, wẹ nọ khian vbe station. Ya, khian, ẹ tu a lele ya. Lele ya, la wẹ khian, eghan kẹrẹ, wa la wẹ khian. Get out! Idiot. Ẹ o, wa na miẹn ghe Olekama na kọlẹ ẹrere mu efu. Ya. Mẹ nọ rre fiebo. Ẹhẹn, Sasu. Sasu, sẹ wa rre, lare, lare, lare. Ghe, I te wa kọlẹ ka ma mwẹ ne iran te wa mu ni la owa ni mu ẹkpo ni kpa. Kpa. Kpa rrie. Emwi ne kherhe vbe na. Emwi ne kherhe ọ sunu vbe na. Ọ sunu. E police rre vbe na. Iran do mu ne ọ yan wa vbe Osarọ. Iye, iye. De ne iran wọ sunu? Emwi ne ọ wa nọ, wẹ a mẹ mwẹ. Emwi na ọ do a serious o. Ọ ghe de nọ, ọ ma understand. I ka ma nẹ ne ọ ma kpẹghẹ ma jọ otọ emwi. Mudia o, etiẹn ne iran wa na, iran mwẹ owa ne iran ka dia, iran mwẹ owa ne iran ka je a. A na miẹn passengers na, iran wa mu yan gogogogogo, iran mẹ ye ẹwẹ vbọ. Emwi ne uwẹ wẹ wẹ ya guan na, my sister, better wa rrie owa, a mu ẹkpo ne ukpa, wọ rẹn, okhian ẹ i miẹn na. Ukpa, I vbe kene rrie o. Uwẹ, u vbe kene rrie? Tota, zẹ owa ya, khian new landlady, e police ẹ i rre nẹ, ọ do mu uwẹ mwa. Ẹghẹ ne a ru igban nọ. Ya o, e police wa ghi ghe rre, iran do mu mẹ, de ne iran wi. Ime. Yo no. Ma mi ye mu wẹ ne wa se special ya ka mi after all sef. Mi ni go ma mi ya after all. Wa se ba mi. Wẹ emwi ne ọ ya khian. Ovbi ẹnu lovbiẹ, ẹnu lovbiẹ kevbe mwa. Ọmwa kpa ma. Wa se special, wẹ emwi ne ọ ya bele gbe ẹ. Ya ne mu ẹkpo mwẹ kpa. Ukhue baba, ọna ẹ ne orhiọn kpa mu. Ya gbọn wa yan kan nẹ wẹ nọ. Ima da sọ dọ nọ mẹ gu dọ dọ nọ mẹ. Ukhue baba o, ọna ẹ ne orhiọn kpa mu. Iye, iye o. Ọgha eje o, ivie baba bẹgbe. Ọgha eje mwẹ ne ovbi ye o, ivie iye bẹgbe o. Ivie baba bẹgbe na la o, ivie baba bẹgbe. A ko gha ru uwu. Ma nẹ gbe, ma ye uma nọ, vbene a ya gha okhuo ọghe erha uwa nọkhua, ma tae nẹ, ọ sẹ na tie uwa na wẹ, I ya ẹfọ ru ma uwa. Emwi ọkpa ni ho ni ke uwa rhiọn, ọre wẹẹ, okhuo ne a gha na, ọghe erha uwa nọkhua nọ. Eyẹ ẹre wa khin. Ẹhẹn. Zẹ vbọ ni nian, owa ni ne ọ rrọọ ni, wẹ 100 by 1 a bọ yi, but a na sokpan a na bọ yi 50 by 100, ọ na ke 50 by 100. Emwi wẹ ne ọ ya yi, ne ọ yi igho ọghẹ ya dẹ 100 by 100 vbe ehọ ọvbehe. Owa ne ọ rrọọ ni, Osayi, ma nẹ gbe, ma mu ọnii nuẹn. E 50 by 100 ne ọ dia khẹ, I mu ẹtin yan, ma na mu ọnii nuẹn. 100 by 100 ne ọ ya dẹ vbe uwu ore vbe odọ, ọnii na gha ọghe uyi, erriọ ima nẹ gbe ya gha ẹre, wa kọ. Baba, wẹ. Daddy, ma wa kakabọ, uwẹ si kakabọ, uwẹ si wa vbe ẹni wa ya tota yọ, baba, uwẹ si, ma wa kakabọ appreciate. Uwẹ si, wa wa gha yi ma na, ẹ ma wa kakabọ. Uwẹ si. Oye. Badọmọ. Vbene I ya ta ẹmwẹ, odẹ mẹ wa kakabọ ẹmwẹ. Uwẹ e ka miẹn ima vbene ọ ye uwẹ a, I wa ya gha. Erriọ ima nẹ gbe ya si ẹre. Erriọ ima ya gha ẹre. Erriọ ima ya gha ẹre. Erriọ ima ya gha ẹre. Epa. Idanmwẹ. Emwi ọnii khama ruẹ, mẹ ọkpa. Ọ ghi ọmọ okpia ọkpa nọ, iyẹn ya. Ẹmwata nọ. Ẹgbẹ na. Ẹmwata nọ. Vbe evba sẹ evba, owa ne uwẹ vbe mu ne Osayi ni, ovbi ogbẹ ẹre nọ. Osayi, ovbi okhuo ẹre nọ. Ẹre ovbi okpia. Ovbi mwẹ, ẹ te ima ma ru ẹre vberriọ, ma ru ẹre vberriọ, sokpan erha uwẹ kẹkẹ iye mu ẹtin iran, iran ka wu khẹ erha iran. Ubẹghe ẹre nian, eke ne ima la gha ẹre, ẹ mẹ khama uwẹ na. Erha uwẹ kẹkẹ iye mu ẹtin iran, iran na ka wu khẹ erha iran. Epa wu nẹ, iye Osayi ke do wu. Sokpan iye Osayi ma ro emwi. Iye Osayi, ọ ma he erha ima nọkhua. Vbene erha imẹ mudia yi, vbe ọ ma he erha, evba ni Ẹyosayi mudia yi, ọ ma he erha. Epa vbe zẹ ne ovbi emwi ne ọ ma sotọ a? Ẹyosayi sotọ a? Oyi, uwẹ a gua kẹrẹ ne uwẹ ta na, mẹ ma understand. Ne uwẹ a ya kpọnmwẹ ekpa mwa, ne uwa ghọghọ wẹ, a rhie ne uwa vbe mu ẹtin iran, a rhie ba bu na gha re. Wa, otota wa ni wa gua kpakpakpa. Wa ta na ye. Ẹ dọghẹ kẹ ne uwa ghọghọ ne uwa kpọnmwẹ. Sayi. Erha mwẹ ke do fi ya, ọ khama mwẹ wẹ, irẹn sunu emwi ne ima bẹghe, rẹn vbe gie ọmwa khian ẹmwẹ obọ miẹn emwi ne ọ wẹ. You understand? Ukhu na, egiogbe na, te erha imẹ rre agbọn, erha imẹ ọnrẹn ẹn. Ugbẹn wa miẹn wẹ ọ kẹ erha imẹ ya vbe okẹ erha, iye uwẹ ne ọ te vbe aro ọ ma ho rinmwian, ọ ma sotọ, utakpa ẹre ọ mu ya, ovbi Ẹdo ma khin, ma i gbo. You understand? So, emwi ya kha wẹ egiogbe ni, ẹ na mu rre da wẹ mẹ ọ zẹ wẹ ukhu rrọọ rhia khin ma la ẹbo. Di mẹ rre ẹgbẹ na wẹ a ma bi mẹ, ukhu rrọọ la khin, ọ la ẹbo. Wẹ khuẹn ne ọ rhia khia. Ọ na khuẹn ne ọ rhia khia. Ẹ mẹ ọkpa khuẹn ne ọ rhia khin vbe ẹgbẹ na. Wẹ ya kha na nia wẹ egiogbe ni na mu. Vbene iran ya gha, my brother, ọ ma gba. Mẹ khian te bua owa ni wẹ I kue yọ. Emwi ne imẹ miẹn vbe a ma gberra wẹ, eyeye wa khin, wa rẹn ọmọ ikhuo. Emwi ne ima gu gha vberriọ, ẹ i khama ruẹ ban. Ne ọ yan emwi, ọ ye gu sẹ ra, ẹ ya ma wẹ, a ma wẹ ma ne, ẹ wa ne eye. Ẹmwẹ na vbe khama uwẹ na wẹ ne I ru, ẹ i gu gualọ khian nia, sokpan ne ọ khẹke nẹ nọ, a ghi miẹn mẹ, egiogbe ni, okhuo erha mwẹ nọ. Mẹ ọmọ okpia ọkpa ne erha mwẹ nọ, mẹ ọmọ okpia ọkpa ne vbe ẹgbẹ Osa, ẹgbẹ Ọgọria. Mẹ khian rre udọ ni nian wẹ ọ gha mu mwẹ ne irẹn guan, ọ wẹ do tama wẹ dọmọ. Uwẹ khian kha wẹ ima ma gha ẹse nian. Ima ma gha ẹse. Wẹ ta ẹre na nian, wẹ ya ma gha ẹse. Mẹ vbe kue, mẹ vbe kue, ẹmwẹ ne uwa ta ẹre ne ima kue. Dọmwẹ ne uwa ya, dọmwẹ ke uwa ka na ya kue na, eni mẹ na rre evba mẹ ni kue. Wẹ na rre na ta. Gie a khian. Ẹmwẹ ke ne iran ghọghọ wẹ, a ye eni eba ne ukhu, a gha wu si obọ. Iran mianmian wẹ, erha irẹn ọ ka wu khẹ erha. Ẹ? A te na ya lele, erha irẹn ọ ka wu khẹ ne ima nọkhua. Baba la ghogho, te uwa wẹ egbe zẹ vbene uwa zẹ, vbene uwa gha ẹse. Vbe ma le ne na mẹ ma like ẹre. Wa vbe ghe ne brother Uyi taba, ẹ mi dan ta. Ah, ọ na wẹ na vbe ghe ẹre. Ẹ mi dan ta, ma ghe vbe Ẹdo ma khin. Na ẹ na kha, baba wa zẹ vbe yo. Ọma, ọ ke kakabọ idavẹ na na miẹn wẹ, iran ni kẹ ma rre, rhunmwuda wẹ, iran ọmọ ẹki ne iran rre. Vberriọ nọ, a zie ẹre, a zie ẹre mẹ, sokpan vbene a wẹ ne a ya gha ẹre, a khama imẹ ne ọ ka ẹgbẹ, ẹ i vbe khama uwa na. Uhunmwu na ji ukọ, ẹ kukọ. Enọ wẹ wẹ ọ ka gbe, a gha ẹre na, wa gha ẹre na, a ta ni. Wa kọ, wa kọ. Ee, ọma. Wa wẹ iran do, wa wẹ iran do, kọ, wa kọ. Ọma o, ọma, wa kọ. Igiogbe, ọghe ọmọdiọn nọ o, igiogbe o, ye. Uya ghe. Ọghe ọmọdiọn nọ, ẹmwẹ na mu ne ovbi okhuo, na ghẹ mu akpe gbe ọmwa fua. Ivie. Mian, mian nọ dẹ. Kpaegbe ne u tota. Kpaegbe ne u tota. Mẹ. Kpaegbe ne u tota. Kpaegbe ne u tota. U ma na tota. Wẹ to iwinna rẹ. Sit down. Eni ya fẹfẹfẹ iwinna rẹ. Yakpa. Ne iran te gbe wẹ gualọ. Iran ma khara. Agbọn ẹre la. First and foremost, I like to let you know, I ka vbe tama wẹ ghe wẹ, I am not angry. Ẹdẹ na arrest iran, u miẹn eguan yọ a? I didn't say anything because emwi ne iran gualọ iran deserve. Ẹhẹn. Mummy, iran push uwẹ. Mẹ uwẹ mwẹ gbe khuẹ vbe. Okay. I understand. Sokpan ọ sunu nẹ mummy, la wowo, sẹ gie wẹ iran khin. Mummy, la wowo. La mummy. Ivie, u si iran re. Like you told me the other time, u sẹ emwa na wẹ, wẹ vbe gu iran guan, iran ma rrie. Kakabọ. Eh? Te iran i kue gu wẹ khọn owa. Let Let them rot there. Iran sẹ evba ne iran miẹn wẹ, te iran rre owa iran na ru yanghan yanghan yanghan. Wẹ ne iran ru yanghan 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 vbe evba ni. Mummy, eke ne iran ye evba ne iran hin evba. Ẹhẹn na. Vbe imẹ ya miẹn iran. Vbe a miẹn vbe imẹ gha complain yẹ. Osaro, ẹ vbe ne ọ ka ye rriọ iye. Urhu iran na do si kpọtọ. Imẹ gha go, ọ ma gha van nọ. Iran wẹ ọ learn lesson vbe mẹ. Ọ da suẹn. I kill you, I kill you, ọ ma kill vbe evba. Ọ ma ke vbe fi ukpokpo gie ebi uwa vbe owa, ne ọ do gbe ebi uwa gie ne owa. Idiot. The truth is that when he go and deceive ọmwa, on one condition hia ya kue ne iran la evba rre, rhunmwuda wẹ. Okay, mama. On the condition that iran gbẹn ebe iran sign wẹ iran ra dian evba ne iran danmwehọ ọkaegbe, a gha werriẹ mwẹ. We share my father's property among the three of us. Osaro ẹ gang, ẹ gang ima na. Osaro ẹ ovbi erha mwẹ, abi ọtẹn mwẹ iye uwẹ, ọ i wẹ irẹn biẹ Osaro ne erha mwẹ. Mummy. So, we are at the police station. Wẹ ghe vbene irẹn i kan miẹn. Ọni problem, mummy. Ọ wa agree, iran sign, iran gbe. Iran gbe ebe, iran sign. Iran ke kpa. Okay. Una wo wo wo. Lele mwẹ ne iran bail iran. Oh, I'm not going there. Iran gie uhunmwu wẹ na bail iran. Emọ hẹ ya bail iran. Ne ọtẹn mwẹ Esther iye uwẹ ne ọ miẹn ke na rẹn wẹ ẹmwẹ ebe, ọ sẹ zighi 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 ne iran ru nẹ. Ke irẹn ke ovbi ẹre wa, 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 a gu iran guan iran ma họn. And not only that, rhunmwuda wẹ, ẹ i khian na danmwehọ. If not, iran gbe 2 months vbe evba ni, ukpọn ne iran yo a khian, ehia i khin san khian yọ. Esamẹ do rẹn wẹ, ẹvbo na tie iye rria tie baba. Khọn ne ọ gha ọdiọn. So I'll send my lawyer, no, ya tama iran. Na bail iran because of you on that condition wẹ iran do gbe ebe sign. Iran, a lawyer mwẹ a rhie ọvbehe ya vba. Iran gbe ebe iran sign. No more noise. No more fight. No more quarrels. Mẹ rre gu iran guan. Ẹhẹn. So, and owa ni, ima gha re. Exactly. Vbene ọ ka gbe rhirhi tae, erha ima khian wẹ, iye uwẹ ọ gbẹn ebe ọ sign. So, u ka ya educate iran nẹ on that. De iran wẹ iran kue ne iran miẹn na rre evba. Mẹ rre gu iran guan nẹ. Ẹhẹn. Iran ghi gbe mwẹ rhọkpa. Ẹhẹn. So that's it. Come, my dear. Well say o. Hey, thanks for coming. Well say. Well say. Okay, uwẹ, my dear, wa ma mẹ. Wa ma mẹ. Vbene a kpẹ sẹ vbe agbọn ne ọ ka wẹ emwi mẹ. Osanobua ne ọ fian gbe. Baby. Yes, dear. So wẹ dẹ ma vbo? Vbọ sunu? Well, there you are, just some family stress, you know. That's it. But I'm fine, I'm fine. I hope about the burial. I want in any. I want to bury about it, so I'm just okay. We've done that. Would you like to talk about it? Honey, maybe not serious, so I can handle it. Just relax yourself, okay? Mom, if you say so. How far about that business you told me about? Oh, yes, making some part payments in here, so it good to, I agree. Then you balance it up. Let me go over. Well, just 3 million naira. 3 million. Ah, igho ni digba o. Eni ya si ẹre na wẹ ne uwa rhie mwẹ ba ẹrunmwu na. A do miẹn wẹ na miẹn wẹ ẹdọnọ na burst. Osanobua miẹn amẹ ne ọ ghẹ. Ọrọre na burst. Lahọ, a ni ru imẹ. Because ima ro wẹ Ẹdo dẹ, ima i gua khian. You understand? Ẹhẹn. So ima ni run na burst actually. A do ẹke na miẹn, na rhie, so that one is sure. No. And this period is so critical. It is well. Your mommy. Come. Aye o, ye na tie. Ọkhan na rre ighẹ ivie, ọ do gha viẹ emwa, ọ do gha rinmwian, wẹ ne I la owa ghẹ, I ka miẹn Esther mwẹ ghi rẹn. Wẹ te Esther mwẹ kẹkẹ wẹ, Osaro ghi ye vbene a ghi bọ ọdọn. So, I na khama rẹn wẹ condition ni ghi ne iran wẹ, iran gu undertaking, iran sign wẹ owa ni a gha re. Iran wẹ egbe ru yanghan yanghan yanghan. E police wẹ egbe do mu iran. Iran kha gha bẹghe iran sẹ owa ni, police wẹ egbe do mu iran. Sister, ne uwẹ ta na, wẹ sure? The decision wẹ wa take ni, ọ risk gbe. Ha! Mẹ wẹ na kue yọ ẹre ẹtẹn nẹ. Ọ tu wẹ iwu wẹ yọ na kha yan wẹ ta hẹn, iran ya bele iran. Ibiuwa. Ovbi ọkhan kherhe wẹ ma vbe praise ọni ghi viẹ, ne ọ ya zẹ wan a de do a diguẹ imian vbe emwa na. Hẹ? Ọ wẹ nọ, vbene ọ ya behave ni ẹ ma. Okay, ne ima i wa kha, ne I kha viẹ vbe ovbi ọso, ne I kha ma wẹ o, I kue o, ovbi iye mwẹ wa kẹkua ye ghan. Sokpan baba ma kpagbe vbe do gbe ima ẹvbo bi. Ne uwẹ ghe kherhe na, uwẹ ọghe ẹre bẹghe. Sister, ẹdẹ tọ ni. Vbọzẹ ọma na ya gbe ovbi iye ne ọ diọn bi kẹrẹ a dee, ne ọ ya lọghọ ọma. Uwẹ sue. A ya gbe ubi, spiritual snap. Vbene a vbe stress ẹsẹ na ma vbe ya. Obi ma da. Try, yes. Ivie mu wẹ a miẹn, wẹ tọ, Very good. Ọ wẹ tọ ghi rinmwian. Very good. Ọ wẹ a miẹn Osaro. Ọ wẹ gẹ, Osaro mwẹ na. Ya sala. Ọ wẹ tọ ye fiẹ tẹ. Ọ ma ghi salu avbe uwẹ na. Ah. Ọ gha so vbe na. Ọ wẹ mọ mẹ wẹ ni lele iye ni mẹ ya ya ọ ya bẹghe ọtẹn mwẹ ne ọdiọn. Ni ya ya ọ ya bẹghe. Di mẹ a kpa ye wa ni le a ma na bẹlẹ nẹ. Vbene ọ ghi ye, ọ wẹ otọ unu ẹre ya gu ẹre, ọ wẹ otọ i bẹgi, ọ wẹ ivie wẹ Esther vbe bẹgi wẹ ne irẹn do bẹgi mẹ. Ọ rẹn ghe bi wa rere nọ. Unu kọ nọ nọ. Ọ miẹn rere nẹ. All right. A vbe a ti si iran ye. Ẹ o. Ẹmwẹ ne I tama uwa, wa ghi gha sẹ. Be mẹ hin vbọ? No, I na tama ruẹ ne I tie iran zọ. Oh, ọ gha zẹ ni. Ah, I te vbe mu egbe nọ, sokpan ọtẹn erha mwẹ ne kherhe, brother Sunny, ọ tie mwẹ, ọ wẹ ne I do miẹn irẹn vbe owa. Ẹ na vbe do zẹ uwu ẹvbo ke, do wẹ ne ọ tie ọmwa, ọmwa sẹ ọmwa. Ẹ na wẹ ne I ka vbe yo nẹ ne I ya miẹn ọẹn. Vbene I khian rẹn, ẹtin kevbe emwi ne irẹn kẹ ne I ru. Ẹdẹ ne uwẹ khian na. A ye vbe ta vbe akhuẹ. Ta vbe akhuẹ. Ọrẹn ko, a fi ra mẹ, ọrẹn ne a ye, ọkpa wa rinmwian vbe a sẹ evba ni, ẹwaẹn nọ, ẹ rhie evbare. Rẹn emwi ne u khare. U ke tota sẹ, bu wẹ ke wa tota yọ, wẹ ke wa rrie owẹ yi. Ẹ na gie yi. Iyẹn, wẹ sẹ. Emwi na vbe kpọnmwẹ uwẹ. Vbene u vbe ko ya ibu de iye rrọọ ni, ẹre rrọọ wọ kpa kan dẹghe. Ẹhẹn, vbe wẹ ne ọ vbe kẹ gbe iye mẹ rre nia, ne I ke te hi mẹ nẹ. So, afianma, I ke ya khian ya vbe tie wẹ. Ya vbe a kpa vbe evba, ya vbe tie wẹ. Họn? Afianma rrọọ, vbene uwa, nene nian mobọ ta rrọọ, vbene uwa mwẹ ne ọ ta. Ẹhẹn, so, mẹ vbene nian I khian ẹre. I know. Okay, ẹhẹn. Ya do a khian, kọ ye vbe amẹ na. Ma. Ọ na miẹn wẹ, anytime ne iye ya rre around, u ya rre. Eh? Iye i vbe rrie. Ii. Ọ rrie police station, ọ wẹ iran ya bele ẹtin ẹn nọ din. Ah, ah. Police station. Iye, wẹ vbe ka ye kan police station? Wẹ ya vbe police station? Ẹ nene property nọ. Property. My sister. Uwẹ vbene emwi iye mwẹ ye. Anything a wa sunu, irẹn dọ ghi rẹn wẹ Satan wa werriẹ da police station. Ẹki a gha khua ma vbọ na, ma vbọ na. Ọ i ra khian o. Ẹmwata. Ẹ kọkpa, ẹmwẹ na sunu. Mẹ gha tama uwẹ, ma vbe avbe cousins mwẹ ye vbe uwu egbe, my sister. I go fiẹfiẹ. Ijo. I ma understand. Ye, okue property. Na vbe ne erha mwẹ nọkhua wu sia ẹre. You understand? Wẹ ghe iye mwẹ ghi rrọọ, erha Uyi ẹ ghi rrọọ, iye Osayi ẹ ghi rrọọ. And the burial khian ya wẹ gha wẹ nẹ. So, ẹgbẹe khian gha property nian. A mu owa erha mwẹ nọkhua, a mu ne Osayi. A rhie otọ ne imẹ, a rhie otọ ne Uyi. Sokpan Uyi ye irẹn ku ẹdẹdẹmwẹdẹ. Ghi rẹn ọmọ okpia ọkpa ne ọ ghi rre ẹgbẹe na. And erha irẹn, ọ vbe a mu okpia ọkpa ne erha mwẹ nọkpa gha mwẹ. Ọ vbe owa ọghe erha mwẹ nọkpa ọ khẹke ne ọ fian obọ. Gẹ, and again, iran rhọkpa, ivbi rhọkpa, vbe iran rre agbọn, nọ rhọkpa ne ọ wẹ bẹrriẹ ghe baba nọkhua. Ghe ọ ma rrọọ. So for that, ọ wẹ irẹn the rightful owner to that house. Ọni ẹmwẹ ne ima ye o. You don't mean it. Ne ima ye, my sister o. But Osayi ma tama mwẹ. Ọ ma tama mwẹ rọ. No, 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 Osayi, ọ ma rẹn, ọ ma rẹn ra. Ima, iye ima, vbe erha ima rhọkpa nọ, erha iran rrọọ. Ẹrọ. Ma ne zẹ na, ọ do wẹ bẹrriẹ ghe erha ima nọkhua. Ma ka rhọkpa ya wẹ o, ma ka ma rhọkpa ya wẹ. Ẹ ne uwa na ka wẹ bẹrriẹ ọghe erha uwa nọkhua nẹ before iran ke wẹ. Ẹ na, wẹ ghe erha imẹ nọkhua ọ ka wu before iye Osayi ke do wu. Ẹ na. I dey understand. Ọ ka gba ọgha emwi o. But ẹmwata wẹ na ta, my sister. Ọ ma khẹke ne Osayi ne ọ mu uwa ni. Odẹ vbo? Iye na rẹn ra na, a vbe zẹ ne ovbi emwi ne ọ ma sotọ. Kẹkẹ iran gha zẹ ne iye Erhuyi, iran zẹ ne iye Osayi, iran zẹ ne iye uẹ. Before ke, vbene ọ wẹ ne ọ te ma vberriọ nẹ na. Egbe wọọ mwẹ o, I ma rẹn o, dẹ rhunmwuda, abeg, iye Osayi na ya rre agbọn, ghẹ erha Osayi wu nẹ, iye imẹ vbe wu nẹ, vbe ne ọ kpẹre, ọ i sẹ, rhunmwuda iye na ya rre agbọn o, dọ i sẹ iran na do wẹ ne Osayi do mu owa o, mẹ ma understand. Wẹ ne ọ ka gbẹn, wẹ ne ọ reason ẹse, ọ ma, wẹ ega, wẹ ne ọ. Ọni ẹtin ne ọ wa sunu. I say no be small fight o, no be small. Unu wa ta na. Mẹ wọ imọ ẹre sẹ, mẹ ẹ wẹ. Body heat ne ọ rri ma gbe, ne ọ rri wẹ gbe. Oh, my sister, ọ fọ fọ ma vbọ. It is well o. No be one place trouble for dey happen. Ha. Erriọ eghan ye ra? Emwa na wa ye wẹ. Mẹ na wa ya vbiẹ eghan for nothing sake. Baba okhian. Te rhunmwuda Osayi. I gu ẹmwẹ vbe eva na, I gu ẹmwẹ egbe ne wa rria na, everything ne wa rria. Ọ na kọn vbe otọ, vbe oche, iran yan ne uwa, iran release uwa. Wa wẹ, wa wẹ, wa wẹ. Mẹ na wa ya vbiẹ eghan for nothing sake. Mẹ na wa ya vbiẹ eghan for nothing sake. Iran họnre, they will hear from me. Iran hẹn emwi rhọkpa. Unu wẹ vbe de nẹ, ọ ma sẹ owa nẹ. Urhi ke kata vbe dere na kọ gbọmọ. U na viẹ, ivie ya emwi ya, ivie ya emwi ya, ivie ya emwi ya. Unu wẹ vbe de nẹ prrrr. Ke a de, ke a de nu, ke ko ya gbọ vbe. E ka nu ya wu shi. Ao, wa vbe suẹn. Wa vbe suẹn a? Wa vbe suẹn a? Iye, ọna ghi rhie mẹ wu. Ladian wu mẹ. Ẹmwẹ kie ẹre, ẹmwẹ kie ẹre. Ẹghẹ owa na ti gbe ima. Wẹ a ghe. Ya be vbe ogun ighe na. Wa ghe. Eke ma, lare ne u ya kpa. Iya wa ra o. Iya wa. Wẹ ya lele. Iwinna rẹ, ọ wa oyu ẹgbe vberriọ. Ghe to iwinna rẹ. Emwi ya fẹfẹfẹ iwinna rẹ. Gia kpa. Ne iran te gbe wẹ gualọ. Ya la wọn ma khara dẹ. Iran ma khara dẹ. Akhara, akhara o. Yeah, Sarah. Uwẹ te wẹ mẹ khian, ne u na mu ẹlẹ mwẹ. Vbọ yan khian vbe iran mu ẹlẹ? Ẹmwẹ mwẹ ne uwa nọ. Ọ, ọ tama ruẹ nẹ. Ọ sẹ ne ọ khian na tama. Well, emwi rhọkpa rre evba na, there's nothing there. Let's forget about that. Ẹn, emwi wa rrọọ. Emwi ma, e ma te property ọ te separate iye mwẹ vbe etiọnrẹn. A ru sẹ iye mwẹ na ya, ọ na ya arrest ọtuẹn ne ọ do. Really? Yes. Ah, but your mom went too far. Go arrest with the property ne iran boy, iran boy, ne ya arrest iran, but iran come by, ya arrest us. Why? She went too far. Yeah. Ẹ kherhe kherhe ọ ya sọn. Vbene u ya ko suẹn na kherhe kherhe, kherhe iran ya sọn. Ma na rẹn wẹ make nọ. Before you know it, ọ na khian rre. Ọ na zẹ na, iran na ya je police station na do khian owa. Yes. Well, trust me, ọ ghi mẹ khian sẹtin a yerriọ, I promise you that. Okay? Lahọ, you have to take a step to it. Lahọ. Lahọ, I wẹ emwi wẹ. I ma wa miẹn a do gbe ọvbokhan. Eh? E property ni ru wo yẹn. Ẹ ọ wẹ. Vbọ ne ya drag ẹre? But ma ni a do gbe mwẹ ọvbokhan, what do you mean by that? U mwẹ right ne u khian ya si mwẹ property na. U gha ghẹ na, uyi ọkpa ọ khuẹnnẹ nene with the family. So automatically ọ yan. Uwẹ ghi na drag what you know, uwẹ ti a business gha gu uwẹ ban na, uwẹ ti dey ha at once. Eh? Uyi ọ mwẹ right ne ọ ya wẹ okay, ọnọna yan rrie nọna o, ọnọna yan rrie nọna, because de te erha erha agbọn emwi ne erha vbe ru nọ, which is normal. Well, ẹwaẹn rẹ ẹmwẹ ne u ta na, ne ba sẹ oviọn gbe. Well, I've heard you, ẹmwẹ ne u ta na. Ẹbọ sokpan ọkpa nọ, I mean, ọkaegbe ọghe ima, ọ ma rẹn egbe mwẹ wẹ time na, ọ ma gu mwẹ guan na. Vbe hẹ ya tama ruẹ? U ma rẹn wẹ ọkaegbe ya ọ ma. Eso rrọọ, esu ne ọ ka gele iran hin, ẹ ya eso vbọ. Iran gha ye erhẹn nẹ, erhẹn ni gha ya ba ne iran ye. Ewala gha suẹn nẹ, u miẹn iran wẹ a tie iran wẹ iran busy, iran busy. Vbene ọ ma na dẹ ru na la wo vbọ, kene obọ ni la o. Ọ ma, ọ ma. Afianma rrọọ, okay. Emwi ya ne u ta na, I họn nẹ, okay? And also now, just let you have the property, okay? Wetin iran ma gha sẹ mwẹ obọ vbene iran rhie khian ne iran wẹ, I'm okay, I'm fine. Wẹ ti, u gha, okay, now, the property na wa khian khian igho nọ. Yeah. Emwi na miẹn wẹ ti, ne u ti dẹ vbọ, he ya gbe kpo aba yọ. Of course, there's no need, there's no need. There's no need for that. Yeah. Thank you very much. Thank you. But now, where two good heads are better than one. Yes. Nothing like wẹ ọmwa, ọ ti gu emwa ọghẹ guan, ọ rhie. Irẹn wẹ ikpia ya ọ rhie ẹmwẹ okhuo. But there are some things at times, u vbe ghe ọ ye otọ. Ikhuo eso vbe rrọọ, iran vbe tama ruẹ na ni, ọ make sense. You understand? So, yeah, ma wẹ emwi ne ọ sunu family, ma ne ọ sunu family wa ye ye. All right, emwi ne ọ sunu family wa khian sẹtin sunu family. Amen. I ma ne ọ sunu. Ah, wẹ vbene wẹ ya gbe mẹ guan na nọ. Just, okpia ne ẹdẹ gbe vbe ẹko ẹre, ne ọ khọe rhie evbare vbe ẹko ẹre, she will understand. Thank you very much. Ikiogbe, ọghe ọmọdiọn nọ, ikiogbe oye, ọghe ọmọdiọn nọ, ọna Wa bu khian. Mẹ ọ tie meeting na. Yes, I tie. Rhunmwuda emwi hia ne I ra tama na vbe ẹdẹ nẹ na. Ekhọe, ọ vbe rhirhi, I mean, my clear heart, ẹ khian ya ta emwi hia fẹfẹfẹ ne I ra tama. Vbene ima ya rre emwa na nian, avbe erha ima vbe iye ima hia fẹfẹfẹ, ọkpa gha rrie owa nẹ, iran gu ima rre emwa. Osẹe ọghomwẹ, iran khian khin. Ya sẹ egbe erha ima ghẹ ọrriaikhi ne ima ya, ọ biẹlẹ ima ya, ọ biẹlẹ avbe iye ima vbe erha ima, ẹ ya gu ima rre emwa. Eni ọnii tae wẹẹ, owa ne ọ ka egbe ne iran gha zẹ obọ ne a wẹ ọvbokhan. Ya ru ni ne ọ sikẹ na gha wẹẹ, owa ni, uyi, emwi ne ọ khẹke ruẹ nọ, ẹ i re emwi ne ọ khẹke mwẹ. Are you for real? Owa ni, ọ wẹ nọ. So, it's your birthright. You can have it. Wow. Yes. Wow, I'm so excited about this. Wow. No, there's no need. Ọ ma kẹkẹ ne u te emwi rhọkpa. Yes, vbene I ka ta ba a birthright wẹ nọ. Ẹ owa ne erha ima nọkhua bọ, ẹ i ma hẹn do a khọn, do a gbinna ẹre. Ima ọre na do miẹn wẹ owa ne erha ima nọkhua bọ do a si ẹzọ ne ima vbe tẹn. Ẹ i emwi ne ọ gbae. Ọtiẹn ẹ i ma khin. A khẹke vbene emwi hia ye na nia, wẹ ma na tobọ ima, ma bu owa ima. Ẹ na gbinna ye ne erha ima nọkhua si ẹre. So it's your birthright. Emwi ne ọ khẹke wẹ nọ, ẹ ni do a gu wẹ sin mwẹ. Ena hia, ọ ya nọ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Baba, wẹ sẹ. Oh, bestie, sweetheart. Bestie. I know this is your handwork. You are behind this. Ah, so happy. Ah, brother, wẹ sẹ. Ah, well, like, my phone, my boy. Emwi ne ọ khẹke. Emwi ne ọ khẹke nọ, okay. Uyi, igba khian vbe na khin. Irẹn wẹ agbọn ya miẹn ọnrẹn nẹ, wẹ na kpa, ọ ma he ka vbe miẹn, wa wẹ ma miẹn egbe. Honey, that's my brother. Uyi. Oh, yes, sit down, sir. Anyway. Owa ye, that's it. And she's my friend. Welcome to our family. All right, honey, tell me here, city wa to time na wa ro. Okay, can you hear here? But before the food, please just get this. All right, sweetheart. I know everybody. Emwi ọkpa erha agbọn na ni ra, you know, so, emwi ne ọ khẹke so that mẹ tobọ imẹ vbe ne ọ ta ya ye, emwi ya vbe kama. Yes, ọ khẹke, ukhu wẹ nọ, ọ khẹke ne I si ra. I'm not expected to do that. Ẹ ma ro ne ima ya gu, iro ne ima wa, a relationship wa cool. I know. From generation to generation. I know. You are happy now. It's okay, it's okay, it's okay, my brother. Yeah, we're not being iron in one day before. Wifey! Ọ bẹghe nian wẹ ẹvbo kiki, ọ ma miẹn ẹse. Ilẹ, avbe na ya fẹ na ke kere ra bi, a ya si miẹn ẹvbo wẹwẹ vbe. Ma kẹkẹ. Wa ya miẹn egbe uwa ne ọ gha. Wa ya ẹre. Mẹ wẹ mẹ vbọ, ugbẹn na gha. Ọ ghi rre uwa ne vbene uwa ya na vbe gha dọghẹ. Ọsẹ vbene ọ khian si nẹ, ọ khian si da wa dọghẹ yi. Zẹ vbene iran ka ya mwa na ye otọ, wẹ ne iran. Ẹgbẹrún. Igiwa. Vbe ọ ya rre uwa nọ, wa ya na gha wẹ, uwa ya gha. Uwa, ọ sẹ da wa dọghẹ yi. Ma gha re ne ọ vbe ma ka fo. Wẹ, uyi ma rre ọmwa. Ima, ọmọ, mẹ ọ ghi zẹ lele, mẹ mu uwẹ, ebi wa la bọ dede, ọ mu uwẹ. Sokpan mama fi obọ ye otọ ne ọ kẹre ra, ne erha mwẹ gha ta obọ unu okoko, mama ghi gha miẹn ba ẹre, mama na wẹ ne sista mwẹ ye ẹmwẹ avbe ya tobọ ẹre kere ne mama wẹ. Sokpan, baba wẹ sẹ. Osanobua ẹre ne ikpa ne ọ guẹ otọ. Mu enjoy ma. Erha mwẹ ma kọ sẹ mẹ. Sokpan, uwẹ khian kakabọ wa kọ. Rhunmwuda, emwi ma na sunu, a i rẹn ọmwa sunu. Mẹ gha vbe kha ru wẹ a i te khẹ ye eke ne I na vbe rhie. I yayi, ẹ i te ma rẹn wẹ ọmọ ẹre u khin, sokpan, erha ne u play e problem na ya mẹ ọre ọ kakabọ wa sunu. I vbe yayi wẹ erha mwẹ vbe emwi ne ọ ye, ọ wa vbe a mwẹ ọghọghọ wẹ odẹ ẹmwata ẹre ọ mudia ne emwi ne ọ rre evba. Vbene uwa tae, ọ ma ye ke evba. Vbene ọ tie uwa na, ya yi vbene I tae na, kpeyọ. Ikpeyọ nọ. Emwi ne ọ ghi, ma ya kpeyọ nian wẹ, vbene uwa ya gha yin wẹ, uwa khin. A ya gbe ebe. Uwa, ọmwa ne ọ gbe ebe, ne ọ ya ne ọ gha gbe ebe. Like, wẹ nẹ, uwa ya gha na, a mu ebe nẹ sa. Ne ẹzọ ghẹ vbe odaro. Ẹzọ khian vbe odaro, baba. Mẹ vbe ọ ghi ye mwẹ ne kherhe. Ẹ mu go wa rẹn emwi ma khian wa ye owa ni rẹ. Igbinna ma ya ne ima wa khian kẹdẹ ra. Esamẹ, ọ ma mu mwẹ inu gbe. Ọ ma rẹn ọnii bi ma gba egbe zẹ vbe erhirhi gbe ma. Ọ miẹn ovbi ẹre nẹ obọ, girigiri, girigiri, girigiri. Sokpan vbene ẹdẹ ne ẹ na ghi ye na nọ, a gha re nẹ, ọ rhie emwi ima vbene a ya gha. Sokpan ma rẹn emwi ne ima khian ya ru. Vbene imẹ ye, ọghe obọ mwẹ ye, I mwẹ owa ne a na ha si igho gun mwẹ. Erha mwẹ ọ train mwẹ vbene a train, I ye school vbene a dee. I vbe ye igho mwẹ vbe ya ru emwi mẹ, a de sẹ ẹdẹ na. U vbe ha ni. Iya mẹ. Iya mẹ. Ọni iya mẹ, I ba wẹ. Mo ba wẹ. Ọni wẹ, ẹ? Ọ gha ru wẹ. Emwi ne ima ya ru, ima wa ku, ima wa ọkpa. Ebe ne uwẹ ya mu emwi ni, u drop ẹre. All this fight were all about. Ebi wa. Baba dọmọ. Emwi ne ebi wa ye. Because na wẹ, mommy, emwi ko ya ru. Ya vbe do ba. Ẹmwẹ ọmọ, ẹmwẹ ẹse ne ọ wẹ. Ẹmwẹ ọmọ ne ima ka tie ruẹ, ẹ i ye. Ye obọ ya wẹ obọ, ẹ i ya fẹ ne ọ ya fi otọ ya. Ẹmwata, ẹ i ye ne ọ gbe, ma gbe. Ẹ ne ọ ya wẹ. Erha vbe ye ne ọ gbe. Baba, irẹn ọwa, ọghe obọ mwẹ ye. Ọdafẹn mẹ kevbe wu, ọ vbe vbene ọ ye vbe obọ, imẹ tobọ imẹ vbe gba ọghe, imẹ kọghe. Uwu vbe eva ne ọ kevbe si mẹ obọ ni mọ miẹn. Ọkpa nọ ma ku, yẹ vbene ma ka ye. Obọ ne u ka ya mu ima zẹ vbe iguẹ ni. A ghe mwẹ vbene a wọ ọmọ ni biẹ, vbene u ka ya wọ ọkhuọ mwẹ, ọmọmọ wọ mu mwẹ, wọ ọkhuọ mwẹ, wa wọ wọ. Iya o. Isiwa. Isiwa. Wa wẹ sẹ. Wọ i ye iran. Wẹ ọ i ye iran. Osanobua ghi wẹ, ukhọn gbogbo ne ọ ke ta rre otọ, a ya gbe ne iran, vbene iran khin. Ọkpọkpa ne uwẹ ta ghe vbe uwẹ yan ya ya, ọ bẹghe ọ ye khian nuẹn. Ọghe uwa eva na vbọ. On Monday, that's it. By Monday, that's it. Nọ do kẹntẹ yọ, ma mu esa, a re da. Mẹ a vbe le emwa na, ne I ya, Sister Lawo, ne ima gbe yin baba. Oya koya ne ọ re vbe uwu avbe emwi na ya, ne ọ vbe ya, Ao, ọ mẹ rrọọ. Akugbe, uwa mwẹ na, eni. Wẹ miẹn wẹ, wa hia nian, wa do mudia, wa do yi, wa na vbe do kẹghe wẹ, ọ fẹko. Yes. Ya ko ya na gbe ya ni mo fẹ mu lọ ẹre ya. Mo ma ghi bẹghe ni. Baba na te ko ike ni mẹ. Iye ti so wa ni, ike ta gbọnọ ni wa ni. Wẹ sẹ ba. Ya bi sọ wẹ, ya bi sọ wẹ. Exactly. Ah, baba, daddy ma hẹn ma ita. Ma wi ma wa mu wẹ salary. Ati wa gbọn. Na. Wa bẹ wẹ o. Wẹ sẹ baba. Ẹ o yi kpagbe. Lawo. Ọ wẹ kpagbe wa rhọkpa gidi, wa kpagbe, wa kpagbe, wa kpagbe, wa la, wa kpagbe, u ke jẹmwẹkẹmwẹ, wa ka kpagbe nẹ, wa la wo. Kpagbe. Koya, koya, koya ne ọ sọba. Ẹkẹrẹ ọmọ, ima ya ne ọ sọba. Ọna bọ yọ ọmwa ya sẹ kẹkẹ. Te emwa vbe na ye ọhọn, vbe eke eke na na biẹ emwa na, mẹ ma ya yin abọ. Iran wẹ ne iran lẹ ye ototọ ẹgba ne iran ya muẹn. Wa gbe ọkpa ma. Sokpan ọkpa nọ baba lahọ. Ugbẹn ne iran ye owa rre, mẹ gha vbe ru, wẹ wẹ otọ rre obọ. Mẹ na vbe yi evba. Ọkpẹkẹ na ma ya vbe yi vbe ẹre. Iran ne iran gba ọre fo. Iyo. La wa kpagbe, wa kpagbe, wa kpagbe. Wa kpagbe. I do le emwa na do ẹn. Ọ gha gha mu kegbe, emwi ne ọ ma, ọ ghi gha tọ obọ sẹ. Akpama ya kiri, a fu gbagbe. Ẹhẹn. Aghae, aghae oye, agha wa ghe ta wa o. Emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Emwi ne ọ sẹ mwẹ egbe o, mummy. ghe na sinmwi o, ra mwẹ. Emwi ne ọ sẹ ọmwa egbe o, ọ na sẹ ghe na sinmwi. Ukhu e papa, ọna e ne orhiọn ọkpa mu. Ukhu iye, ọna e ne orhiọn ọkpa mu. Ukhu e baba o, ọna e ne orhiọn ọkpa mu. Iye, iye mwẹ o. Ọghe eye o, ivbi e papa bẹgbe. Ọghe eye mwẹ ne ovbi iye o, ivbi iye bẹgbe o. Ivbi e papa bẹgbe na la o, ivbi e papa bẹgbe. Na ko gha ru ukhu e baba o, na ko gha ru.